Já, góða kvöldið og velkomin á Frelsi TV. Það ekki útsending á Facebook víst. Þeir refsa óstundvísi með því að eyða chatinu, eða eyða útsendingunni. En þetta djúpkofun. Búningarnir voru orðnir skráþurir, þannig að leita á áður. En ég býð velkomin Guðjón Hreimberg. Vona fólk afsaki smá tækni bílanir uppæði. Axel gleymdi að hækka gleymdi einum sleðanum sko. Já, bara gaman að vera mættur. Já. Það gæti verið smá lag á línunni hjá mér. Ég nefnilega í bakgrunnum að downloada einu vídeói. Já. Sem ég rakst á Libri. Já. Og svo ég ákvaða niðurhalaði til að geta hlusta á það offline. Það reyndist 1,7 gig. Já. En það eru bara örfáa mínútur eftir, sko. Já. Þannig að þetta auka hraðan á því eftir nokkra mínútur. Já, sko, þá ef það er lag á röddina á mig núna, þá ætti það að lagast eftir nokkra mínútur. Já. Og allt í lagi með hljóðið, þá ég að lækka í mækinum eða færa nær mér eða koma engar truflanir. Nei, þetta ljómandi. Ok, þá hef ég hann lengra frá mér. Hvað segirðu, Karl? Það var það besta sko. Það er bara alltaf verið að braska eitthvað. Já. Það er betra að kaupa í braskinu heldur en í samsærisfræðunum sko. Þú lítið verið að posta á Faceinu síðustu dag, ég fríkaði það út í gærða fyrir þetta. Allt í lagi með þig? Já. Ég held að myndir spyrja hvernig það veðrið í Rússlandi. Nei, það er alltaf gott að vera í Rússlandi, við erum á leiðinni þangað. Já, það er nú einhver andstæð að koma, það er rosalega tölur með hvað margir ætla ekki að láta bólusetja sig. Sýnist að vera eitthvað 70% pluss mínus allan heim. Hér á landi? Já. Það er mismunandi eftir því hvaða miðla þú hlustar á. Það var grein til dæmis bólusetningarnir í Þýskalandi, þessu var bara svona mynd af bólusetningar Laugardalsvellinni þeirra og hún var bara tóm. Já. En þetta var eftir að enda eitthvað funky sko. Það maður haldið sko, en maður veit náttúrulega aldrei. Maður veit svo. Náttúrulega verið að setja þessi lög, það er náttúrulega búið að setja lög hér. Ertu búin að lesa þau? Já, þeir þetta tóku svona helstu, þeir aðeins tóku bitið úr hnífnum, en þá sarga þeir bara aðeins lengur, sko. Já, ég túlkaði þannig. Það er þetta intent, sko, þessi viljið þeirra til þess að gera þetta sem er í raun skeri, sko. Já, ég er ekki búin að lesa breytinguna síðan 4. febrúar, bara á leti, en sko það sem að þeir voru búin að setja í drauginn þarna í fyrirvetur sem þú varst búin að lesa upp í útsetningu, þar var alveg ljóst hver var viljinn, hver var ásetningurinn. Já. Ásetningurinn var svo að geta lokað fólk inn á heimilum, að geta sett fólk í gúlag fangabúðir og að geta nauðungar og að geta nauðungar bólusett. Þetta er þrennt. Það er engin vafi á því þetta var ásetningurinn á bak við þessar breytingar. Hafi það verið slípað til, þar sem ég ásett eftir að skoða það, hvernig þeir slípuðu það til,
það breytir engum ásetningin. Eins og þú varst að segja, sko, þá er það bara eftir að sarga það, sko. Af því að þeir reyndu þetta með Danmörku í fyrra vor, það var stöðvað með mótmælum, en þeir höfðu það í gegn núna. Svo að, þú veist, þetta svo kallar lýðræðispæling, ætlum við að setja í þessu lög? Já, nei, við gátum það ekki núna, svo við gerum það bara til hálft ára, þetta 2 ár. Þú veist, lýðræði er lygi. Já. Fyrir ekki? Já, sko, með gúlagið, þeir voru reyndar með sjálfsræðisvistingar lögunum, þá gengu þeir frá því, sko. Þannig að þeir gáttu tekið bara hvert sem úr umferð og sagt að hann passar ekki inn í geð ramman okkar, sko. Þannig að það var komið fyrir nokkrum árum. En það sem að ég vantaði var svona að komast fram hjá Nuremberg, sko. Nuremberg pirrar þá mikið og þá byrjar að tala svona, sko. Já, það er nú ekkert minnst á réttin til lífs í stjórnarskráni sem þýðir náttúrulega það bara allir eru réttræpir af valdstjórninni, sko. Það veist, þetta er náttúrulega bara ákveðin geðveiki, sko. Á HSTI, vantarlega. Það var líka búið að vera, það var ein kona sem var að benda á í vetur að ég sá hvernig þarna mannréttindasáttmáli Evrópuráðsins sem er lagalega bindandi. Ég var búin að skrifa Alþingi það í vetur og fá svar það. Það er sem sagt, mannréttindasáttmáli Sameinuðu þjóðanna er ekki lagalega bindandi, en mannréttindayfirlýsing eða mannréttindasáttmáli Evrópu er lagalega bindandi. Og þar er tekið fram að það má ekki beita dauðarefsingum nema landslög ákveð annað, sko. Þetta er svona svipað eins og með stjórnarskrá lýðveldisins að forseti skrifar undir samninga við erlend ríki, hann má ekki skrifa undir neitt valdaafsal til erlendra ríkja eða þá alþjóðlegra stofnana nema Alþingi ákveð annað. Það er ekkert að marka þessa stjórnarskrá, sko. Nei, endar er hún bara svona aðferðafræði valdaræningja frá 1662. Þeir eru bara að tjá sig hvernig þeir ætla að framkvæma þennan ósóma, sko. En við náttúrulega báðir búin að þaulkempa stjórnarskrána, sko. Og í raun er þetta einskísvert plagg, sko. Þannig séð. Sammála því. Ég get ekki lesið þetta öðru sinni lýðveldis. Ég bara gaman að ég lesa á. Það er bara En þeir voru semst að tala það því að hér væri ekkert ekki talað stendur ekki, valdstjórnin má ekki drepa fólk, þá líta þeir á það sé leyfilegt, sko. Með því að ef þið skrifa eitthvað svona lögfræði gúbulí-gúb, þá er það bara heimil til þess að gera það sem þið sýnist, sko. En það sem er svo merkilegt er þessar orðskýringar af kvíum. Sko, ef þú lest þetta sem herlög, þá sérðu, eða þú lest þetta og hugsar hvernig herlög virka, þá er til raun herlög í felubúning, sko. Og þeir hafa framkvæmt núna allar aðgerðir án þess að sanna vírus, sko. Þannig að þeir geta sagt bara að nú er allir að smitast af ímyndunarveiki og þess vegna þurfum að takmarka för á milli byggðarlaga, landshluta og þetta er þetta er uppskrift að passanum, sko. Að sko, ef þú lest þetta allt sem man reynir að tengja þetta, sko, að þú getur lokað
byggðarlög, landsluta eða til og frá landinu nema það sé eitthvað svona sko. Eitthvað pass sem að þeir gefa út sem síðan tengdur við upplýsingakerfi ríkisins sko. Og svo verður þetta náttúrulega skattakerfi sko. Þannig að þú færð ekki að fara úr Kópavogi yfir Reykjavík nema að borga eitthvað gjald, eitthvað skatt eða búin að bólusetja og setja með skírteini upp á það eða eitthvað svoleiðis sko. Einangrun það aðskilnaður einstaklinga sem eru með sýkingu sem bera með sér sýkingu eða mengunar uppsprettur. Og þetta sama eins og með allir eru búin að vera í 100 ára að krefjast einhverja réttinda eða í 200 ár, réttindi en þeir gleyma alltaf að átta sig á því að með því að krefjast réttinda ertu búin að tapa sjálfum þér sko. Þá ertu búin að gefa einhverjum öðrum skýrgreiningun á því hver réttindi þín eru. Sama með þetta, ef þú leyfir einhverjum að skýrgreina hvaða sjúkdóma þú ert með eða hvaða mengunaruppsprettur eru inn í þér og að skýrgreina lýðhelsu þá þetta sitjaði bara í einangrun eftir ditlungum þeirra sem að halda utan þetta nýðingskerfi sko. Og þeir eru ekki búin að setja, það engin takmörk þarna á hvenær, ef sóttvarnarlæknir eða einhver annar svona authority fígúra, valdstjórnarfígúra segir nú komin smit eða mengunar uppspretna. Hvenær getur hann ekki sagt það? Hvað eru takmörkin á því? Ja, þarna gefur bara einum eða litlum hóp skýrgreiningar valdið sko. En hvað viðkomandi einstaklingur segir bara nei, þeir eru bara hálfvitar. Ég ekkert með neina illa anda eða ég ekkert, ég hef ekkert syngað og ég bara í góðu lagi, bara piss off. Þú getur það ekkert sko. Það bara það sem þeir segja bara, þeir eru að skrifa sig upp í guða tölu sko. Nákvæmlega. Og það kemur aftur inn á þetta sem að eins og með það sem ég var að tala áðan með ætlun ásetningin intent að þegar ég horfði á atkvæðagreiðsluna sjálfa sem einróma og var þá búin að horfa á brot af umræðunum þetta áður en þetta var kosið þetta linkurinn sem þú sendið mér á sinni tíma þar sem voru 4 tíma umræður og ég horfði á fyrsta klukkutíman, ég átti að horfa á hina 3 að maður bara satt og hristi hausinn yfir sko greindarskerðingunni sko. Það var engin umræða það sem að myndi heita eðlileg umræða lagasetningu. Það var ekkert sem kom þarna fram sem að ég myndi kalla raunsæi. Þetta var bara svona, já, ég var að loka landinu eða ég var ekki að loka landinu þegar það farsótt eða ekki farsótt. Það var ekkert verið að tala neinar undirstöður undir eitthvað sem að myndi heita ábyrgðarfull lög. Þetta var bara eitthvað tuð sem einhver skiptir og svo var svolítið áhugavert að kom einn þingmaður og sagði svona hvernig á að túlka þetta og þá kom alltaf sami fulltrúin frá kommunistum, frá VG og sagði já, nei, þetta verið gert svona eða hinsegin og ekki svona eða hinsegin og það var einhvern veginn eins og svörin væri öll strömlinulögu til þess að róa fólk sko. En það var ekkert látið, hvernig getur þú fullyrt hvort að þetta lögin verða framkvæmt svona eða hinsegin sko. Og það var engin málefnaleg rökræða innan þingsins þessa hluti. Maður var eiginlega bara alveg agndofa. Ég var agndofa. Ég lenti í því sko, ég var í sambúð einhvern mann og við ákvaðum að eignast barn sko. Og svo einhvers þar í miðri bara hætti hún við sko. Og þá fer hún bara niður á Landspítala og lætur eyða fóstrinu sko. Án þess að tala við mig eða nokkuð sko. Við vorum í skráðri sambúð sem hefur áhrif á lögin sko.
sem hefur áhrif á lögin og í lögunum var það alveg skrifað skýrt að ef fólk í sambúð eða hjónabandi þá þarf samþykki beggja til þess að fremja þetta morð, sko. Og síðan kemur hún bara heim í daginn og segir, já, ég fór bara í fóstureyðingu. Bara, já, sæll. Og ég kærði Landspítalann, sko. Fyrir brot á lögum. Að það var ekkert leitað eftir samþykki að tala við mig eða neitt, sko. Því að ef ég hefði sagt, já, ég vil eignast barnið og ég tilbúin að taka það yfir, sko, þá var ekki lagaleg forsenda til þess að framkvæma fóstureyðingu, sko. Og þetta var kært og fór til lögreglunar og svo var þetta bara stungið hann í skúff og satt bara, þú veit, vondur kall, sko. Akkur hattar konur eða eitthvað bara svona, sko. Þannig að, sko, það reynsla fyrir því að þessi lög eru teygð á versta hátt, sko. Já, teygð á þann hátt sem hentar samhjónum. Útremmingarsinnum, sko. Þeir sem vilja, sko, þetta ekkert bara kenningar, bara þetta fólk hefur lýst því sjálft yfir. Að það vill, og núna nú ein kelling hérna, ég að leita að henni, sko. Nú þetta lið bara mætt og fara að segja, já, það bara líkna hjálp og veist, við bara hjálpum fólki að deyja, sko. Það bara cool. Og mannstu hún var að tala hérna, þessi sem ég að leita að. Hún var að tala sko að það var svo mikið vesen með Evrópubúa, þeir var svo lítið til í að drepast, sko. Það var auðvitað í Afríku þar sem að fólk væri til í að selja ömmu sína fyrir 50 kall, sko. Sko þetta ríki fallið, sko. Ekki bara pínulítið heldur fullkomlega, sko. Já, það það. Það eins og spurningum, sko, ég var með annað orðalag á því daginn. Ég sagði ykkur staðar, man ekki úr það var í vídeó á Facebook að lýðveldið eða lígveldið, það búið að fyrirgera tilverurétti sínum. Ég prófa eina. En það segir í 69. grein stjórnarskrár lýðveldisins. Í lögum má aldrei mæla fyrir dauðarefsingu. Nei, en þetta fólk náttúrulega ekkert í tengslum við raunveruleikana að ríkið var stofnað á guðdómlega sáttmálanum í Mósebókana, sko. Það þín túlkun. En hvort sem að það rétt eða rangt, ég er ekki búin að, ég veit að þú ert búin að vera að tala þetta og gerðir vídeó þetta í vetur. Veist, ég er ekki að segja já eða nei, ég er bara að segja I can neither confirm or deny. En má ég aðeins bæta hérna við? Af því að sko að þú varst að tala þetta á hann með að sko, við horfðum báður á vídeóið sem að Reimar Pétursson og Sigríður Andersen gerðu þarna með Oratorfélaginu. Og þar var þessi kommunisti frá heilbrigðisráðuneytinu að tala þetta með réttinn til lífs. Og ég tók eftir þessu alveg eins og þú og ég tjáði mig með þetta í vídeói daginn eftir eða þar eftir. Það sem ég spjallaði eins þetta bara svona heimspekilega sig og þess að taka eindregna afstöðu með hvernig ætti að tala þetta svona skilgreiningalega sig. En þar var ég að benda á sko að þú getur ekki haft sko stjórnlaga sáttmála, stjórnarskráin sáttmáli ríki, nema það sé lifandi fólk. Og þar með stjórnarskráin orðin skilgreining á rétti fólks til lífs á óbeinan hátt, svona frumspyggilega. Nei, þetta var bara, þú veist, ég er að reyna upp hvað ég var að tala sko.
I'm not asking you to confirm or deny. en síðan mundi ég eftir því að það stendur í stjórnarskráni, hérna í grein 69, í lögum má aldrei mæla fyrir dauðarefsingu. Með öðrum orðum, lýðveldið má ekki með lögum eða reglugerð eða neinni ákvörðun takmarka rétt þinn til lífs eða skerða á nokkuð hátt. Og þar með þessi fullyrðing þessa lögfræðings að stjórnarskrá lýðveldis Íslands skilgreini ekki réttin til lífs fallin, kolfallin. Það að Reimar og Sigríður pikkuðu þetta ekki upp og ræddu það áhugavert. Má ég bæta við einu? Ég tók nefnilega eftir því þegar ég horfði á þetta vídeó á sinni tíma. Hvaðan var fumkenndur þessi lögfræðingur? Af því hann var alltaf að koma að þessu aftur og aftur. Það var eins og hann væri eiginlega bara full yfir því að það væri ekki mælst fyrir að ríkið eitt gæti ákveðið réttin til líf, sko. Man fekk svona tilfinningur eins og hann væri bara full yfir því, sko. En hérna erum við á fyrstu örfáum mínúndum búin að taka af allan vafa um þetta. Já. Það engin vafi á þessu. Frumspekilega geturðu ekki haft stjórnlagasáttmála eða ríkissáttmála ef þú takmarkar réttin til lífs. Og stjórnarskráin sjálf staðfestir þetta. Og alveg eins og þú bendir á varðandi tenginguna við Götunlagasáttmálan, því að þar kannski dýpri og flóknari frumspekipæling. Þannig að ég geti kannski ekki sagt já eða nei við einhverjum yfirlýsingum, en það engin vafi á einu að þegar stjórnarskráin sérstaklega tekur fram að hún sé byggð á lútersk evangelískri kristni, þá hún að taka fram að þessi ríkisáttmáli, eða þessi sáttmáli ríki, eða ríkismiðju, sé byggður á kristilegri hugsun og kristilegum gildum eða kristilegri frumspeki. Hún tekur líka fram að hún hafi ekki leyfi eða vald til þess að traðka á lífsspeki, trúspeki, frumspeki þeirra sem trú einhverju öðru en kristinni trú. Og hún þar óbeint í rauninni felur prestum og biskupum í lútersk evangelísku kirkjunar þá skyldu að vera siðferðisverðir að taka af skarið ef lýðveldið fer út fyrir þessi mörk. Þessi tvö mörk. Þetta eru tvö mörk. Annars vegar, lýðveldið hefur ekki neitt siðferðilegan rétt til þess að fara út fyrir kristilegan siðferðisboðskap og hugsanlega trúarlegan boðskap. En kirkjan hefur ekki vald til þess að traðka á neinum öðrum trúarskoðunum heldur en, þannig að þetta eru svona tvær gyðingar, tveir varnaglar. Og ef ég skoða til dæmis hegðun lýðveldis mafíunar minnst ákosti síðustu 10 ár, jafnvel lengur, en ég fór ekki að fylgjast með íslenskum svona pælingum fyrir ná síðustu 10 árum. Svona gaggjart, við getum tekt þetta lengra, en það vakti mig til meðvitundar þegar verið var að ræða um þessa Nuremberg löggjöf í vetur, og ég veit nú ekki hver staðan á því Þegar ég áttaði mig á því að stjórnarskráin bannar í fyrsta lagi ritskoðun á skoðunum þínum. Það alveg skýrmörk að lýðveldið hefur ekki lagalegt vald eða lagalega heimild til þess að takmarka tjáningaréttin. Nema tjáning þín varði almennt velsæmi. Og þá má ég bara klára þessa hugsun. Hvað þá almennt velsæmi? Og ég gerði mitt vídeó um þetta
fyrir ekki lengur síðan á íslensku, þar sem ég spurði ef almennt velsæmi, hvað almennt velsæmi sko, sem við höfum verið að sjá í það minnsta síðustu 10 ár og við getum tengt þetta alveg 30 ár aftur í tíman þess vegna, hvernig ákveðin stjórnmála skoðun á Íslandi, bæði hægra megin og vinstra megin og í miðjunni náttúrulega, hefur umsnúið, framkvæmt umskiptingu á almennu velsæmi. Hvar fjölskyldan? Hvar er umræða eðlilegt og heilbrigt ástarlíf, kynlíf, sjálfsvitund, framkomu gagnvart aflífunum á fóstrum. Nú veistu það til þess að ég fylgjandi fóstureyðingum fram á 12. viku, en alls ekki eftir það. Og hérna erum við ekki sammála það atriði, en ég hef rætt þetta mjög oft sjálfur, sko, hvers vegna ég líti á þetta þannig en á síðustu 10 til 30 og jafnvel 50 árum þá hafa stjórnmál á Íslandi, blaðamenn á Íslandi og embættismannakerfi á Íslandi komist upp með að ala á allskyns viðhorfum í sínu málflutningi sem hefur breytt menningunni í umskipting, hefur umsnúið almennu velsæmi. Og hér það einmitt hlutverk til dæmis kirkjunamanna að hafa, hér erum við farin yfir almennt velsæmi. Það verður aldrei gerst. Það einn og einn prestur, til dæmis eins og Geir Voga, heldur. Ekki Geir Voga í Reykholti, hann hefur oft komið með svona ákveðna ábendingar. Þá koma allir þessi hrækamar bara og púa niður eins og það sé eitthvað liðstýra sem stjórna þeim, sko. Og drepa umræðuna. Þannig að umræða hvað almennt velsæmi, hver frumspyggileg hugsun íslenskrar menningar, hvað heilbrigð og eðlileg menning. Og við sjáum þetta kristallast einmitt í þessum breytingum á sóttvarnalögum þegar ég sé einróma samþykkt að lögleiða nasistalög, hreinræktuð nasistalög með ákveðinni mildun umræðulaust með að vísu einhverju 4 tíma upptöku sem bara kjaftaðis upptaka þar sem það í rauninni algjörlega ósæmileg. Það ekkert sæmilegt þarna. Þegar ég horfi á til dæmis það að ráðherra hefur ítrekkað gefið út reglugerðir undanfarið ár sem brjóta sóttvarnalögin og ég fór fyrstur til þess að benda á þetta í haust. 2 vikur seinna koma Reimar og Sigríður og staðfesta það sem ég sagði, alveg eins og snilda sliðvarsla. Þar með voru þau búin að benda á þetta, þau voru búin að eigna sér umræðina og svo dó umræðan. En ég var ekki fylgt eftir. Að í kjölfarið þá kemur bara Alþingi saman og einróma samþykkir að lögleiða lögbrotið. Umræðulaust. Það var reyndar hvað heitir hann lögfræðingur. Hvað heitir hann? Nei, það var einhver sem postaði mynd, hann fekk birta grein í Mogganum í síðustu viku. Hvað heitir hann? Hann var að benda á að þessar breytingar á sóttvarnalögunum stæðust ekki lagalega hefð og stjórnsýsluhefð á Íslandi. Og benda á að þessar skilgreiningar einmitt í þessum breyttu sóttvarnalögum væru mjög hæpnar, mjög túlkanlegar og já, bara mjög hæpnar. Og hvað heitir kallinn? Og ég flettaði upp. Maður finnur það eins og skot, sko. Já, núna ég svo langt leiddur í þessu hjá okkur, sko, að öll þessu umræða í raun ónýtt, sko. Öll þessu umræða gagnslaust maus, sko. Það bara kjaftaði. Útskýrðu. Já, það bara þannig að ég finn ekki kettlinguna sem var á RÚV, mástu. Já, ég veit hvað það áttu við. Já, ég man eftir, vorum við ekki að tala með þetta?
Jú, var það í fyrra, já. En Ég sett ekki heimildinar, sko. Það er nefnilega stór mistök að maður setur ekki heimildinar undir vídeóin, sko. En svo var hún hérna vinkonakar, Magga, hún er náttúrulega vill láta rannsaka andlát móður sinna sem morð, sko. já, hún hann að Nord. Já, nord.is og einhverju fleiri hérna, Hauks börn. Þetta var hann Jón Magnússon Sem að ég var að tala um. Jón Magnússon hérna hæstaréttarlögmaður og fyrrverandi alþingismaður. Hann skrifaði grein hann í Mokkanum það sem ég var að tala varðandi sóttvarnalögin. Já. En halda áfram fyrir ég. Nei, það sem ég er að segja, sko, er að þetta er allt ónýtt, sko. Þetta er allt sem hann lygar og blekkingar bara í nýrri útgáfu hverju sinni, sko. Og hérna sko öll umræða stjórnarskrá varinn réttur til lífs. Þetta er allt saman bara kjaftaði, sko. Ekkert af þessu er neitt sem skiptir máli. Og þetta er sko það sem að sko ef þú hendir öllu hisminu þá endar í ég er, sko. Og það er bara þannig, sko. Og ef einhver er nú heimskur til þess að gefa frá sér fullveldi sitt þá er hann bara uppskera það sem hann á skilið, sko. Og í sjálfum sér enga vorkun skilið fyrir það. Þannig að ég bara það er alltaf alveg sérstök synd, sko, að myrða ófædd börn af því að þau fá ekki einu sinni að hérna rökstyðja tilverurétt sinn, sko. Og allt svona byrjar, sko, bara eitthvað pínulítið, sko. Það er bara hérna eins og var í Aksjón T4, sko. Það byrjaði bara svona að fá leyfi til þess að drepa fólk til þess að spara pening, sko. Veist, það er bara svona eða fullt af fólki sem bara er með, veist, bara það var metið það að lífið þess væri einskis virði og það væri bara kostnaður, sko. Og sama er með náttúrulega fóstureyðingar, þetta er bara svona frumumassi, sko. Þetta er bara óþægilegt fyrir konuna, sko. Það þurfa að taka ábyrgð á sér og lífið sínu, sko, og ávöxtu þess, sko. Þetta byrjar alltaf svona, sko. Og þess vegna eru þeir sem að klöppuð á Alþingi fyrir því að mega drepa börnin til fæðingar, sko. Og þau eiga bara skilið að vera drepin. Þau eru monster, sko, samkvæmt orðabók Black Law. Þetta eru bara monster. Og allt svona orðaskak réttindi og Evrópubandalagið þetta eða Sameinuðu þjóðirnar hitt eða stjórnarskráin eða lög eða þetta er allt saman kjaftaði, sko. Þetta er verðlaust kjaftaði. Eina sem að gildir er ég er og sjálfsvörn. Menn geta alltaf samanhest að verja sjálfa sig og líf sitt, sko. Og og þess að segja aftur að drepa fóstur er sérstök synd, sko. Það fólk mun víst, það eru þvílíka skepnur, ég get ekki með nokkrum móti réttlætt að slíkt fólk fá að vera á lífi, sko. Ég get það ekki. Það er engin guðfræðileg eða mannfræðileg eða heimspekileg rökstuðningu fyrir því að þessi monster fái að fungera, sko. Að það er engin rök fyrir því. Já, en ef þú ætlar að, sko, þessi niðurstaða er svo sama.
Og veist, sko ef það kemur fram einhver hópur fólk og segir hérna við höfum ástæðu til þess að leyfa fóstureyðingar og þú kemur og segir ég hef þá ástæðu til þess að segja að þið hafið ekki rétt á tilveru rétt. Nei, ég sagði það er sama niðurstaða. Ok, orða þetta þá upp á nýtt. Sko, það er sjálfsvarnar þess að ég og ég mun beita sjálfsvörn. Það er bara í eðli. Það liggur í hlutarins eðli. Ég þarf enginn þess að skýrgreina það neitt í einhverjum réttindabalki eða heimspekilega, sko. Það er bara þannig. Og ekki sagði Jesú. Já, hvað ertu að vísa í þar? Jesú sagði bara réttu hina kynnin og gefðu þeim kápuna þína. Já, en hvernig getur ófætt barn gefið hina kynina? Það er eiginlega bara búið að búta í sundur og selja í líffæra businessin, sko. Já, það er, sko, erum við að tala út frá huglægu mati eða hlutlægu mati? Öllu mati. Okay. Við erum að tala út frá ég hinn einfaldi raunveruleiki. Já, það er bara einhver hugmyndafræði. Raunveruleikin hugmyndafræði. Já, raunveruleiki hugmyndafræði, tilvera ekki hugmyndafræði. Nei, þú snýrir þessu við, eins og þú gerir ofta áður. Nei, þú snýrir þessu við. Nei. Jú. Sko, þú getur átt tilveru í raunveruleikanum, sko, en þú getur ekki átt raunveruleika í tilverunni, sko. Þú átt mismunandi útgáfur af raunveruleika í tilverunni. Já, nú ertu komin í stringþeóri og multiverse, sko. Nei. Það sem er til. Raunveruleiki túlkun af því sem er til. Nei. Ég held að við höfum útkljá þetta daginn. Nei. Ekki að þú ert ennþá með þetta af hvolfið, sko. Það voru ekki búin að útkljá það. Sko, ég get sagt þér það er tré hérna í Svíþjóð. Hefurðu séð það tré? Nei. Er það ekki hluta raunveruleikanum eða? Ekki mínu raunveruleika. Nákvæmlega. Nei, ekki í þinni tilveru af raunveruleikanum, sko. Ekki í minni útgáfu af tilverunni. Ertu þá að segja að þetta tré sé ekki til, eða? Ég hef ekki hugmynd það. Nei, ég hef séð það, þannig ég veit það, sko. Ég verð bara að taka þín orð fyrir þig. Já. Hvort viltu tómat eða kartöflur? Raunveruleikin er mjög afdráttarlaus varðandi eitt, eða tilveran réttur að segja. Raunveruleiki eru mismunandi útskýringar á tilverunni. Já. En niðurstaðan í öllu mannlegu samfélagi að sá ræður sem að hefur kraftinn til að framfylgja sinni túlkun. Það er sá sem ræður. Ég var ekki sammála þessu statementið hvernig þú notaðir hugtakið eða orðið raunur. Ég veit það, en ég nenni ekki að vera að þrefa það. Við getum þrefað hana í klukktíma, sko. Við munum ekkert komast að niðurstöðuna. Ég nenni ekki að hjakka í því fari. En sko, tilveran er svona, sá sem að hefur valdið til að framfylgja vilja sínum, hann ræður. Og í dag er það kommunistinn. Hvort hann hafi siðferðilega rétt fyrir sér að rangt fyrir sér skiptir í rauninni engu máli. Hann framfylgir bara sínu vilja. Og þar eru flestir í dag. Flestir eru að taka þátt í þeirri hraðlest. Hvað svo sem líður minni túlkun á fóstureyðingum eða þinni túlkun á fóstureyðingum? Minni túlkun á stjórnarskrá eða þinni túlkun á stjórnarskrá? Og það sem við erum náttúrulega búin að vera að horfa á síðan við fórum að ræða stjórnarskrár og ríki
síðust árum að öll þessi túlkunaratriði skipta engu máli í rauninni vegna þess að þeir sem að halda á valdinu hverju sinni eða hafa kraftinn hverju sinni, vald og kraftur ekki endilega sama, að þeir gera bara það sem þeim sýnist og þeir umskipta og umsnúa tungumálinu ef það hentar þeim eða lögunum ef það hentar þeim eða vísindunum ef það hentar þeim og þegar að til dæmis tveir raunsæjustu menn samtímans í veröldinni get ekki orðið sammála munin á tilföru og raunveruleika, hvernig ætlastu til þess að finna raunsæju einhvers staðar annars staðar en hér? Já, sko, þetta alltaf ákveðin blekkingarleikur, sko, orðanotkun valdstjórna lömunar, sem sagt, eins og spreyja lömunar eitri yfir fólk, sko. Að með orðum þá lama þeir fólk, sko, eins og fyrst hét þetta fóstureyðingar, svo heitir þetta núna þungunarrof, en hið sanna að þetta morð. Og leið og það orðin einstaklingur, lifandi einstaklingur, sem getur lifað sjálfstæðu lífi, þá þetta orðið morð. En það gerist ekki fyrr en þetta fóstur orðið kynþroska. Það þín fræði, en þá þú að segja að þetta hefur verið allt í lagi. Þá þú að skrifa upp á þetta að móðir þessara fólk þeirra hefur verið tekin. Ég hef ekki lesið þessa frétt, þannig að ég get ekki tjáð með það. Nei, en með þessum rökum, sko, þá getur í raun drepið alla, sko. Þú getur sagt, þetta bara orðaleikir, sko. Ég veit það. Eins og manstu hérna að þjóðin eigi kvótan, sko. Og síðan kemur háttsettur stjórnmálamaður í valdstjórninni, hryðjuverkasamtökin sem kynna sig sem valdstjórnin, segja að þið ekkert þjóðin, sko. Nú. Þú veist, þetta bara, sko, til þess að geta framið þessi glæpaverk, þá verða þau að geta beitt þessum orðagaldri, sko. Þess vegna ég ekki sammálaður að það sé einhver tíma eða rökræða í klukkutíma eða 5 það hver munurinn og raunveruleika og tilveru. Því það alveg lykillinn að svakalega mörgum hlutum, sko. Og það alveg ljóst að fólk fellur aftur og aftur fyrir þessum orðagaldri. Já, hann gerir það upp á vissu marki og vissu marki ekki. Geturðu sagt að manneskja sem meðvitundarlaus sé ekki með sál, eða? Ég veit ekkert hvað sál Nei, ok. Hérna 73 ára kona sem svolítið farin að veikjast. Akkur má bara ekki fara með hann út fyrir húsgafl og skjóta hana? Hver bannar það? Ég veit það ekki. Nei. Ég hef ekki lesið þess að frétt. Ég veit ekkert hvað þetta mál fjallar. En þetta sem þú varst að segja, sko, þarna varst þú að skýrgreina ákveðnar hluti og að segja að eitthvað sem gerðist við sækót verður ekki aðeins raunveruleika fyrir við fæðingu eða eitthvað seinna. Ég sagði að fóstur verður ekki sjálfstæður einstaklingur fyrir við kynþroska. Þannig að þú ert að sammála því að megi drepa 3 ára börn, eða? Það sagði ég ekki. Já, hvað segir þú þá það ef það kemur upp ég tjáði mig ekkert það. Nei, en ef ég kæmi upp þá með eitthvað sem ekki orðin kynþroska inn í þetta hugmyndakerfi hjá þér, hversna það má bara ekki drepa 10 ára? Ég löngu búin að svara þessu. Ég heiti miklu tíma ég skilgreina þetta fyrir fáinum ára síðan. Já, það yfir það upp.
frá getnaði til kynþroskaaldurs þá hefur móðirinn ein eignarrétt yfir barninu, fóstrinu, /barninu og algjöran óhindraðan ákvörðunarrétt yfir því hvað verður það og hvernig verður fyrir því. Og hvaðan fær það? Bíddu, ég er ekki búinn. Það hins vegar stigsmunur á því ef móðirinn í vígðri eða staðfestri sambúð með föðurnum þar sem þau eru sem sagt orðin bæði með sama réttin, bæði með hennar rétt. Og ég orðaði þetta vandlega, ég tók ekki þetta fram hvort það mætti myrða barnið eða ekki. Það bara móðirinn á þetta barn þangað til að það kynþroska. Og mínar persónulegu skoðanir, subjektífu, minn persónulegi raunveruleiki eða ekki, hefur ekkert, þú veist, ég get haft trilljón skoðanir á þessu og ég veit að trúaði menn og prestar og prelatar og biskupar og stjórnmálamenn og heimspekingar, það er til 8.000 milljón útgáfur af skoðunum á þessu. Já, það breytir ekki raunveruleikanum eða hvað er. Þetta það sem er. Reyndu að útskýra fyrir krókódíl, hvern krókódíl, að hún eigi ekki litlu krókódílabörnin sín. Reyndu að rökra það við íspinnu í Norður-Íshafinu að hún eigi ekki húnana sína. Já, en núna þetta tilveran. Þetta tilveran. Nei. Raunveruleiki, það bara einhver heimspeki. Nú ertu bara, þessi hugmyndafræði fann að falla undir hérna. Raunveruleiki hugtak sem segir, hérna kemur skilgreining á því hvað tilvera og hvað ekki tilvera. Tilveran eitthvað sem þú getur ekkert skilgreint nánast. Það til. Íspinnan, hún mun ekki leyfa þér að skilgreina fyrir sína hönd hvað hún má gera við húnana sína eða hvað ekki. Og björnin sem hún hleypti upp á sig áður en að hún eignaðist þessa húna, þú getur ekkert útskipt fyrir honum hvað hans föðurlegu skyldur og hver ekki. En hérna, ef að krókódílamamman ætlar að fara að drepa krókódílabörnin sín, það hennar mál. En mega þá krókódílabörnin gera sjálfsvarnar sáttmála við ljónin? Þau þurfa engan sáttmála. Ef þau geta varið sig eða flúið eða komið sér undan, þá það þeirra mál. Já, þetta tilveran. Þetta ákveðin raunveruleiki í dýraríkinu, sko. Þarna kostu með skilgreiningu, þetta heimspeki. Það orðið subjective. Ég ekki bara sjá hvort einhver hafi skoðun á þessu. Sendið spurningu inn á hérna háskólan. Hvað raunveruleikin? Til hvers? Þeir ættu frekar að koma hingað. Ertu til að mjúta mig og meðan ég skreppa á klóið? Já, heldur ég kunni það. Já, þú gastaði daginn. Já, búinn, ok. Við leitum að orðinu raunveruleikin. Raunveruleiki. Orðabók, ekki? Já.
Hérna ykkur, þið megið líka deila hérna. Það linka þér með þetta. Já. Þetta var ekki draumur, þetta var raunveruleiki. Þetta svolítið skiptir miklu máli, sko. Hvað orðin þýða? Sko. Þetta hefur komið á Vísindavefinn. Já, sætt. Já, við þurfum ekkert að fara og spyrja hvernig einhverju aðrir hafa skilgreint þetta, sko. Já, við erum ekki sammála, sko. Nei, þurfum við þessi eitthvað? Nei. Meðan þú verður ekki reiður, þá er það allt í lagi. Ég er aldrei reiður. Sko, má aðeins bæta við til dæmis. Sko, þegar kemur að til dæmis fóstureyðingum eins og þannig, þá er ég ekkert endilega að segja sko, hver er mín persónulega skoðun að þeim, sko, hvort að mér líkar við þær eða ekki, eða líkar ekki við þær, hver er mín trúanlega afstaða eða ekki. Sko. Þannig ég bara reyna að átta mig á því sko, hvar er upphafspunkturinn. Ef ég fer til dæmis inn í kristin samfélag, og nú var ég einu sinni meðlimur í kristnu samfélagi. Þær eru ákveðnar reglur þetta. Og þær eru byggðar á reglunum 613 úr Móselögmálinu. Nú, en er túlkunaratriði sko, hvað á ég við með Móselögmálinu? Það er alveg skilgreint fyrirbæri, hvað er Móselögmálið? Það er að segja, rabbínist séð. Rabbínarnir sem skýringarabbinar eru með mjög skýra afmörkun á því hvað er Móselögmálið. Flestir kristnir guðfræðingar eru sammála þeirri skilgreiningu. Svo langt sem ég veit. Reglurnar sem sagt, þegar ultra-orthodox rabbinar tala Móselögmálið, þá tala þeir gjarnan reglurnar eða lögin 613. Og þar er þetta alveg skilgreint. Til dæmis ef til dæmis tveir menn að slást og kona gengur á milli og hún er ólétt og það veldur fósturláti, þá má bara grýta suma einstaklinga, sko, samkvæmt Móselögmálinu. Og það var svolítið góður punktur sem hún kom með Dr. Simon Gold, einmitt þarna á kristilegri ráðstefnu daginn. Og ég var nú einmitt að tjá mig það í vídeó en kláraði ekki þá umfjölluna. Hún benti á, sem er mjög góður punktur af mínum mati, að þau ríkissamfélög, sem eru venjulega kallað þjóðfélög, sem eru byggð á gyðingdóm, kristindóm eða íslam, þau öll taka mið af þessu. Að ef þú ætlar að stofna ábyrga ríkismiðju, það er að segja einhvers konar stjórnarskrá ríki eða konungdóm ríki og byggja á þeim sáttmála einhverja lagahefð, þá skuli það byggjast á þeim gildum sem að þessi þrennu trúarbrögð hafa mótað helgi lífsins. Veist. Og þetta er fyrirbæri sem að sósíalista samfélög hafa kerfisbundið verið að reyna að stroka út síðustu 70 ár og með mjög afmarkandi eða áberandi árangri á síðustu 10 til 20 árum.
og það verður ekkert að gera með sko nákvæmlega minn skilgreining sko ef við tökum til þess fóstrið aftur ef þú horfir á lög ríkisins núna á Íslandi sem segir já þú mátt bara drepa barn fram á 22. viku núna heldur ok það eru lögin núna áður var það að þú mátt drepa fóstur þá var það skilgreint þannig sko fram á 12. viku en hér það ríkið sósíalista ríkið húmanista ríkið sem kemur og segir ég ræð þessu ég hef valdið til þess að skilgreina þennan raunveruleika og engin annar hefur það og eins og kemur fram í breytingunum þarna núna fyrir 3 árum þegar verið var að færa þetta úr 10. eða 12. viku fram á 20. viku þá kom hvergi fram í lagaumræðunum og rökræðunum það hvort það ætti að gera þessa breytingu ekki á hvaða frumspeki þessi pæling skyldi byggjast og þarna kemur einmitt dæmi það sem ég segi almennt velsæmi hefur orðið umsnúist það ekki lengur byggt á neinni frumspeki og þegar stjórnarskrárnar á Vesturlöndum voru flestar í hönnun á milli 1800 til 1950 þá var þetta í rauninni aðalatriði hver frumspekin sem við ætlum að byggja ábyrga ríkismiðju á burtséð frá því hvort við förum eftir skilgreiningu Guðjóns eða Axels eða einhvers annars það hver á barnið hver á fóstrið hvenær það morð og hvenær það ekki morð þú veist það sko eins og til að þegar þú ert að tala sjálfsveldi fullveldi já sjálfsfullveldi eða sjálfsveldi já ok fullveldi sjálfsfullveldi það nákvæmlega þetta sovereign á ensku það rétt þýðing á því fullveldi ok ég var að reyna persónugerða með að kalla það sjálfsveldi já mér finnst hvorutveggja mjög fín orð sko sjálfsfullveldi sko self-sovereign en Dr. Simon Gold kemur einmitt inn á þetta hann í þessari ræðu líka og þetta eitthvað sem að múslímar, kristnir og gyðingar held ég að séu nánast allir sammála að þú ert skapaður sem sjálfsvalda og frjáls einstaklingur og sósíalismin og kommunismin og marxismin þeir viðurkenna það ekki það ertu bara eitthvað ómerkilegt stak innan hópsins sem reyndar mjög furðulega skilgreindur en það til dæmis sko fasistar skilgreindu hópin á einn hátt kommunistar skilgreindu hópin á annan hátt en ef þú ferð síðan ofan í sko þessa materialísku skilgreining og hvað hópur, hvað þjóð, hvað samfélag þá það oft mjög klent og oft miklu meira svona abstrakt og flatneskjulegt heldur en og eins og þeirra aðferðafræði að drepa og eyða öllum sem þeir eru ósammála eða líkar ekki við á okkur tilfinningalegum forsendum það stenst á engan hátt á frumspeki sem að engiðistrúa samfélögin hafa byggst á og svo frumspeki þau höfum heilbrigða samræðu hvað það eitt til dæmis sem oft sagt gyðinga í þessu samhengi og þetta svona brandar frá gyðingunum sjálfum þeir segja þar sem að 2 gyðingar eru samankomnir eru 3 heimspekin í gangi eða þrenn heimspeki í gangi þrenns konar lífsviðhorf í gangi af því að og ef þú horfir einmitt á sko öflugt debate í heiminum það eiginlega engir sem að ráða við gyðinga þegar kemur að debateum þessi frábæri kúltúr hann ræktar frumspeki hann ræktar orðtakanótkun og orðasambandanótkun og hugtakagreiningar og svona það ekkert sumir segja sko að það sé eitthvað samsæri að hvað til dæmis í Bandaríkjunum að stundu talaði að já 80% þú veist gyðingar 2% af Bandaríkjunum en 80% af háskólamenntuðum Bandaríkjunum já það vegna þess að þeir elska það að fara í þetta kúltúr sem að ræktar huga hann ræktar lifandi ferskan og
kraftmikinn huga. En ég skil ekki eitt sko hjá þér. Akkur er á móti sóttvarnalögunum sko. Ég skil ekki hugmyndafræðilegan grunninn fyrir því að vera á móti sóttvarnalögunum. Ef þú telur að móðurinn eigi lífið sem barnið, þá get ég ekki séð hvernig öðru sem að vera í andstöðu við sjálfa þig sko, hvernig þú getur verið á móti sóttvarnalögunum sko. Ég næ ekki alveg sko. Ég get svarað þessu og ég virkilega. Þú getur farið í allar, þú talar kirkjur áðan sko. Þú getur farið í allar kirkjur og trúarstrauma og trúarstefnur í hvaða stórborg sem og í hverju einustu kirkju færðu upplýsingar á það að hinar 2 kirkjunar liggi beina leið til helvíti sko. Og þess vegna öll þessi trúar siðferðis speki, öll þessi speki og allir þessi spekingar eru verðlaus vindur sko. Það ekki einu sinni hægt að beita vindmyll á þetta. Þetta er bara prump sko. Já, þetta er það allt saman. Þetta er spiritual dialektik. Já, og þess vegna er það sem ég hef verið að segja að það þarf að horfa á þetta í ljósinu ég er tré þó að ég sé staddur í skógi þá þýðir það ekki að ég sé skógur. Heldur ég bara tré statt í þessum skógi. Og þessi iðja, þessi bullshit iðja er bara einfaldur gróða business eins og píramídaskím sko. Það getur vel verið, ég veit ekkert það. Það sem að sko, já, það er tvennt hérna sko, ég er nýbyrjaður að nota hugtakið spiritual dialektik og það er þráttunarhyggja. Er það ein garnaflækjunni viðbót? Já, þetta er bara, ég er upptekinn við það síðustu árin að reyna að átta mig á hvað og skilja það. Já. Og í þeirri orðræðu, því að þetta gerist upphátt hjá mér, það eins og ég margótt lýst yfir og öll vídeón mín samræða við sjálfan mig. Þegar ég segi við vídeóvélina, þú ert fíbl sem veist ekki neitt, þá er ég að horfa á mynd af sjálfum mér á skjánum. Ég er að tala við sjálfan mig. Og þegar kemur að sóttvarnalögunum, ef ég má svara því, ég hef aldrei lýst því yfir, svo ég viti, að ég sé á móti sóttvarnalögunum þarna frá 1997 eða ekki? Já. Upphaflega frá 1997. Leiðir samt að vera já, ég sé það. Flettur samt upp öðrum lögum, leyfðu þessum glugga að halda sér og flett upp öðrum lögum sem eru númer 74 frá 1997. Segðu aftur. Númer 74/1997, ef ég man bara rétt. Og lögum réttindi sjúklinga? Já. Hún lestu upp á 7. grein, summaði þetta inn. Númer 7? Já. Okay. Virða skal rétt sjúklings til að ákveða sjálfur hvort hann þiggur meðferð. Ákvæði lögræðislaga gildir samþykki fyrir meðferð sjúklinga
sem vegna greindarskorts eða öðrum ástæðum sem þau lög tilgreina eru ófærir að taka ákvörðun meðferð. Í þessum tilvikum skal þó hafa sjúkling með í ráðum eftir því sem kostur er. Enga meðferð má framkvæma án samþykki sjúkling, samanber 1. og 2. grein málsgreinar. Samþykki skal eftir því sem kostur er vera skriflegt, þar sem framkemur hvaða upplýsingar voru gefnir sjúklingi og að hann hafi skilið upplýsingarnar. Þetta ætti náttúrulega verið stjórnarskráni. En var aftur af þessum lögum númer 17? 1990. Sko, ég er ekkert endilega á móti sóttvarnalögunum, ég var ekkert lýst því yfir. Ég hef hins vegar bent á að virkjun þeirra með reglugerðum heilbrigðisráðherra allt síðasta ár er ólögmætt og ólöglegt og breytingin á sóttvarnalögum núna 4. febrúar er það sömuleiðis. Já, en sko, fyrir mér, þetta er eins og með húsið á sandinum, sko. Ef þú byggir hús á sandi, þá breytir einhver hvað, eða turn, ef þú byggir turn á sandi, þá breytir einhver hvað hann er hár, hvort hann er 20 metrar eða 50 metrar eða 40 metrar. Hann fer bara niður í næsta steypiregni, sko. Nei, ég sé ekki alveg, sko, þetta er náttúrulega svolítið mín upplifun hér og nú, sko, er að þetta er allt bullshit. Það eru allir bullshit þar. Já. Og það er bara, þú veist, og það er bara alltaf að vera að henda í manni svona nýjum svona nikli af bullshit, sko. Þannig að maður kastaði kettina, sko. Sko, þú komst með ein rök í viðtali við Markús á útvarpi Sögu fyrir fáeinum árum sem mér finnst vera einhver flottustu rök sem ég nokkuð tímann séð og heyrt varðandi lýðræði. Ef ég hef ekki vald til þess að fara inn á heimili annars manns og taka á hana börnin, hvernig gat ég þá framselt því valdi til Alþingis? Nákvæmlega. Og þar með erum við líka konur með svarið við þessum með fóstureyðingar. Hafi ég ekki vald til að ákveða hvenær kona má gera fóstureyðingu eða hvenær ekki, hvernig gat ég þá framselt það vald til Alþingis? Ég vil kalla þetta fósturmorð, sko. Já, það er raunveruleika skilgreining. Hvað er morð í þínum huga til þess? Ég hef nú bara ekki pælt í endilega, sko, hver er til dæmis skilgreiningamunurinn á morði og manndrápi. Manndráp er... Ég get útskýrt fyrir. Okay. Morð er framkvæmt með vilja eða hann þú planar að drepa einhvern og það er sitt yfirlýst ákvörðun og það er planað, sko. Hins vegar til dæmis í kranabrasanum þá þarf maður að passa sig rosalega vel og allir í pappisvinnu, ég er sérfræðingur í því, að öll pappisvinna sé skotheld, þar sem að það sannar að ég er kannski með ég er með eitthvað skírteini sem að er, sko, kranaprófið mitt, sko, og það eru mjög flóknar reglur í kringum krana og stroppur og hvað ég má lyfta miklu og hvernig. Og meðan ég er innan rammans, þá þótt eitthvað degi, þá er ég ekki ábyrgur fyrir það því ég var innan rammans. Hins vegar ef ég fer út fyrir ramman, ég lyfti 15 tonnum með 2 tonnum stroppu og eitthvað deyr, þá er ég sekur manndráp af gáleysi. Og það er sem sagt manndráp. Morð er hins vegar ef það sannast að það var einhver á vinnustæðinu sem mér var illa við og ég mælti með að annar setti 2 tonna stroppur á 15 tonna hlassið og síðan lyfti ég þið yfir og beið eftir að myndi detta niður á þennan gaur sem er mislíkaði við.
það morð. Sami atburður, allt sama, en það sannast að þessi gaur kannski sem ber vitni og þetta svona nokkuð ljóst að þetta gerðist svona, og þá það morð. Og í því liggur munurinn. Þess vegna sko, ef að kona missir fóstur, þá það sorglegur atburður sko. Ef að kona fer í eins og var sagt í gamla dagi svona járnbrautaveg með kærastanu sínum til þess að reyna að hrista úr sér fóstrið, þá það morð. Ef að hún lendir í bílslysi og það var einhver annar sem keyrði á í órétti, þá sá aðili og missi fóstrið, þá sá aðili ábyrgur fyrir morði á litla lífinu sko. Ef að móðurinn sem sagt ef að sá sem var að keyra sko svona 20 km hratt, þannig ekki á ofsaraða, hann bara keyrði örlítið á hratt og fóstrið dó, þá það sem sagt manndráp af gáleysi. Og þetta nokkuð skýrar þetta veit að sem að allar lögfræði pælingar heimsins enda mjög fljótt í sko. Og sko móðir sem fer til læknis og biður að þetta líf sé stöðvað morðingi sko. Og læknirinn og hjúkrunarfólkið eru sem sagt viðriðin morð og eru samsek. Og sko þess vegna þetta í Black Law svona áhugavert sko, að í raun lagalega séð gætur drepið 98% Íslendinga og skýrgreint á sem monster sko. Og þess vegna verið fullkomlega saklausa morði. Ég hugsa að það sko 99,9% sko. Það allavega mjög hátt hlutfall, ég hef ekki gert könnun á þessu, en það þetta nefnilega, það eru allir pínumorðingjar sko. Og það styðja allir svona pínulítið morð, svo framlega sem það ekki þeir sjálfur sko. Og þess vegna eru næstuði allir réttaræpir monster sko. Það einhúlkun. Þess vegna var það sem að þegar Guð ætlaði að eyða Sódóm og Gómoru og það var ekki Abraham sem var að rökra af þeim, hvað getur ekki bara eitt heilu borg, hvað eru réttlætir menn í borginni, þú getur ekki eitt þeim. Guð sagði, ok, þú finnur 100, þá get ég ekki eitt borginni. Held að þeir hafa enda á að semja 10 manns? Já, 10. Eitthvað bara örfáir og hann gat ekki fundið það. Já, ef það var innan við 10 þá var þeim bara að janka út úr borginni og þau voru 4 og 1 þeirra dó á leiðinni og 2 þeirra og 2 þeirra syndu síðan þegar þau voru komin í skjól að siðleysi borgarinnar hafði smittað út frá sér. Það svona ákveðin saga því að þetta raun ástand Íslands í dag. Og þannig að ég veit það ekki, þú veist, akkur í ósköpunum maður að velta sér upp úr þessu. Mér finnst það mikilvægt, ég þarf að standa upp í þess. Já.
fyrir 10 ára síðan, já 12 ára síðan, þá fannst mér allar þessar niðurstöður skipta óbúslega miklu máli. Ég orðin svolítið svona dialektískur í dag. Sko, ef það er, ef við erum til þess í samfélagi, veist, og við höfum einmitt rættum einhvern tímann mótilið eyðeyjuna, voru 2 menn á eyðeyjunni, og notabene var gerð bíómynd þetta einu sinni. Ég myndi ekki eftir því þá, eða hvort ég hef sagt það áður, að það var gerð bíómynd, Hollywood bíómynd, svarthvít bíómynd, að það voru 2 hermenn í Kyrrahafsstríðinu milli Japana og Bandaríkjanna sem af einhverjum ástæðum voru 2 á einhverju eyju. Man ekki alveg hvernig það stóð á því, hvort það var út af því að annar þeirra var flugmaður og hinn var þarna bara af einhver annar ástæð, ég man það ekki alveg, en annar þeirra var japanskur og hinn var bandarískur. Og í góðan tíma eftir að þeir uppgötuðu hvern annan á eyðeyjunni, þá gerðu þeir allt sem í þeirra valdi stóð til að reyna að vinna bug á hvor öðrum. Þeir heldur bara stríðinu áfram. Já. En svo kom að því að þeir áttuðu sig á því að þeim var hagur í því fyrir að báða að semja einhvers konar frið sín á milli, svo þeir myndu bara báðir lifa af, sko, og báðir eiga eitthvað samfélag, þeir myndu í rauninni samfélag, sko, og urðu háðir hvor öðrum, þannig séð. Og þetta er merkurinn, þetta er alveg eins og það sem gerist 930 þegar að héraðsþingin á Íslandi semja að stofna þjóðveldi. Að það er einn hópur af fólki sem að býra á einhverju svæði og það er alltaf til einhver mengi af þessum hóp sem að eru óþolandi pakk, ofbeldisfullt, lygið, þjófótt og jafnvel morðótt. Og til þess að hitt fólkið sem að er almennilegt fólk geti lifað við sæmilegt félagslegt og samfélagslegt öryggi og náttúrulegt öryggi, þar að segja, hafi eitthvað svigrúm til þess að afla sér viðurværis á náttúrunni og hafi sömuleiðis eitthvað mörk þannig að idiotinn geti ekki eyðilegt fyrir þeim, að þau mynda með sér einhvers konar samkomulag, einhverjar reglur sín á milli hvenær einhver gengur yfir einhver velsæmismörk og er þessna þá orðin lögbrjótur og að samfélagi geti þá dæmt viðkomandi sem lögbrjót og þá hugsanlega til einhverju refsingar ef þess þarf. Þetta er rauninni það sem þetta allt snýst alveg eins og með Móse á sínum tíma, að þarna er hópur af fólki sem að gerst þeirri niðurstöðu að egypska heimsveldið sé komið út fyrir einhverju velsæmismörk og þeir hafa engin úrræði. Við erum í nákvæmlega þessari stöðu í dag að þessi sósíalista ríki sem að við búum undir, þau eru komin út fyrir einhverju velsæmismörk og við höfum ekki neina útgönguleið. Þetta er sama staða. Og þá er spurningin hvað eru velsæmismörk og hvað ekki, og spurningin er tökum til hans eitt dæmi eins og bara með fasisman. Og þá er ég ekki að tala fasisma eins og talað hefur verið fasisma síðan 1950. Samanber til dæmis meginstraumsfjölmiðlar gerðu mjög mikið af því á árunum 1950 til 1980 að skilgreina mörg ríki Suður-Ameríku sem fasistaríki. Svona sem dæmi, sko. Og það var til að skert mikið af því að líta á Suður-Afríku á sínum tíma sem fasistaríki. Áður en að meðan að það var aðskilnaður hvítra og svartraðar. En ekkert af þessum skilgreiningum átti við. Það er í rauninni
bara 2 alvöru fasistaríki sem hafa verið til á 20. öldinni og það Ítalía og Þýskaland. Nasistaríkið í Þýskalandi og fasistaríkið á Ítalíu. Það voru reyndar eins og til dæmis falangistaríki á Spáni og það voru tíma bæði Ungverjaland og Rúmenía iðkuðu fasisma, en þá ég að tala ákveðna hugmyndafræði. Ákveðna fasíska hugmyndafræði. Ef þú lest til dæmis Mein Kampf eftir Adolf Hitler, þá sérðu til dæmis að hann byggði mjög mikið á Hegel, Nietzsche og Mussolini. Þá sérðu til dæmis að mikið í hugmyndafræði Adolfs Hitler vestræna menningu og menningarskilgreiningar, hugtakaskilgreiningar, vístaskilgreiningar og ríkiskilgreiningar, sósíalismi kom ekki úr vakúmi. Og þetta þykk bók og hún mjög heimspekileg. Mjög heimspekileg og hún sýnir ef maður lesa hana, hann var mjög lesinn marga pælingar og efnahagspælingar og fullt af dóti. Og ef maður lesa þess að Mein Kampf algjörlega hlutlaust og ber það sömulegis saman við mörg skrif Mussolini sem hafa verið þýtt á ensku, að þarna eru 2 menn sem pældu mjög djúpt og þeir skrifuðu síðan ákveðna orðræðu hvernig þeir sáu ríki og menningu og samfélag þjóða og bla bla bla, vísindi og alls konar hluti. Síðan þegar meðan flokkar þessara 2 manna höfðu völd í þessum 2 ríkjum, þá iðkuðu þau þessa hugmyndafræði sem var skilgreind hugmyndafræði. Þeir skilgreindu ákveðna hugmyndafræði og þeir framfylgdinni. Og í þessu fastaríkjum, sem eru öfgar sósíalistaríki, og ég reynda aðeins átta mig á hver munurinn á kommunisma og fasisma þannig séð, og þá ég komist þeirri niðurstöðu að kommunismi meira materialískur sósíalismi en fasismi meira metafísiskur sósíalismi. En hvoru tveggja öfgasósíalismi og öfgaríkisismi, og þetta bara til að reyna átta mig á hver nákvæmlega munurinn á þessum 2 öfgasósíalismum. Og það tók mér svolítið tíma að átta mig á að við vitum til þess að Action TF4 sem var nefnilega ekki fasismi. Þú sér það fyrst þegar Adolf Hitler skrifar undir leyfið til þess að koma þess að stað, og hann talar þetta Jóhannes Björn í bókinni sinni Skákaðirskjóli Hitlers, að fyrst þegar Adolf Hitler skrifar undir þetta skjal, þá var hann ekki meðvitaður hvað hann var að setja í gang. 1942 þegar honum var sagt frá því og hann áttaði sig á því, þá skrifaði hann undir nýtt skjal til að stöðva þetta. Já, vegna þess að þetta samrýmdist ekki hans hugmyndafræði. En ég ætlum ekki að fara að verja Adolf Hitler eða annað, ég ekki að meina það þannig, en ég fór allt í áttaði minni blá einu, sem aldrei rætt varðandi fasismann. Fasistar á Ítalíu og Þýskalandi gerðu mjög mikið í því að efla eins og þeir mögulega gátu lýðheilsu fólks. Þeir gerðu mikið í því að stuðla því að fólk hefði aðgang að heilbrigðum mat, heilbrigðum frítíma, heilbrigðu félagslífi, að það væri að fólk og heilbrigðu fjölskyldulífi, að mæður gætu eignast börn, að maður og kona sem tækju saman hefðu færi á því að stofna til fjölskyldu og varðveita þessu fjölskyldu, eignast börn, ala þau upp, gefa þeim menntun og svo framvegis. Þetta hlutur sem að kommunismin virðist ekki hafa neitt áhuga á, þvert á móti, af einhverjum ástæðum. Nota bene, hún talar þetta Silvia Ivanova sem þarna með New Earth rásina, að skoða gamlar fornminjar og svona dót. Hún talar það að reyndar hafi búlgarskir kommunistar, því hún búlgari og var alveg upp í kommunistaríkinu Búlgaría. Hún segir kommunistarnir í Búlgaríu, þeir gerðu þetta líka. Þeir vildu að við gætum alveg upp okkar fjölskyldu, þeir vildu að við gætum eignast okkar börn, þeir vildu að við gætum haft aðgang að góðri læknisþjónustu, þeir vildu að við höfum tækifæri til þess að borða náttúrulegan og ferskan og heilbrigðan mat. Svo að hérna erum við með,
ákveðna útgáfur sko, eins og til hans það, þú veist, ef þú horfir á til dæmis hvernig margir í Sovétblokkinni gömlu, Tékklandi, Ungverjalandi, Pólandi, Eystrasaltslöndunum, Rússlandi, Hvít-Rússlandi, Úkraínu, það mjög mikið af þessu fólki sem var alveg upp í kommunismunum, það vill með þessa hluti. Og þannig að það sko kommunismi, hvað hann, hvað fasismi, hvað hann, hvað öfgasósíalismi, hvað materialismi. Það svolítið erfitt að átta sig almennilega á því, þú veist, hvar maður staddur líka. Þú veist, getur þú veist, nýlega áttaði ég mig á því að kommunismi og marxismi bara ekki sami hlutir. En við sjáum að þessi marxismi á Vesturlöndum, hún með skítsaman fjölskyldur, hún með skítsaman heilbrigðið, bara ef hann getur lyfjað þig niður og sprautaði þig ólifjan. Hann vil láta sérfræðinga alveg börnin, fasistar gerðu það reynda líka, öfgasósíalistar gera það. Þeir taka börnin af fjölskyldinu alveg upp sjálfur, þetta allt svona, þetta ekki eins skýrar línur kannski og maður heldur. Maður sér þetta líka með trúalegu samfélagin. Þar eru prestarnir að skipta sig að því hvernig þú velur börnin. Hvernig þú mátt hugsa og hvað ekki, hvað þú mátt segja og hvað ekki, hvernig þitt einkalíf á að vera og hvað ekki. Fyrir mér það nánast einn fullkomna tímaðisla að bera saman hópisma, sko. Það er eins og að hlusta á morðingja rökraði af mig, ég skaut, við komum til það miklu betra en þú skarst með hníf, sko. Og þessi þarna, hann notaði eitur, sko. Og hann rosalegur, sko. En allir eru þið morðingjar, sko. Og það það sem gerðist í Sódómu og Gómoru. Það voru allir morðingjar nema ein fjölskylda. Og það eins og þú sagðir, 3 af þeim voru alveg á vegasaltinu. Sko, þú sagðir að það var engin flóttaleið. Það ekki rétt. Ef fólk hættir að vera morðingjar, þá það flóttaleið, sko. En fólk vill það ekki. Það vilja allir drepa eitthvað, sko. Bara ekki sig og sína, sko. Ákveðnir aðalega vilja drepa gamla fólki, þess að lækka skatta. Eða eins og hann að Kill Gates sagði. Hvort betra að amma lifi örlítið lengur eða við ráðum 10 kennara, sko, þess að heila á vitleysingan. Og sko, allir vilja drepa fósturinn, sko, litlu lífin, af því að hentar ekki alveg inn í lífstílinn, sko, eða bara, við vorum ekki tilbúin, eða bara, þetta bara fóstur, þetta svona frumumassi, sko. Þetta einskis virði, sko. Þetta hlustum hérna á eitt sem að fór til langt í þessu og þetta hugmyndafræðingur samspillingarinnar og fleiri. Hlustum hvernig þessi hugsun Fabian socialist and prominent Soviet supporter, George Bernard Shaw. I don't want to punish anybody, but there are an extraordinary number of people whom I want to kill. I think it would be a good thing to make everybody come before a properly appointed board, just as he might come before the income tax commissioner, and say every 5 years or every 7 years, just put him there and say, sir or madam, now will you be kind enough to justify your existence? If you're not producing as much as you consume, or perhaps a little more, then clearly we cannot use the big organization of our society for the purpose of keeping you alive, because your life does not benefit us and it can't be of very much use to yourself. And this. Og þarna sko gaur, Glenn Beck sem að gagnrýna þennan gaur, sko. Hann vil drepa annan hópa fólki, sko. Þeir ekki ósammála að það þarf að drepa alveg rosalega mikið af fólki. Þeir ekki sammála það hverja á að drepa og hvernig. Og það þetta sem að Biblían að tala daginn langan, að það fólkið sem að kvarta
í raun rétt dræft og á sér enga málsvörn fyrir neinu. Allir. Þá erum við einmitt komin aftur hring fyrir ég. Nema kannski einhverjar örfár fjölskyldur sem að á þessum stað og þar hlutað þeim á vegasaltinu, sko. Og veist, í öllu Íslandi kannski 2 fjölskyldur eða 3 sem að... Jónína Ben sagði... Sorry? Já, hvað segirðu? Jónína Ben sagði að það voru 4 fjölskyldur í dag sem réðu öllu á Íslandi. Já. Veist, fólk segir bara alls konar vitleysu og fólk bara bladrandi dagana langa sko að drukknandi í sínum eigin skít, sko. Nei, ég bara veit það ekki, sko. Ég sko, það ofsalega, og svo antilópu syndrómið, sko, að þú veist, antilópunar vita að ljónin kom og veiða, sko. En þeim alveg sama, sko, að því að Gunnlaugur gamli, hann á jaðrinum, sko. Á meðan hann þar, þá getum við alveg borðað í friði, sko. Og svo komin fleiri ljón, sko. Já, það þannig Gunnlaugur og þannig Jónas, sko. Og Jónína. Og Guðrún, sko. Þær eru þarna í jaðrinum. Þannig að við getum getið hér í friði, sko. Við erum komin aftur á sögunum Jóa gamla. Á hóruhúsinu. Hvað segir maður hann aftur? Það var gaurinn kominn á hóruhúsið og það var engin hóra laus handunum. Já. Og svo að maddamann bauð honum að hann gæti fengið Jóa gamla. Og hann sagði, nei, ég vil ekki Jóa gamla, ég er ekki hinsegin. Og hann var að fá sér í glas og meðan hann var að bíða hvort einhver hóra myndi losna og honum var sagt að hóra kostaði $5. Svo hann var farin að bíða svolítið lengi og komið vel í glas og segir að við mati, hvað kostar Jóagalli? Hann kostar $15. Nei, það getur ekki verið, ég meina, hóra kostar $5. Já, við þurfum að halda Jóagalla því hann er ekki hinsegin heldur. Áts. Já, það er endar, sko, því betur sem ég kynnist manninum, því ég vegna þykir mér biblíuna og Jesú, sko. En við erum komin nefnilega hringinn aftur af þessu, sko, hvenær má þjóðarfélagið búa til lög sem að grípa inn í friðhelgi þinnar tilveru og hvenær ekki. Og hvenær má það dæma þig fyrir ef að þú gerir eitthvað sem að þér finnst að þú hafi rétt á að gera og svo framvegis, eins og til dæmis 16 ára stelpa sem verður ólétt og vill losna við fóstrið áður en að nokkur komist að því. Bara drepa hana. Já, ég bara, þú veist, viljum við að sko, eitt af því sem að fóstureyðingarlöggjöfin gerði, hvort sem að við erum sammálinni eða ekki, er að hún kom í veg fyrir það að þessar ungu stúlkur og jafnvel margar aðrar væru að eyðileggja í sig fósturlífið með herðatrjám eða láta einhverja skotturlækna út í skógi eða út í bílskúr eyðileggja í sig móðurlífið. Þannig að ákveðin prósenta af konum sem verða óléttar munu alltaf reyna að losna við fóstrið með einhverju ráðum og þess vegna var tekin svo lending í vestrænum þjóðfélögum og ég ítrekka aftur hvort sem við erum sammálaði eða ekki, sátt við það eða ekki, að í þeim tilfellum þar sem að ungar stúlkur eða aðrar konur væru óléttar og væru staðráðnar í því með hvaða ráðum sem að þær gætu fundið að losna við fóstrið, að það væri þá hægt að gera það án þess að skaða þeir. Þetta var svona ákveðin þrautalending sem að vestræn samfélög fóru þar sem að var haft til hliðsjónar einmitt þessi frumspeki sem ég talaði áðan úr Engilstrúni og þess vegna var reynt að líka ræða sko ef að setja ykkur mörk á það hvenær er þetta orðin einstaklingur og hvenær ekki og
fólk ekkert hættar að deila það og ég ítreka aftur, þú veist, mín persónulega skoðun ekkert endilega mín svo sama og mín heimspekilega skoðun, það það sem ég á við með spiritual dialectic. En akkur má ekki drepa 16 ára stelpuna? Ég er ekkert að tjá mig það. Ég er að reyna bara að skilgreina hver hugsunin hérna er. Ég er ekkert í einhverjum subjective skoðunum á því. En þá getum við tekið sömu sko þetta, þú átti á því að þú ert að þylja upp áróðursæð. Nei, ég veit ekkert það. Nei, ég segir, ef við tökum sama ástand, sko, ef við tökum sömu rök og færum það til hliðar, að núna er eitthvað sem ég þoli ekki og það er svona hefð, eða svona þekkt fólk sem þolir ekki annað fólk að það vill drepa það, sko. Og þá eru menn að gera þetta með alls konar skóplum og einhverjum svona hallaris, þannig að þetta er mjög kvalafullt fyrir þann sem verið að drepa, sko. Þannig að ríkið, og það eins og þú sagði, svona samfélagslega niðurstaða, er að það sé sannlega betra að ríkið eða valdstjórnin hafi bara svona sérsveitir sem þú getur bara hringt í og sagt, já, eru nágranni hérna, ég hata hann, ég vil bara ekki hafa hann hérna lengur. Og þá var mikið hreinlegra að sú sveit fara og drepi viðkomandi bara á snirtilegan hátt. Án þess að, en ef ég er orðinn brjálaður hérna og fer með skóplu og hérna hrífuna mín eitthvað svona, þá er það svo langur ferill og mikil kvöl, sko. Þú veist, þetta er akkurat lygin sem fólk lifir í dagana langa. Og ég verð að játa það, sko, þegar menn er að senda svona hnykla eins með kettina sem búið að sko baða í skít, sko, og rökraða nær, sko, hvort þetta er kúkur eða skítur, sko, og svo er þessu kastað einhvern veginn í mann, einhver svona, og maður bara, wow. ég með tímanum þá er þolinmæði mín allavega og líka fyrir sjálfum mér, sko, ég verð oft uppvísa svona einhverjum hópisma hugsunum, sko. Ég er ekkert saklaus af því. Ég áttaði, sko, það er bara 5 eða 6 ár síðan að ég áttaði mig á þessu, sko. Mikið eftir að hafa hlustað á Stefán Miljö og þarna og þetta er bara vonlaust, sko. Það, veist, bara mæli með að allir, nema náttúrulega mín fjölskylda og mínu vinir, allir aðrir bara farið í bólusetningu, sko. Og bara pantið líknameðferð og bara hvað þetta heitir allt saman. Go for it. Það er þannig núna. Það er það. Þetta er Sódóma og Gómorra. Það er þetta, sko. Og að það sé engin útleið, það er bara ekkert satt. Þetta er hið fullkomna sjálfskaparvíti. Sammála því. Og í sjálfskaparvíti er engin nema ég er sjálfur sem getur leyst það, sko, eða losa það. Ég bara, þú veist, ég veit það ekki. Þú veist, og svo er líka aðgerðarleysi, sko, svona lagalega, þá er aðgerð og aðgerðarleysi í mörgum tilfellum jafn rétt á fyrir lögum, sko. Ég sé eitthvað vera að drukna, barn, segjum bara lítið barn, að hérna, og ég vel að bara ekki gera neitt, bara horfa á barnið drukna, sko. Þú veist, er ég þá mótekki, eða? Það er eftir tíðaranda hverju sinni í því menningar. Það er þetta aðstæðum og þetta er reyndar skýrgreint í lögum, sko. Ef að það sannast að ég hefði auðvitað að geta bjarga barninu, þá er ég sekur morð. Ef það hins vegar sannast að ég hefði sennilega dáið sjálfur ef ég hefði reynt að bjarga barninu, þá er það fullkomið sakleysi, sko. Þannig að, sko,
sko leið og eitthvað byrjar í þessum skýrgreiningum sko, já, fóstur bara frumumassi og það ekki orðin einstaklingur eða gamla fólki bara orðin byrði og það, leið og byrjar þarna þá ertu bara morðingi sko. Og ef ekki að framkvæma þá ertu sem sagt, hvað heitir það, meðsegur á íslensku eða? Já, samsegur held ég. Já, samsegur. Og þá fyrir að koma yfir í sko hérna, ef ég sé til dæmis einhvern vera að myrða barn hérna fyrir utan heimili á mér og ég sé það og ég ger ekki neitt kemur mér það þá eitthvað við eða, síðan kemur löggan og segir byrju, sást þú ekkert um að það var verið að myrða barn mitt fyrir utan glugga hér? Jú, ég sá það alveg. Já, akkur gerður ekki neitt? Já, ég var að horfa á sjónvarpið á hérna djúpkofun og hérna, já og hérna hringdur ekki einu sinni í lögregluna neitt, nei ég var bara svo upptekinn að hlusta á þetta morð sko. Ef að ég hins vegar var að horfa á djúpkofun og þetta gerðist án þess að ég sæi það eða vissi það og þá ég saklaus náttúrulega því ég vissi ekki þetta. Ef að ég sé þetta og ég ekki alveg viss að ég ná að yfirbuga árásamanninn, hann myndi bara drepa mér líka hugsanlega, þá ég líka saklaus. En ef það ljóst að ég hefði getað yfirbugað þennan að öllum líkindum hefði ég getað bjargað þessu barni, þá ég meðsegur morð. En þetta til skýrgreint sko. Já, ég veit það. Og leið og þú getur farið að skýrgreina eins og Down syndrom einstakling, eða líf með Down syndrom, þú getur bara sagt já þetta, við viljum bara útrýma þessu sko, þetta bara vandamál. Þá ertu bara, það engin sáttmáli lengur neitt, það bara búið, the end sko. Og ef þú segir já, svona fóstur sko, já þetta bara frumumassar, það bara enda þennan lífsferð. Ég hef ekki sagt neitt svoleiðis. Nei, en þetta það sem öll umræðan þarna. Ég veit það. Og þessna sko fólk að senda mér já, veistu hvað það var að gera núna hérna, sóttvarnalögin og bara skyldubótasetningur, bara já, og hvað? Bara gott á okkur. Þetta var ekki. Afsakið. Já, þetta sorglegt ástand. Já. Ég meina þetta það sem að Biblían kallar helvíti sko. Já. Og hérna velkomin þangað sko. En þú veist náttúrulega að þú ert í þætti að það sem að stendur sko velkomin á raunveruleikana. Já, ég bara hlusta á það sem þú ert að segja. Já. Nei, þetta alveg rétt hjá þér eins og með kjörseðil, þetta var rosalega opinberu fyrir mér sko, að þú hérna tekur eitthvað vald sem að þú hefur ekki, situr á pappír og rennir því gegnum prumpkassan sko. Og þá bara vola, ertu komið með vald til þess að drepa og stela börnum og gera allt sem þið sýnist. Já. Svakalegu galdur sko. Ertu til að mjúta mig aftur? Ég þarf að fara aftur á klóði, ég búin að drekka svo mikið kaffi núna síðustu áður en við byrjaðum. Ég ætla að klára hérna Bernhard svo. Já, tuðaði svolítið á meðan. Was actually somewhat subtle for Shaw. He'd also foreshadow some of the worst atrocities in our planet's history. He wrote, I appeal to the chemists to discover a humane gas that will kill instantly and painlessly. In short, a gentlemanly gas, deadly by all means, but humane, not cruel. People like George Bernard Shaw were convinced that overpopulation was this terrible, terrible problem, particularly because the unfit, the genetically less desirable, were swamping the good genetic types. In the late 19th century, there are almost the cream of British intelligentsia embracing eugenics, well into the early 20th century, saying that
thousands, millions had to be marched off into gas chambers and liquidated. George Bernard Shaw has this great line where he says, we should do it while playing lovely classical music as we march them into the gas chambers. The idea, a lot of people seem to think that this concept of the gas chamber as a tool of social policy was invented by the Nazis. It wasn't. It was, and I mean this in the most disgusting, evil way, it was perfected by the Nazis. But this idea of using things like gas chambers to kill off millions of people so that the rest of the good guys could prosper and move to the sunny uplands of history was immensely popular. Winner, Fabian socialist and prominent. Aðeins meira. Þetta núna, förum í nútíman. There was a very contentious committee hearing yesterday when Fairfax County Delegate Kathy Tran made her case for lifting restrictions. Þetta þess að þingmaður í bandaríska þinginu. On third trimester abortions, as well as other restrictions now in place. And she was pressed by a Republican delegate about whether her bill would permit an abortion, even as a woman is essentially dilating, ready to give birth. And she answered that it would permit an abortion at that stage of labor. Do you support her measure and explain her answer? Yeah, and I wasn't there, Julie, and I certainly can't speak for Delegate Tran, but I would tell you first thing I would say, this is why decisions such as this should be made by. Þú ert unmutaður, bara vitir að því. And the mothers and fathers that are involved. There are, when we talk about third trimester abortions, these are done with the consent of obviously the mother, with the consent of the physicians, more than one physician, by the way. And it's done in cases where there may be severe deformities, there may be a fetus that's non-viable. So in this particular example, if a mother is in labor, I can tell you exactly what the infant would be delivered. The infant would be kept comfortable. The infant would be resuscitated if that's what the mother and the family desired. And then a discussion would ensue between the physicians and the mother. So I think this was really blown out of proportion. But again, we want the government not to be involved in these types of decisions. We want the decision to be made by the mothers and their providers. And this is why, Julie, that legislators, most of whom are men, by the way, shouldn't be telling a woman what she should and shouldn't be doing with her body. And do you think multiple physicians should have to weigh in as is currently required? She's trying to lift that requirement. Well, I think it's always good to get a second opinion and for at least two providers to be involved in that decision, because these decisions shouldn't be taken lightly. And so, I would certainly support more than one provider. All right, let's go back to the phones now. Ástæðan fyrir þessu að hann semst í grundvallaratriðum að segja það að þau vilja það á samningaviðræði við mömmuna eða pappan. Þetta yfirleitt líffærasamningar, miklu peningar í húfi. Það var ekki múin að komast að því einhvern tímann að það væri $250,000 í einu líkama. Það reyndar örlítið meira stólpuð, en þeir eru að byrja þann fyrir, að þeir vilja semja við mömmuna og þeir vilja helst hafa 2 sérfræðinga, þannig að þetta sé nú allt saman örugglega í lagi, og þeir vilja að barninu líði vel og það verður deyft eða haldið í þægilegu umhverfi og meðan að verið að ákveða. Og það yfirleitt að það að verða að bíða eftir aðgerð. Hjartaða lífur líkamshlutirnir, sérstaklega mænan, þar verðmætast í vökvinn, að það verið að bíða eftir preppi, þau geta ekki gert þetta áður en að barnið fæðist. Þetta er læknisfræðilegu procedure til þess að geta hámarka verðmæti á líkama þessara veru, og þetta bara verið að tala þetta hann í útvarpinu eins og þetta sé bara alveg sjálfsagt mál. Og þetta raun það sem verið að tala á Íslandi líka, Þetta sama hreyfingin,
Og svo eru það allir djöfladýrkandi ritual daginn út og daginn inn og eru með þess að íslendisku valdstjórnir að stilla sér upp í svona satanískum stellingum sko. Hann ekki flóknar að lesa á milli línana hjá þeim með það sko. Og fólk bara já en kommunismi og nasismi og Marx og Mein Kampf og bara þessu ekki við bjargandi. Það bara þannig. Þetta bara hreint helviti og það á bara, núna að komin tími bara á sláturhúsi sko, því miður. Og ég náði einu vídeói mitt, tók mér svolítið tíma að finna það. Ég var að tala að við ættum að vera lundar en ekki alifuglar. Hérna vídeói, þeir hleyptu aðeins núna út. Og það svona margar. Það svo sé ekki nóg pláss hérna. Það segir það. Það fá ekkert súrefniseitrun eða? Nei, þetta það. Fá ekkert súrefniseitrun. Þú veist, þetta við, sko. Hvað allt þetta gagg? Hvað það að tala? Hvað þessi alifuglar að tala allan daginn? Það góð spurning. Hvað þetta? Hvað það að tala? Og ef við kíkjum á Puffin maður reyndi að útskýra þetta fyrir þessum gaur sko. Nei, þetta frá YouTube náttúrulega. Það eitthvað klám að koma hvað? Russian Puffin, nein. The mating dance of the puffin is a... Hvernig væru samræður á milli þessara gaura og hinna gaurana sko? Hvernig myndi samræðan á milli þessara fugla vera og þessara? Hvernig myndi þessir geta talað saman? Sko? Þetta bæði fuglar sko? Ekki? Held það. He's mocking you. Og akkur þarf ekki að vera að tala við lundan til þess. Akkur þarf ekki að tala við þá þú þarft ekki að segja við lunda sko, já, heyrðu, það ekki gott að þú ert að éta eggin þín sko, eða drepa ungana hérna. Þú veist. Akkur það? Manstu hvaða fuglar sem að verpir í hreiður annarra fugla? Nei, mann það nú ekki. Ég man ekki alveg hvað það heitir. Það fuglategund sem þannig og hann verpir bara í hreiður annarra fugla. Já. Og hendir eggjum hins fuglsins úr hreiðinu. Já. Ég man ekki alveg hvaða tegund þetta Nei. Hvort þetta mockingbird, ég man það bara ekki. Þetta Morðgaukur Kárason? Það mjög auðvelt að googla þetta, bara, þú veist, bird, nest, other species, eða eitthvað leys, ég man ekki alveg hvað já. Þetta nú eitt plottið hjá þessum gaurum, sko, að gelda alla og síðan tæknifrókunin allur Morðólfi Kárasinni, sko. Það eitt geðvikis plottið hjá þeim líka, sko. Ég veit ekki. Þetta bara Ísland. Það virkar. Hugar ástand fullvalda víkinga.
ég þarf að vinna þetta áfram sko. En yfirlýsingin hefur verið framkvæmd sko, endurræsingin var átt sér stað. Gjörningurinn. Já. Þannig að ég bara pínulítið busy núna, en svona þegar að ég en þetta mjög gott plattform sko. Og þetta verður sem sagt sáttmála ríki. Og sjálfsögðu verður kletturinn sem fyrsti sáttmálinn. Já, þetta mjög smart. Ég trúi því sko að víkingar hafi komið með skilning biblíunar og Jesú Krists á tilverunni sko. Og og þeir náðu predikuninni þegar fortjaldið rifnaði sko. Það nefnilega málið sko, að meðan að menn eru ennþá að predika með fortjaldið uppi sko, þá það bara nútíminn í dag sko. Ég svona En það var eitt það var Survivor þættinir. Þeir voru svolítið Ég bara að gá hvort að reyna upp þetta nafn. Og svo fuglategund sem ég man ekki. Já, ég man ekki. Já, það voru þessi þættir The Survivor. Þar voru alltaf þeir sem að unnu. Það var fullt af fólki, óbúinlega duglegt og fullu í að gera eitthvað, sko. Já, ég vil hlusta á þig. Ég sé. Já, ég ætla að finna einhvern trailer það kann ég með þeim. Sko, það var alveg saman hvað menn voru duglegir og það var alveg sama hvað menn voru sko hvað menn voru duglegir og klárir. Það snerist allt atkvæðagreiðsluna sko. Og hver var bestur í að gera bandalög sko. Og gaukurinn, kúkú. Já, kúkúnest. Já. Já, það var alltaf þarna sem allt réðst sko. Það var á nóttinni sko. Hvað segir það? Ég segi til þess að vinna Survivor leikana sko. Það snerist algjörlega það hver náði bandarlagi við hvern og þetta var allt svona manipulation sko. Það skiptir engu máli hvað þú varst hæfur eða sterkur eða Ég veit að það það sem ég átti við þegar ég var að tala afl og afl ekki að sama og vald og það ef þú skoðar tilveru mannsins óháð hugmyndafræði, óháð raunveruleika þá sérðu að mannskepnan hefur ekkert siðferði. Mannskepnan það sem ég kallaði human being hefur ekkert siðferði. Og engin siðferði. Já, það bara siðferði, sko, náttúran hefur ekkert siðferði. Siðferði er einhver metafísik sem að menn hafa búið til. En eru við náttúran eða? Eðlilega erum við það. Af hverju? Vegna þess að við erum partur af heildarmengi náttúrunar. Já, náttúran ekki til. Ok.
Ég var að stríða þér. Já, þú ferð í stórmarkaðinn og þar alveg sérstak section sem heitir náttúrulega, vörur og náttúrunni eða náttúrulegar vörur. Ég veit það. Og þá hlýt ég að spyrja, hvað kom allar hina vörurnar þá? Einmitt. Ég tek eftir þessu hvert einasta skipti sem ég verslaði matinn. Ég meina, náttúran þá ekki algilt allt, sko. Hún bara það sem einhver ákveður að séu náttúrun. Allt hitt það bara í einhverju limbói, sko. Kornflexið bara eitthvað limbó, það kemur úr frá einhverjum unicornum úr limbo world, sko. Sko, eins og ég sé þetta, þá þetta, maður verður að skoða þetta í eins víðu samhengi og maður mögulega getur. Menn festa sig vola mikið í ýmsum smáatriðum og menn festa sig líka vola mikið í ákveðnu huglægu mati hvað þeim finnst að eigi að vera rétt eða eigi að vera rangt. Þú veist, það sko getur maður þá segi ég eins og litli krakkinn í Matrix, lykillinn átt að sjá því að það engin skeið. Já, það alveg rétt hjá honum. Sko, margir hafa spurt mig í sambandi við, sko, að jörðin sé ekki hnöttótt, kenningarnar og alls konar kenningar sé með í sambandi eins og að DNA sé ekki til. Og að vírusar sé ekki til og fleira slíkt og menn að spyrja, af hverju þetta svona, og að geimurinn sé ekki til, af hverju þetta svona mikilvægt að halda að okkur þessum blekkingum, sko. Það náttúrulega það sem við erum búin að ræða í kvöld, sko. Og sko þetta var til dæmis þegar að síónistarnir ætluðu inn í Pakistan eða Indland, sko, þá fóru þeir að dreifa svona klám-DVD bara út allt, sko, en fundu þetta bara á hurðarpóstunni hjá sér, sko. Þessi bara flötuðu göturnar með klámi, sko. Og Ísland var náttúrulega flottað með, sko, Tavistock viðbjóði, sko. Og sko, lykillinn að svona ógeðsríkjum, ógeðs hugarástandi, að fólk tapi sjálfum sér, sko. Já, þú ert búin að skilgreina eitthvað sem ógeð. Já, hvernig myndir þú skilgreina það? Það fyrir ekki frá hvaða pól ég kem. Já, nefndu pólinn, já. Ef ég verð að gefa mér eitthvað stað þar sem ég horfi á hlutina, eða hvaða viðfangsefni sem það Ef þú veist, það eins og til dæmis eitt sem mjög umdeilt innan húmanismans sem slíks, meðal, sko, alvöru heimspekinga. Þessar heimspekingar sem að reyna að finna út, reyna að skilgreina merkingu hugtaka. Óháð því hvort þeir endilega andlega sinnaðir eða físist sinnaðir. Að hvað merkir hugtakið, hvað á ég við með þessu hugtaki, hverju lýsir það, hvað skilgreinir það, svo að maður geti nota það án huglagsmats. Þannig að maður geti notað hugtakið til sem verkfæri til að hjálpa sjálfum sér að skilja einhverja tilveru og breytinni þar með í raunveruleika. Og eitt stóra vandamál húmanismans eigum við að horfa á heiminn anthropomorfist eða non-anthropomorfist. Eigum að skilgreina raunveruleika út frá sjónarhóli mannverunar eða eigum að skilgreina veruleikan óháð því hvort að mannveran inni í honum eða ekki eða hvort að það nota hugtakamengi mannverunar eða ekki.
Sú deila, hún verður ekkert útkljáð á næstu 5 öldum, sko. Þegar kemur að trúarbrögðum, þá nánast alltaf hort anthropomorphik á veruleikann. Nánast alltaf. Hvað anthropomorphik? Anthropomorphik að horfa á það frá sjónarhóli manneskjunar eða mannverunar. Hvernig skrifar það? ANTHROPMORPHIC. Þannig að maður verður að gefa sér út anthropomorphic. Anthropomorfismi þá það að allt ontology, sem að ontology stendur þá í rauninni fyrir skilgreiningafræði, sé aðeins framkvæmanlegt út frá þeirri vitundar mengi eða mindspace sem að horfir, sem sér. Og þar byrjar maður og síðan fer maður þá að velta fyrir sér hvað þá rétt eða hvað rangt. Hvað til lífs og hvað til dauða, hvað til heilsu, hvað til vanheilsu. Hvað náttúra og hvað ekki náttúra. Hvað náttúrulegt og hvað ónáttúrulegt. Ef ég horfi á þetta, nú ég búin að gefa mér þann útgangspunkt að til þess að skilja, þá þarf ég útgangspunkt. Ég tek skrefinu jafnvel dýpra heldur en flestir segja bara ok, ég ætla að horfa á þetta anthropomorfist eða ekki. Ég segi hvað með að sleppa báðu. Og ég hef sagt til sjálfan mig og nota svolítið þegar ég að horfa á hlutina að mannshugurinn, og nú ég að reyna að horfa á þetta alveg óháð engistrúni sem slíkri, vegna þess að eitt af því sem ég gerir sjálfur og þess að sem ég kalla þetta dialektik og ég nefnilega sammála einu hjá Karl Marx, þó að ég náttúrulega eins og veist fyrirlít marxisma eins og pestina, þá eitt rétt að mínu mati sem Karl Marx kemur fram með og það að til þess að vita eitthvað eða skilja eitthvað þá þarftu dialektik. Það að segja, þú þarft að höndla í þínum eigin hugarknetti eða þínu eigin mindspace, þínu eigin hugarrými, þá þarftu að geta höndlað mótsagnakendar greiningar. Þú þarft að geta höndlað með sjálfum þér mótsagnakendar skoðanir og mótsagnakend viðhorf til þess að geta slegið út af borðinu þitt huglaga mat. Eða huglagt mat sem að kemur frá öðrum og þú ert að tileinka þér án þess að hafa í rauninni rýnt og látið að rýna þér að láta reyna á. Þess vegna sagði ég áðan að þó að við séum ósámála fullt af hlutum og allt það, þá komum við alltaf aftur og aftur á borðinu vegna þess að við komist að raun það að þessi svona metafísiska dialektik að láta reyna á hugtök, láta reyna á skilning og láta reyna á hugsanir og mat manns á hvort það tilveraður raunveruleiki. Þetta að mínu mati það sem menning. Að því skilgreini menningu sem sögu hugsunar. Að við erum ekki að stroka út og eyða og ofsækja fólk sem okkur ósamála. Heldur hlustum við á það sem að fólk að segja eða skrifa og athugum hvort að við getum svarað því. Hvort að við höfum þá betri svör. Og setjum þau líka í samhengi við sögu hugsunar. Það að segja, þegar ég segi víðra samhengi á þann, þá við hver saga hugsunar eins langt og við getum teygt hana.
Þetta ástæðan fyrir því að ég til dæmis byrja á því fyrra að segja eina tímatalið sem ég get ekki mark á í dag anno mundi tímatal ultra-orthodox-gyðinga. Vegna þess að það eina tímatalið, það þetta aðeins, ég hérna pínlítið á gráðsvæði, tímatal ultra-orthodox-gyðinga í dag á ártalinu 5781. Það semst núna árið 5781 anno mundi. Þetta 82 núna. Nei, ég sagði það í vídeóum daginn en það var rangt hjá mér. En það mjög auðvitað að fletta því upp. Ef þú ferð ef þú ferð bara beint inn á, nei, bíddu, stopp. Farðu beint inn á divinestate.org. Ef þú ferð alveg neðst. Flott. Þetta viljandi haft svona einfalt. Þú serðu þarna Hebrew Calculator linkur. Sláðu bara inn dagsetninguna í dag, að þú serðu linkurinn stilltur á 11. mars 2020. Sláðu bara inn daginn í dag. Já. Og ástæðan fyrir ég segi þetta eina dagatalið sem fyrir mér gilt, vegna þess að þeir sem viðhalda þessu dagatali, sem ákveðin kúltúr, það ákveðin kúltúr sem eru ultra-orthodox-gyðingar og líka margir gyðingar sem viðhalda þessu dagatali, hebreska dagatalinu, og því hefur verið viðhaldið réttur síðan í kringum held í 160 anno Domini. Minnir að verið 160 eitthvað svoleiðis eða kringum milli 100 og 200 anno Domini. Já, ég sagði, þetta grátt svæði. Þessi kúltúr hefur viðhaldið anno mundi dagatalinu í 5781 ár. Það eru til önnur dagatöl eins og tælenskt dagatal, það til kínverskt dagatal, það til gamalt assýrískt dagatal, en þetta eina dagatalið sem eldra en rómverska dagatalið sem hefur verið viðhaldið jafn lengi og aktíft. Því viðhaldið af þeim kúltúr sem miða við það. Fyrir þeim til dæmis, nú segjum við til dæmis að síðara musteri Salómons var sumarið 70 anno Domini, en samkvæmt hebreska dagatalinu gerðist það sumarið 69 anno Domini. 69 anno Domini miða við hvaða ár var þá anno mundi. Þú getur örugglega slegið þarna inn árið 69 anno, sláðu bara inn þarna 2021, breyttu því bara í 69, sjáðu hvaða ár það var þá. Sérðu hver læðast inn á síðan eða? Já, ég þarf gleru. Nei, ég skal stakka það. Þetta mjög. Þú getur gert Ctrl plus og Ctrl minus. Helvitis fucking hoax. Ljómandi. En prófaði að breyta þarna árinu, breytu bara. Ég tölur bara þetta. Helvitis fucking hoax, sko. Þetta eitthvað annað hérna, ég skil það ekki. Þú voru að breyta þessari síðu þar. Hjá mér? Ég ekki með þetta. Ég ætla. Já. Hvað séru, hvað ætlu þetta inn? Settu bara inn 1. júní 69. Eða 1. júlí 69. Ég nefnilega, sko, konan mín hérna vitnar. Nei, 69. 69. Já, 1969. Nei, 69. Já, 69, svona. Já. Okay. 38-29. Já. Sumarið 38-29 anno mundi var musteri Salómons síðara musterina 1. Ég nefnilega lendi reglulega, konan mín segir einhver ártöl, sko, bara, þá hún að tala sko sitt dagatal.
segir hún oft svona hádegi, þá segir hún, já, klukkan að vera 6. Ég bara, klukkan að vera 6, Já. Þannig að hún ringlar, hún sem sagt, kemur úr inn í eþíópíska. Farðu samt aðeins tilbaka á, hvað var það, 38-29? Já. Hvað liðu mörg ár frá 24-48 til 38-29? Hvað er það? Hvað liðu mörg ár frá 24-48 til 38-29? Þetta ekki. Ég skal reikna á þetta. Kalkulator. Ég get ekki lagt saman í huganum lengur. Getur það nokkur í dag? En ef ég vel þennan hérna. Nei. 1381. Þetta flott. Þú ert að auglýsa fyrir mig. Þakkaði fyrir það. Hvað segir, þá kemur hvað ár? Nei, það var 1380 ár frá stofnun guðdómlega sáttmálans til eyðingu síðara musterisins. Já, en hvaða er þetta 5.000? Við hvað miðast upphafið á þessu? Þeir almennt miða við þegar Adam og Eva, sko það er skipta skoðanir. Flestir miða við sköpun Adams. Ok. En það er umdeilanlegt, sko það eru til, ég er meira á þeirri línu, það eru til spekingar sem að miða við þegar Adam og Eva voru rekin út á paradís. Ég er hrifnari af þeirri skilgreiningu. Og hver er Georgian? Er það okkar? Gregorian er það sem við notum í það. Já. Já, ok. Já. En hér er ég að tala já, ok. Nei, sko, ég er að tala útgangspunkt. Hvað er útgangspunkturinn? Ef ég tek þessa tölu, 5781, þá, og lít á menningu í því samhengi. Ég segi, hérna eru 5781 ár af stöðugum straumi hugsana, hugmynda, skilgreininga og dialektikar. Það er að segja þráttarhyggju. þar sem að hugmyndir takast á, hugsanir takast á, skilgreiningar takast á, skoðanir takast á. Og út úr allri þeirri súpu af bökunarefnum verður einhver niðurstaða sem við getum kallað sáttmála til dæmis þjóðfélag. Og síðan alls konar laga útfærslur það hvernig ef við tökum til dæmis rabbínana, ef við tökum sáttmálan sem Móse gerir þarna í kafla 20 Exodus, þá kemur sáttmáli, hérna kemur sáttmáli eitthvað sem við getum kallað Guðsríki eða guðdómlegt ríki. Ég nota frekar guðdómlegt ríki en ef við getum kallað Guðsríki, það ágætis hugtak. Og þá koma rabbínarnir og þeir vísa bara í kafla 11 í 4. Mósebók og segja þarna kemur Guð og skilgreinir 70 manna ráð, öldungaráð, sem þeir kalla Sanhedrin. Og þetta öldungaráð semur og eignar Móse, það sem heitir Móselögmál, þar semur þessar 613 lög. Hér eru 613 lög eða lagareglur það hvernig við útfærum guðdómlega sáttmálan og útfærum þannig okkar gettóinn eða hvernig svo sem þið skilgreina það. Síðan taka eitt skref viðbót og það eru laga útskýringar sem Talmúdin. Talmúdin 3000 síðna safn af laga útskýringum. Og tæknilega séð þá gæti öll heimsbyggðin farið aftur á bak inn í þetta. Hún gæti gert það. Öll þjóðríki í dag gæti rauninni sagt við ætlum bara að taka upp þetta, að stjórnarskráin sé kafli 20, löggjöfin séu lögin 613 og laga útskýringarnar eða laga dialektikinn, laga deilurnar séu Talmúdin
og síðan byrjað bara þar upp á nýtt. Þetta væri hægt. Ég er ekki að segja að ég mæli með því, af því að ég er meira að horfa meira á aðra túlkun sjálfur. Ég er ekki endilega að tala hver er mín persónulega skoðun eða persónulega mitt huglæga mat. En fólk myndi, já, þetta er ekki takt og þetta er bara gamaldur. Já, nei, við erum bara henni hlutlega mati. Alveg eins og ég gerir sumarið 2013 með þjóðveldið. Þarna fer ég bara 2013 og segi, heyrðu, nú legg ég grunn að nýju ríki, nýrri ríkismiðju, á grundvelli þeirra frumspeki sem að gamla þjóðveldið var. Og hóf síðan vinnu, það er komin stjórnarskrá, það er komin þingin, það er komin alþingið, það er komin útgáfa á lagalegu efni og svona, það er bara búið að móta þarna nýja ríkismiðju, þú veist, það er að nota í rauninni alveg, þú veist, alveg saman, þú getur valið eitthvað plattform. En í grunninn þá er þessi saga, þessi 5781 árs saga, samansafn af hugmyndum sem hafa verið reyndar. Það hefur verið látið reyna á þar hvort þær virka og enginn þeirra hefur virkað. Ekki ein einasta þeirra. Já, það er sko, það er kannski, ég skrif ekki alveg upp á það kannski sko. Nei, það er huglægt mat. Það er byrjað sko og það farið mjög vel á stað og ennst í nokkra kynslóðir sko. Já. Síðan endar það alltaf í vitleysu sko. Akkurat. Þú getur ekki dæmt upphafið af endanum sko. Nei, ég er að reyna að búa til skilgreiningu. Hvaða kafla koma sáttmálinn niður? Það er önnur Mósebók, Exodus, kafli 20. Það sem ég... Þegar þessir morðingjar hjá valdstjórnin er að segja að þeir geti myrt fullvalda víkinga að þegar standi ekki í stjórnarskránni þeirra, þá er það stór misskilningur af því að það er kross í þjóðfánanum og hann er með beina tengingu hér við sko. Hann er bara rekinn hér niður í þetta sko, krossin í fánanum. Þannig að þeir eru vaða mikla villu og svima að þeir trúa þessu. Þú útskýrðir þetta í vídeó daginn og einnig líka í samræðum við strákana á Harmageddon. Já. En mín niðurstaða þegar ég er að horfa á þetta sko, í eins víðu samhengi ég get og ég er hérna að horfa svolítið sko, anthropomorfist á það, svolítið, þá stilli ég þessu upp svona. Mannkynið hefur ákveðin aldur. Á einhverju tímapunkti varð maðurinn til. Biblían segir á þessum tímapunkti varð maðurinn til. Humanista Akademían segir á þessum tímapunkti varð maðurinn til. Ég hef enga sérstakar skoðun á því hvor geirinn hefur rétt eða rangt fyrir sér með þá mælingu, vegna þess að ég held að báðar mælingarnar megi rýna betur onni, en það er engin vafi í mínum huga að maðurinn er til. Þannig að ég sé sjálfum að mig, spegilmynda sjálfum mér, ljósmyndir að sjálfum mér í hittan að fólk ekki tala við hana fólk, maðurinn er til. Á einhverjum tímapunkti byrjaði hann að vera til, á einhverjum tímapunkti gæti hann hugsanlega hægt að vera til. Nota bene, verð þó bæta við. Ég hef enga sönnun fyrir því að einu sinni hafi maðurinn ekki verið til. Þannig að það er raunveruleiki. Að maðurinn eigi upphaf er raunveruleiki. Að það er ósannað að maðurinn eigi upphaf, það er tilveran. Ég get ekki sannað að maðurinn hafi einu sinni byrjað að vera til. Það getur þú sannað að til sé til? Ég er náttúrulega að vinna með það. Sko, þannig ég enda með þessa skilgreiningu að það er til eitthvað sem að ég sé í kringum mig og ég get snert þetta mikrofóninn og ég get gengið berfættur á grasinu úti og ég get hort á fuglana og hlusta á það og það er eitthvað sem að virðist vera til. Og ég get haft ákveðin áhrif á það, ég get mokað snjó, ég get keyrt bílinn, ég get smíðað bíl, ég var að mála hillur fyrir í dag. Og ég átta mig alveg á því að það er til svo heimspeki sem segir að þetta er allt saman bara einhver
einhverja dillur í sjálfum mér og það ekkert til nema minn eigin hugur og ég búið mig til bara fantasíu allt hitt, sko. Það getur vel verið að það sé rétt. En ég fer ekki svo langt. En maður endar bara í vitleysu þannig. Því að hérna kemur nefnilega málið. Það til eitthvað sem að ég skilgreini eða kalla tilveru. Það eitthvað til. Og það til sólarljós og það til nótt og dagur og það til ég og annað fólk. En í 5781 ár þá hefur þetta ég og annað fólk búið til hugmyndasögu. Og í þessari hugmyndasögu hafa allar hugmyndir verið reyndar og þær eru allar anthropomorfískar svona, ég myndi segja að megninu til. Megnið af þeim eru anthropomorfískar. Í hugmyndafræði sumra eins og til dæmis í taóismanum þar það mjög shaky hvort það sé anthropomorfískt eða ekki. Og í sumum afbrigðum af búddisma og hindúisma þá það líka shaky og þú sér líka í sumum afbrigðum engeistrúarinnar þá má aðeins velta því fyrir sér hvort það sé anthropomorfískt eða ekki. En niðurstaða mín svo að tilveran býr til huga og færasti hugurinn af mælanlegum hugum mennskihugurinn. Mennskihugurinn, hann getur búið til verkfæri, hann getur haft áhrif á hvernig náttúran hann getur stíplað ár til dæmis, hann getur búið til hafnir, hann getur kafað þó að það sé ekki hans náttúra að fara neðan sjávar og getur hann búið sér til tækni til þess að geta kafað til dæmis og flogið. Og eftir því sem að ég kemst næst þó að séu til lífverur eins og bjórar sem geta stíplað ár að þau dýr sem að ráða yfir einhvers konar tæknigetu eða verkfræði hafa mjög takmarkaða verkfræði meðan að mannshugurinn hefur af því veriðist því sem næst ótakmarkaða verkfræði getu. Og þá kemst ég að þeirri niðurstöðu að hvort sem það alheimurinn eða heildarmengi alls sem til, sem við myndum þá kalla alheiminn og náttúruna, greinilega stefnir að því að búa til huga og að þessi hugi komist eitthvað áfram. Nákvæmlega hvert þessi alheimur sé þá að reyna að ná, það veit ég ekki. En ég sé að það gengur allt best inn í þessum knetti sem við köllum alheim, að það gengur best þar sem virðing iðkuð og þar sem margbreytileiki þrífst. En þegar ég horfi á sósíalismann sem við erum að tala hann strókar út margbreytileika og hann hefur enga virðingu. Ja, það gildir bara alla og allstaðar. Það ekkert bara sósíalismin, það bara allt þetta bullshit sem í gangi allstaðar, sko. Kirkjónum. Það bara allt móðandi bullshit, sko. Já, sko, sósíalismi, sko, ég pældi mikið í einu varandi þetta með, sko, ég kom inn með þá niðurstöðu þegar við tölum dýrið, sjöhöfða dýrið með hornin 10. Þá komst ég að því huglæga mati, að mín huglæga niðurstaða, að sjöhöfða dýrið sé táknmengi fyrir föllnu englana 7. Og þess vegna séu fyrstu 7 hornin bara eðlilegt horn á hverju höfði fyrir sig, en það gangi 3 horn út af og þau 3 horn séu sósíalismi, materialismi og þóritarianismi. Nú veit ég ekki hvort þetta rétt túlkun hjá mér hérna á biblíunni, en ég verið að horfa svolítið á stöðu mannkynsins í dag og líta á hvar mannkynið í dag og í mín niðurstaði svo mannkynið í dag helsjúkt af þessu þrennu, öfgasósíalisma, öfgamaterialisma og öfga- og þóritarianisma.
fyrir utan svo heimsmyndirnar 7, það er að segja humanismi, kristjanismi, íslamismi, júdaismi, nirvanismi, mystisismi og idolatríismi. Þetta allt skilgreinar 7 heimssýnir og sem eru aftur byggðar á skilaboðum erkiengilsins Mikaels til englasafnanna 7. Og þegar ég horfi á sem sagt hugar ástand mannkynsins í dag í gegnum þessar 7 heimssýnir að viðbættum þessum 3 eiturefnum og þá ég miðað við að eiturefni það er til eiturefni sem að geta verið notuð í lækningaskyni meðan þau eru réttum mæleiningum og sósíalismi og authoritarianismi og materialismi þurfi ekki enn til að vera slæmir í sjálfu sér, það þegar þeir eru orðnir öfga þá er eitrið í þeim orðið banvænt. Að þegar ég nota þessi 10 hugtök til þess að horfa á, ég er að reyna að búa með til metafísiska mælistiku til að meta hvar er menning þessara 5781 ára, hvar er hún stödd, miða við þessar 10 mæleiningar og þá kemst ég þeirri niðurstöðu að þessi 5781 árs langa saga sé komin á endastöð. Hún er búin að prófa allar hugmyndir sem hún getur látið sér þetta í hug. Hún er komin á endastöð að hún er ekki pro-life. Þessir 10 hugmyndakerfi sem að við notum, mannkynið, og hefur notað í tæplega 6.000 ár og það stemmir, 6 sköpunardagar, þetta er komin fyrsta ein vika af sköpuninni, sköpun mannsins, það er bara við erum komin á endastöð, það er eitthvað sem við erum að gera rangt aftur og aftur og aftur og það er núna komið í ákveðna hámörkun. Og þar segir mér að mannkynið annarkvort fyrirfer sér algjörlega núna eða að það fyrirfer meiri partinum af sjálfum sér núna og að þeir sem tilengar sér þá hugarferla og þau hugarmengi sem sé náttúrulegri eða í einhverju náttúrulegra samhengi við alheiminn og framvindu alheimsins, þau munu komast í gegnum þetta nálaröð og þetta stemmir alveg við það sem að Biblían hefur þjálfað mig í að skilja. Og ég veit það eru mörg önnur trúarbrögð sem myndu segja það sama, að þetta stemmi líka við þeirra trúarbrögð. Og þetta er þar sem við erum í dag og þegar ég er að gagnrýna til dæmis mikið af þessum aktivistum og andstöðuhópum og aktivistahópum og svona dóti, þá er ég að gagnrýna þá fyrir það komast ekki að þessari niðurstöðu. Að þeir sé að reyna alltaf að sko, Douglas Adams lýsti þessu mjög vel í bókinni Hitchhiker's Guide to the Galaxy, þar sem hann útbjó hugmyndina The Restaurant at the End of the Universe. Þá bjó hann til svona ímyndað plattform að einhver var búin að búa til tímavél og hann var búin að ferðast fram í tíman fram á mómentinu þegar alheimurinn endar. Og hann fann þar eitthvað asteroid í geimnum sem er restaurant og byggði þar restaurant. Og þú getur farið á þennan restaurant ef þú hefur efni á því að kaupa þér far með tímavél og getur þú farið á restaurant at the end of the universe. Þar sem að þú situr á restauranti og ert að borða góðan mat og drekka rauðvín eða eitthvað vín á meðan þú horfir á alheiminn fyrirfarast og tímavélni stilt þannig að hún bakkar alltaf um 2 tíma á síðustu mínútunni á næst síðustu mínútunni. Þetta er svona svolítið sama sko að aktivistarnir þeir alltaf að reyna að bakka á síðustu mínútunni 2 tíma aftur í tíman og fara aftur og baki í einhver illa skilgreind hugtök eða rífast sækót, hvað er sækót og hvað er ekki sækót. Það breytir engu heildar tilveru okkar og alheimsins. Hver er mín túlkun á sækót eða þín? Ég ætla að spila þetta, ég ætla að sækja mér hérna drykk.
Ég ætla að mér reykja á meðan. Já, þetta tekur 4 mínútur. Það er 4 mínútur. Íttu bara play og farðu. Ok, ég geri það. Þetta er svona ofur einföldun á hvernig ég reyni að horfa á hlutina án tillits til þess hvað mér persónulega finnst. Já, ég verð að hlaupa, ég þarf líka að fara á klóst. Já. Ég býð spenntur, ég elska Hitchhiker's Guide to the Galaxy. I've seen it. It's rubbish. Many millions of years ago, a race of hyper-intelligent, pan-dimensional beings got so fed up with the constant bickering about the meaning of life that they commissioned 2 of their brightest and best to design and build a stupendous supercomputer to calculate the answer to life, the universe, and everything. Oh, Deep Thought. We want you to tell us the answer. The answer to what? The answer to life, the universe, everything. We'd really like an answer. Something simple. We have to think about that. Return to this place in exactly 7.5 million years. Is it finished? No, there's more. They go back. What, 7.5 million years later? That's right. They do. Deep Thought. Do you have an answer for you? Yes, but you're not going to like it. Doesn't matter, we must know it. All right. The answer to the ultimate question of life, the universe, and everything is 42. Yes, I thought it over quite thoroughly. It is, it's 42. It would have been simpler, of course, to have known what the actual question was. But it was the question. The ultimate question. Of everything. That's not a question. Only when you know the question will you know what the answer means. Give us the ultimate question, then. I can't. But there is one who can. A computer that will calculate the ultimate question. A computer of such infinite complexity that life itself will form part of its operational matrix. And you yourselves shall take on new, more primitive forms and go down into the computer to navigate its 10-million-year program. I shall design this computer for you, and it shall be called... That's it. That's it. You're looking for the ultimate question. Yep. You. Me. Why? No, I tried that. Why? 42 doesn't work. Let's get it ready, baby. Why? Do you want to know the ultimate question? Oh, partly the curiosity, partly a sense of adventure, but mostly I think it's for the fame and the money. You're president of the galaxy, aren't you? That's right, Armin. Arthur? Whatever. Presidential fame is temporary. I find the question, that's permanent. It sticks. Plus, everyone thinks you can win-win. We just hit that button, and bam! We're at Magrathea, I think. I mean, I don't know. We did it twice, and we're still not there. But anyway, you in? Always. All right. Já, þetta snilt. 42, sko. Já, Douglas Adams var snillingur. Þetta bara... Ég reyndi að við varst að tala með, sko, við Hrindur svona og við Markus vinn minn. Ég nú spenntur að vita hvert hann fer næst. Hún þannig að ég ætti að tala við hann aftur, sko. Já, það verður spennandi. Og síðan eftir aflétti banninu að hann megi ekki tala við mig, sko. Það var mjög gaman að tala við hann. Já, Markus snillingur. Já. En málið sko að ég upplifi mig svolítið eins og Sigurður Fafnisbanna, sko. Að
Það sama hvað menn sveifla mörgum höfðum að mér að ég sting þeim beint í hjarta sko. Rökfræðilega séð sko. Að sko menn eru ekki einu sinni með grunninn að hjarta umræðunar inn í umræðunum sko. Og alltaf að berjast við þessi höfuð og höfuð Medúsu. Varstu síðast fundu út að hann hendi Medúsu í Rauðahafið og þess vegna það rautt. Ég ennþá titrandi og skjálfandi af hugaræsingi síðan við föttuðum þetta. Já, þetta mikil opinberun sko. Ég sé þetta sem náttúrulega þessi endalausi drullu hnyklar eru þessir snákar sko og við vorum alltaf búin að greina mannhafið að hérna er það sko við vorum búin að greina Við vorum búin að greina að Rauðahafið væri raun myndlíking á mannhafið eða hugarástand mannhafsins. Og þar með sko þar með smellur svolítið saman þeórian sko eða það er það er sko það er þessi að sjá hjartað sko. Það er það sem ég finnst svo gott við umræðunar hjá okkur þegar við erum búin að berjast við alla þessa hausa hver hjá öðrum, þá höfum við oft hitt í hjarta málsins sko. Og það er það sem ég finnst svo verðmætt sko. Og dýrmætt og ástæðan fyrir því að sko ég geri ekki lítið úr því að rökræða munin á raunveruleika og tilveru í klukkutímum saman sko. Bara tökum næstu viku í það 2 tíma á dag að ræða það. Hver er munurinn á raunveruleika og tilveru sko. Það er það sem þarf sko. Og ég veit ekki hvað þetta er. Ég þarf alltaf aðeins að passa mig sko. Ég oft byrjaður með eitthvað svona frasasúpur, stafasúpu frasana sko og ég er með alls konar svona hópisma drauma einhverja reyndar með Ísland, þar er ég komin held ég alveg niður í sko, nú er ég að móta þetta og ég held að flestir sem var að móta að endurræsa til 1662 væru þá að spá í hvaða lög eiga að vera, hvernig reglur og hvaða stjórnarskrá þarf að vera þá og ég er bara, nei bara ekkert. Það er bara ég er konungur. Ég er fullvalda konungur. Og sjálfur sér endar umræðan voðalega mikið þar sko. Já. Sem fullvalda konungur hef ég aðstöðu til þess að semja við aðra konunga sko. Þú veist að konungar semja ekki við monster eða vitleysinga sko. Þeir passa sér með því. Þeir semja bara við aðra konunga sem að eru líka fullvalda. Og það er það sem að ég held að flestir klikka á er einfaldleikinn. Já. Og það var það sem að ærði þá með Jesú sko. Ef maður horfir á samræður Jesú og skjalavaldsins sko, þá ert þú að segja þú sért konungur Ísraels manna? Nei, þú varst að segja það. Ég hef aldrei sagt það. Og veit hvernig hann svaraði öllu af því líkri snilld.
Jesú var super cool. Já, hvort sem hann var manneski eða ekki, þá sko, ég náttúrulega kristinn, þannig ég trúi, maður tekur ekki við trú í rökræna channelnum, sko. Það ekki gleymt því, sko. Hann var samt svalur. Já, en sko, ef ég slekka aðeins á þeirri vít, sko, og opna aðeins á rökkíkjuna, sko, þá hvort sem að var manneskja lifandi eða ekki að sjálfta, þá sko samþjöppunin á vísdómi inn í þessum svörum hans og þessu sem að hefur einhvern veginn skröllt í gegnum aldirnar, sko. Það var ekki eins og hann hafi skrifað þannig sjálfur, sko. Að þessi vísdómur hafi komist nokkurn veginn þó ekki sé nema í hausinn á mér, sko. Það finnst mér svakalega merkilegt, sko. Hér kemur líka, sko, hérna ertu komin líka inn á einn punkt sem að mjög áhugaverður frá mínum bæjardyrum sé allana. Eins og til að þú tekið eftir með mína orðræðu og þá á ég mjög auðvelt með að setja mig inn í hugmyndamengi forníslendinga. Ég á mjög auðvelt með að nota mýtur sem koma til hans úr ásatrúni eða úr gömlu þjóðtrúni sem var í rauninni svona til hliðar við ásatrúni á sínum tíma, alls konar dót. Og ég hef oft velti fyrir mig hvernig stendur á því að fyrir mig sem að á svolítið auðvelt með skandinavíska dulspeki eða norður-evrópska dulspeki, hvers vegna ég svona heitur í eingyðistrúni. Vegna þess að það svo margt í eingyðistrúni sem að í rauninni bara vill ekki sjá neitt af þessari gömlu heiðni. Og þarna kemur svona spiritual dialectic, en það ef maður horfir á eingyðistrúna, og þó hún hafi ýmsar birtingamyndir, eins og Zarathustra var gríðarlega útbreitt og virt. Það í rauninni, sko, það að Zarathustra trúin sé óþekkt meðal fólks í dag, gerist eftir 1880. Ef þú horfir á til dæmis þegar Nietzsche var að vinna með Zarathustra í kringum 1870 til 1890, þá var mjög mikið af Evrópufólki sem við sáðum nákvæmlega hvað hann var að tala um. Því 2-3 aldrir höfðu mjög margir hugsuður í Evrópu sett sig inn í hvað þessi hugmyndafræði væri. Ef þú tekur Zarathustra, ef þú tekur Íslam, júdaisma og kristni, þessar 4 þekktustu greinar eingyðistrúarinnar, þá sérðu að þegar kemur að þessum hugtaka dialektik sem ég var að útskýra áðan eða skilgreina áðan, að þá eitthvað frumefni, eitthvað svona andlegt eða frumspekilegt frumefni úr eingyðistrúni eða með vinnslu eingyðistrúarinnar sem mjög þrautsegt, alveg gríðarlega þrautsegt þegar kemur að dialektik, þegar kemur að ásteytingu við önnur hugmyndamengi. Það má segja pervasive á ensku. Það þrautsegt og þrautsegt. Og ég ofta velti fyrir mér, hvað það við eingyðistrúna sem að gefur henni svona mikla þrautsegju þegar kemur að hugmyndafræðilegum og hugtakalegum ágreiningi. Og hvernig stendur á því til dæmis að fólk sem inn í eingyðistrúni á einmitt eins og þetta með mig og eins og með þig og svo marga aðra sem hafa tileinkað sér eingyðistrú, hvað þeir eiga auðvelt með að nota alls konar mýtur og hugmyndamengi úr öðrum trúarbrögðum og úr öðrum heimspekigreinum. Hvað þeir sem þjálfa sig í eingyðistrú, hvað þeir eiga auðvelt með að vera jafnvel með conflicting hugmyndir og vinna með þær innan með sér og eiga auðvelt með að skilgreina og útskýra non-physical eða þá metafysiskar hugmyndir. Hvað vinátta, hvað ást, hvað eilífð, hvað upphaf, hvað tími, hvað lög, hvað sáttmálar, alls konar hlutir.
eingyðistrúarmenn sem þjálfa þeir þjálfa hugsun sína á einhvern annan hátt heldur en fólk sem tilengar sér aðra hugmyndatré og að það teygir sig yfir lengri tíma. Við sjáum að sko allar þessar 4 greinar, hugmyndafræðilegu greinar, þær hafa verið þrautsegari bæði í breidd, þar sem útbreiðslu, en líka yfir þrautsegi yfir langan tíma. Og ég velti oft fyrir mér sem sagt hvaða frumefni það í eingyðistrúnni sem gefur henni svona svakalega mikið vægi, mikið þunga, mikið tork. Og niðurstaða mín hefur verið þessi að eingyðistrúarmaðurinn hann trúir á einn skapara án þess að geta skilgreint hann. Án þess að geta gert skurðgóð úr honum, hugmyndafræðilegt eða sýnilegt. Og hann trúir líka að þessi vættur sé sköpunarvættur. Hann skapaði heiminn og hann ætlar að skapa meira. Hann núna í hvíldardegi skaparans. Og með öðrum orðum í ofur einfaldleika, eingyðistrúarmaðurinn tilengar sér að vinna með illa skilgreinanlegar hugmyndir. Hann þjálfar huga sinn í að vinna með illa skilgreinanlegar hugmyndir. Og hann þjálfar sig líka í að tilenga sér sköpun, og sköpun hlýtur að vera eitthvað sem er til tilveru, til þess að lifa, til þess að vera til. Og iðkar það. Hann iðkar þegar hann býr til samfélög, þegar hann býr til þjóðfélög, þegar hann býr til samkomur, þegar hann býr til orðræðu, þá hann alltaf að stefna til sköpunar og til framvindu, til áreiðanleika, og án þess að ramma sig inn í einhverjum steinrunnu skurðgóði. Og þetta svona ákveðin ofureinföldun á því hvernig ég svona upplifi þetta eða sé þetta. Ræðilismi. Já, ég veit hvað það er. Hvernig datt ég að fletta því upp? Það talið upp hérna, ég þarf að koma einu punkti að. Já. Ég búinn. Ég held að ásatrúin sé disinfo psyop, sko. Ég held að þetta sé svona eftir á skáldskapur, sko, til þess að rjúfa tengsl okkar við kristni víkinga, sko. Að það er, sko, ég trúi því að víkingar hafi séu lærisveinar Jesú Krist, sko. En þetta sem við mátt að segja sko, hérna af hverju kristnir eingyðja þessi leggur af trúar veruleikanum að hérna það hefur að gera líka með þetta konungadæmi, sko, að það var Guð sem að smurði konunga, sko, og sko leyndardómur þeirra sem að eru þarna, sem eru eingyðja, hvað við köllum þetta, að þeir skilja að þeir eru ekki Guð, sko. Þannig að þeir falla ekki í þá gildru að fara að leika Guð, sko. Þeir hafa djúpan skilning á því ég er ekki Guð, sko. Ég er ég. Og ég er skapaður af Guði. Við getum síðan talað hvað það táknar, sko. Það önnur umræða. Að
að vera skapaður og að freistast ekki til þess að fara að leika Guð. Leið og einhverju fara að leika Guð, þá fer allt beinustu leið til helviti, sko. Og það held ég að það lykillinn. Já, þetta góður punktur, mjög góður punktur. Þetta alltaf að gerast aftur og aftur, sko. Þetta sem að gerast núna í heiminum ekkert nýtt af nálinu, sko. Þetta fer komið til helviti, svo þetta bara til að versna. Þannig að allir búin að drepast. Og þá það hinni trúið sem byggja allt saman upp aftur. Það alltaf þannig. Já. Og meiri sem svo ég með þessu Ísland, þar ég strax farin að leggja línunar, sko. Og Bandaríkjunum eru fleiri og fleiri hópar sem ég að hlusta á sem að eru að tala með nákvæmlega sama. Já, ég tekið eftir því sérstaklega síðasta svona 6 til 8 mánuðina að það að fara mikist í vöxt svona pælingar sem að ég náttúrulega lími við þjóðveldishugsunina. En við erum náttúrulega í grunninn að tala það sama og alveg eins og þegar við komumst að þeirri sameiginlegu niðurstöðu á sínum tíma að ríki aðeins myndbirting á hugarástandi. Nákvæmlega. Og mér finnst þetta líka mjög góður punktur og ég huglega þetta líka stundum að sko ég skapaður af skapar alheimsins og ég alinn upp á honum líka, ég skólaður, ég agaður og Páll Postuli skrifar eitthvað staðar þetta, eða hvort þetta Jesa, ég man ekki hvort það kemur fram, þar sem að setningin alveg greift í huga minn, ég aga og tifta harðlega þá sem ég elska. Segir ykkur stærri biblíur, ég man ekki hvaða biblíur þetta skrifað niður. Ég getur örugglega að googla það. Hérna liði áróður vikinga, sko. Þeir hafi farið á rætt. Sjáðu þennan áróður drullunar, maður. Hvers að ræna Gunnar í gaman? Já. Þetta þvílík lígi, sko. Þegar þessi fallegu víkingar komu upp á ströndum þannig á þessu drulla skeri þannig þá voru alla kettlingarna bara, herru, ég ætla að koma með þér. Fóru til pappa og herru, ég vil fá arfinn minn núna, ég að fara. Engli safnaðarins í lag og díkaðu skaltu rita. Þetta segir hann sem amen, votturinn trú og sanni, upphaf sköpuna Guðs. Ég þekki verkin þín. Þú ert hvorki kaldur né heitur. Betur að þú væri annarkvort kaldur eða heitur. En af því að þú ert hálfvolgur og hvorki heitur né kaldur, mun ég skirpa þér út af munni mínum. Þú segir ég ríkur og orðin auðugur og þarfnast einskis. Þú veist ekki að þú ert vesalingur og aumingi, fátækur, blindur og nakin. Ég ræð þér að þú kaupir af mér gull skýrt í eldi til þess að þú verður auðugur og hvít klæði til þess að þú getur hulið skammarlega nekt þína. Kauftu líka smyrsla á augu þín til þess að þú getur séð. Ég tifta og aga alla þá sem ég elska. Legg þú því allt kapp á að bæta ráð þitt. Hvar þetta, sérðu? Þetta í Opinberunarbók Jóhannesar, kafla 3. Til Laódíkíu, þetta 14 til 19. Já, það stendur ekki að mynda. Hvað stóða mannin að eignast allan heiminn ef hann tapar sjálfum sér, sko? Já. Herðu, eigum við að tala þessum Ameríku? Já, ég til í það. Ég hefur hlustað á hearings, réttarhöldin út af 7. janúar. Nei. Hlustað á 2 umferðir af því. Það 39, held að þessi 36, 35 eða 39 Capital Police sem búið að leysa frá störfum, sko. Það
það var spurt þarna, einn þingkona spurði þá sem eru komin til starfana, það var eiginlega allir reknir, sko. Spurði, telur þú að þessi lögreglumaður hafi dáið út af 7. janúar og neitaði að svara, sko. Telur að þessi lögreglumaður, þessi frömdu sjálfsmorð, sko. Telur þú að þessi lögreglumaður hafi dáið út af 7. janúar? Svarið var, get ekki svara, vil ekki svara. 5th komment, sko, og svo hérna og þriði, telur þú að þessi hafi dáið út af 7. janúar? Svarið var, vil ekki svara, get ekki svara. Að því að, sko, það bendir allt til þess að þessi menn hafi verið drepnir, sko. Hershöfðingi sem á að stýra þessari rannsókn, sem er væntanlega militarized rannsókn, sko. Hann sagði opinberlega, og menn voru að hneykslast þarna á þeim ummælum, hann hefur sagt opinberlega að þetta sem sagt Capitol Police og þingmenn hafi verið viðriðnir þennan atburð, sko. Þetta hafi verið sviðsettur falskur fáni, eins og ég sagði sama dag þetta gerðist. Og síðan var spurt aftur og aftur, akkur er þingið ennþá í herkví? Og það virtist enginn vita það almennilega, eða hvenær henni yrði létt. Og þannig að mínar kenningar, út bara mjög litlum upplýsingum, það er ekkert fjallað um á Íslandi, það er bara algjörð það, sko. Já, ég tekið eftir því. Að hérna, mín kenning er að það eru herlög í Bandaríkjunum. Herinn er búin að taka yfir og á einhverjum tímapunkti, það er nú talað um 4. mars, sko, þá sé eitthvað dagsetning, ég heldur endur að þetta sé miklu, miklu lengri fyrir, sko. Þetta er mjög flókið og í raun er þetta mjög vel höndlað, þeir hafa aldrei mist þetta út úr höndunum á sér, sko. Bandaríski herinn eða Pentagoni virðist vera að gera þetta mjög fagmannlega, sko. En það er allar líkur á því að þingið verði síðan vettvangur nokkur skona Nuremberg réttarhalda, sko. Og það verður töluvert að þessu pakki tekið að lífi. Það er hætt á því. Ég hef ekki fylgst með þessu. Ég var nefnitt bara að huglega bara í morgun eða gæðir. Að ég hugsa að ég hef ekki passað mig nógu vel undanfarinn mánuð. Ég hef náttúrulega verið mjög upptekinn bara mínum eigin hugrenningum reyndar. Svona ef ég var réttlætt að sjálfa með þess að ég er búin að vera, síðustu 4, 5, 6 vikurnar búin að vera bara meira svolítið í mínum eigin hugarheimi. Já, og eins og kannski það er mínus í kladdan hérna, sko. Já, nei, þú náttúrulega veist alveg hvað er í gangi að því ég náttúrulega er alltaf að gera vídeóru hverju og eins og kannski tókst eftir, ég er búin að stofna 2 rásir og Bitsút, enska og íslenska rás, þannig ég byrja held áfram að ranta en er kannski ekki að gera eins mikið af því áður, en það er svona... Ég var ekki búin að ná því, segja mig hvar því finn það. Það er, sko ég er náttúrulega með 2 Bitsút rásir, önnur er bara Guðjón Reimberg og hinn er Guy Ellis. Já, hérna er Reimberg, ég finna hana hérna. Og ég finna þetta. Nei, ég finna þetta bara. Subscribe. Ég held að þú er með puttan á öllu svona. Þú ert svo duglegur, sko. Ég misti alveg þessu. Þú vissir að Guy Ellis rásinni? Nei, sé ekki það. Það er bara Guy Ellis, hún heitir bara það, sko. Okay. Og svo er hinn heitir hérna Guðjón Reimberg. Hvað segir það? Þú eru búin að söppa þær báðar. Ok, þannig að þú ert búin að finna þær báðar. Já. Svo. Já, ef þú ferðu inn á Bitsút og slærðin Reimberg, þá kemur þú svo rás strax upp á. Já, ég er búin að finna á það. 24, nei, henni 26.
Og ef maður fer nú bits út og setur í sleitarreitin Guy Ellis. Sjá. Ég búin að finna það gáð. Já, ég bara gá upp og ef það einhver sem maður vill. Sjá. Ég var aldrei að prófa að leita sjálf mér. Ég get bara Jú, sýnt. sko. Ég get bara sýnt. Báðar ásetta mínar komið bara beint. David Lammy. Lammy. Hann var þetta í mér. Það er Guðjón bara, nei, þetta var hjá mér. Já, þetta íslenska rásin. Já, þannig, já. Og hinn heitir, það tugar þetta Heimberg, já. Svo var það Guy Ellis. Svona sko. Ég skal ég segja þér og gerir mér óleg sko, því ég ekki með BitChute í sjónvarpinu mínu, ég er með svona Philips sjónvarp bara, þannig ég get sko hlusta á YouTube bara með fjárstýringu sko. En ég þarf að hlusta á þetta á með vinnunni. inn á skrifstofuna hérna. Já, sorry með það er BitChute svolítið erfitt sko, eins og til að ná sér það vídeo uppsett 28. og Guy Ellis byrju 20. Já, það í dag. Ég þurfti að upplaga því tvisvar til dæmis. Já. Og þú sér það fyrir neðan það, þá er þarna annað vídeo sem er síðan 2017 sem er þarna 7, ég sá það ekki. Það skiptir ekki máli. Að ég nefnilega rakst á einhverjum diski hjá mér 2 vídeo sko frá 2017 sem ég var að lesa upp og annað vídeo það bara neitar að upplagast sko. Já. Og þegar ég var búin að upplaga því 4 sinnum þá var ég svo pissed off að ég eyddi afritinum. Þannig að ég get ekki lagað það sko. En allan ég er allan að held áfram að ranta og röfla en fólk sem fylgist með vídeónum mínum veit sér alveg að ég hef ekkert verið að fylgjast með atburðum líðandi stundar síðustu 2 mánuðina. Ég er bara í trúarspekinni. Já, einmitt. En mér langar að koma að einu varðandi sko að því þú vorst að tala um þetta með ástandið í Ameríku. Ég hef ekki séð neina sérstaka ástæðu til þess að vera elta ólar við hvað hefur verið í gangi síðustu 2 mánuðina. Því að fyrir mér er eiginlega niðurstaðan frá 2016 ennþá gild. Það er ennþá verið að draga út eitthvað snák til þess að höggva hausinn af en ég er ekkert endilega viss hvort að það sé endilega eins og ég hélt fyrir 4 árum sko, en það er ykkur aðgerðan í gangi sem er eitthvað dýpri og flóknar en við heldur blasir við ef maður horfir bara á fjölmiðla eða jaðarrýnendur. Að því jaðarrýnendurnir eru með svo mikið óskikjutpælingum sko. Það var til dæmis viðtal ef þú googlar og þú finnur það strax þú sér það bara á feysinu mínu að ég postaði því fyrir dag. Það er viðtal, útvarpsviðtal milli Greg Kelly og Donald Trump bara frá því fyrir örfáum dögum og það er til lengri útgáfa af því heldur en svo sem ég postaði og ég rakst bara á það vegna þess að ég var eitthvað að kíkja á bloggina Shari Latkesson í dag og hún var eitthvað að tala um að þetta var svolítið merkilegt að þarna kemur þetta fína viðtal við Donald Trump. Það verður eiginlega ekki teist frá honum í mánuð, svo kemur þetta fína útvarpsviðtal við hann og meginstraumsfjölmiðlar og sérstaklega Google, þeir keftust að eyða því sko. Já. Og jaðarsetja það. En hann tók sérstaklega fram að það hefði verið viljandi sem hann hefði búin að vera að láta lítið fyrir sig fara og hann muni halda því áfram í einhverja vikur. En maður sér svona þetta Kennedy moment er komið. Nema ég hélt að það yrði byssukúla. Það var pólitísk aftaka. Þetta er Kennedy momentið sem ég var alltaf að bíða eftir. Nákvæmlega hvað? Ég held nefnilega að Trump er ekki þessi stóri player sem menn halda sko. Þetta er minn skilningur á atburðunum er sá að sko 9. september 2001 þá réðst CIA kapallinn og globalistanir á Pentagon sko með eldflug.
11. september. 11. september, já, 2001 fyrir ekki það. Og það málið, sko. Þetta er svo mikið ógeðs glæpaða veldi og flókið allan heim, sko, eins og sást operation frá Úkraínu sem búin að vera að spinna upp núna undanfarin 3-4 ár, sko. Sko, ef að CIA og globalistanir væri að stýra þessu, þá hefði það drullum aldrei komið upp, sko. Þannig að virðist vera að herinn með puttana í þessu, sko. Þeir sem að föttu það, þessi globalistar og CIA bara sendu eldflög hérna á glugganum á okkur. Það sem vorum að fara yfir bókhaldstölvunar sem að týndu 2,7 trilljónum, sko. Það bara fullt af hermönnum og hersöðingjum sem fatta samhengi hlutana, sko. Og þeir eru fannir að koma fram eitthvað þessi stjörnu reyndar retired general, en þeir eru oft notaðir sem PR-menn fyrir herfóringina, sko. Að það sagði, þið voruð meðsæll í þessari sviðsetningu 7. janúar. Þú sér það sem yfir, kona mér þetta benti mér á að hlusta á þetta, sko. Hún var að hlusta á þetta og sagði, veistu að þeir eru að tala þetta núna. Hvar get ég hlusta á þetta? YouTube. Hvað það? Það downgrade á það leið, sko. Hvað þetta senda mig inn í musteri Satans? Það aldrei nefið. Það sérstök nefnd, sko. Og það eru 2 like sem ég hef hlustað á, sko. Sem eru sem sagt nýleg. Töfum við það. Nýlegt þá. Já, hérna. Okay. First, hérna. Þetta á öllum þessum brullum miðlum, sko. Já, ég tek skjámynda þess. Það rosalega sko, það mjög fróðlegt. Ég búin að hlusta 2, sko. 3-4 tíma raunar, sko. Það mjög fróðlegt að hlusta á það. Það svo mikið af upplýsingum sem að styðja kenninguna mína, sko. Já, ég meina, þú veist. Verða að taka það frá því. Ég alveg sammála því að, sko, Trump þetta svona flókið fyrirbæri, en ég held að í sumum hlutum sem einstaklingur hann mjög klár, en í heildarmyndinni þá hef ég verið á þeirri skoðun alveg allar gott til 2016 að hann sé fyrst og fremst íkon, hann sé fyrst og fremst eitthvað sem sett á sviðið. Já, en hann viti til þess að draga út hálsinn á djúparíkinu, sko. Og CIA. Já, hann beita. Hann sem en einstaklingurinn innan í matrúskunni hentar mjög vel í þetta beituhlutverk, og það bara svona flötur af því að þegar maður er að horfa á uppsetningar að maður hefur gaman af bæði einfallleikanum og flækjunni, sko. Já. En samt sem áður, og mér langar eiginlega að koma líka tvennu, og það annars vegar að því vorum að tala um með einkennistrúna, punktur sem ég langaði að koma á framfæri þá, og það hlutur sem að hefur verið svolítið, sko, ef við horfum á til dæmis með Enok, það var umtalsefni á tímum Enoks að Guð fjarlægðan á einhvern háttan að það var engin vafi á því meðal fólks að hann sá ekki dauðan. Varðandi Nóa, það var engin vafi á hvað þarna gerðist. Varðandi Móse, engin vafi á hvað þarna gerðist. Sögurnar af Abraham var ekki bara það að einhver náungi mundi hvað langaði var að gera. Abraham fór allt. Þú sér að þegar Íslam verður til, þá voru sögur í Mekka og á ströndinni þar sem mundu eftir þegar Abraham eða verslunaveldi Abrahams fór og byggði allstaðar allstara sem hann fór. Altari frá altörum til altara, ekki?
Altars einhvers staðar inni, til altars. En það tekið fram í sögunum að Abraham að allstaðar sem hann fór þar hlóð hann altari og gerði, þú veist, hann tryggði það allir sem vissu hver hann var, vissu að hann var eingyðistrúar og að það hafði ykkur ákveðna merkingu. Það er vitað að hann þarna í Úr í norðurhluta Mesópótamíu, það eru til sagnir það að hann hafi verið að þvælast á Arabíuskaganum, það eru til sagnir hann hafi verið að þvælast í Egyptaland og svona, þetta er gaur sem fer víða og gerur öllum kunnugt hvað hann að gera. Þú veist, það er engin í vafa. Móse aftur, það er engin í vafa. Þegar kemur að til dæmis gaurum eins og Elía, það var engin vafi. Þegar kemur að Daniel og liðinu með Daniel, engin vafi aftur og svo þegar kemur að Jósúa Maríusinni engin vafi á hvað í gangi en síðan gerist ekkert í 6 aldir fyrir að Múhameð kemur og þá voru engin í vafa þarna á risastóru svæði síðan gerist ekkert meir eingyðistrúin hefur verið þarna í 1000 ára aftur og aftur þá er eitthvað að gerast þannig að það er engin vafi og núna í 14 aldir hefur heimselitan þjálfað fólk og alið fólk upp í því að nei, þetta eru bara gamla sagnir og þess vegna var ég til dæmis svo uppnuminn þegar ég fattaði sprungna píramídanum daginn og ég sagði nei, þetta er ekkert gamla sagnir það gerist aftur og það er engin vafi þetta er trúin sem er lifandi allar hinar eru skurðgóðadýrkanir og ef að þú tilengar þér þau guðdómlegu gildi sem eingyðistrúin hvetur þig til þess að tilenga þér að það er framvinda, það er byr í seglin, það er áreiðanleiki, það er teygjanleiki, það er klettur, það er festa, kjölfesta, skjól fyrir vindi. Og þegar ég fattaði daginn til dæmis, þegar ég byrjaði þarna í maí 2018 að tala guðdómlega sáttmálann, þá líður 21 mánuður og þá kemur heimselitan eins og hún leggur sig og býr til demonic state og kallar það COVID-19 og skikkar alla í lockdown og social distancing og grímunotkun og bólusetningar og eitranir og viðbjóð. Þetta er ekkit annað en konflikt milli divine state og demonic state í mínum hugum. Ég er ekki að biðja neitt að trúa mér, þetta er bara fyrir mér ofsalega sterk trúarleg upplifun. Já, þetta aftur og aftur reynist, þetta þolir áreynslu en Dr. Simon Gold bendir á og það eru þessi samfélög eingyðistrúar samfélögin sem hafa mótað þá lagahefð og menningarhefð og heimspekihefð sem hefur staðist bestu rauninnar og verið farsælast fyrir meiri hluta fólks eins og þú varst að tala aftur þetta þessir djöfladýrkendur sem eru núna að keyra allt til helvítis þeir eru að fyrirfara sjálfum sér Já, þeir sjá mest af skítavinninu sjálfur sko það er bara þarf að sópa smá upp eftir það sko Varðandi altarinu, altariðsins. Ok, þannig að ölduru er fleirtala. Öldur eða altari. Það er að búið upp á bæði. Altari frá altörum til altara. Yay, Guy Ellis was right. Again. Dóldjú sá eitthvað, þú mátt ekki nota það. Nei, þú var það. Já, það sko. Það bara, ég verður bara allan heim einhvern veginn. Ég má stundum koma með smá sjálfsól, pínupons. Ég skal lána þér það smá. Pínupons, bara smá, drópa til þeirra. Þú þarft ekki að vera, ég meina þú átt svo mikið sko. Þú getur, sorry. Þú átt bara stóran garð sjálfur sko. Þú þarft ekki að vera að taka tómata eða taka hérna gulrætur úr mínu garði. Þú ert með risa garð sjálfur. Já, en þú ert svo eini sem veist hvað hann er. Svo ég verð að fá staðfestingu frá þér. Það veit engin annar. Það er bara 2-3 hlustendur sem að vita hver ég er, sko. Já. En svo er ég svo duglegur, ég er nýbúin að færa vinalistan á 60 í 30.
Ég svo duglegur að henda öllum í burtu og móðga alla og særa alla en mér langar að koma að sko næsta skref við það sem ég var að þessa predikun þegar ég að horfa á þetta heimsástand eins og greiningarnar í Bandaríkjunum eða greiningarnar í Evrópu og svo framvegis. Það eina sem ég sé út úr þessu er óraunveruleiki, rökleysa, raunhyggjuleysi. Já, þetta sá sem stýrir COVID-aðgerðunum alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, sko. Já, það alveg rétt. Þar erum við alveg lauk sammála, sko. Það var ljóst, sko, í samningum alþjóðagjaldeyrissjóðurinn í áratugi, þá voru þeir sko til þess að ríki fengu endurfjármögnun þá þurftu þeir að auglýsa smokka fyrir milljarð eða þeir þurftu það var þetta population control alltaf inn í þessum lánasamningum við alþjóðagjaldeyrissjóðinn og það bara gleymdist að segja öllum frá því sko og það þetta sama og þegar sko þegar svona byrjar allir djöflaskapur sko byrja með 13 ára stelpa henni var nauðgað sko, ég maður ekki ætlast til þess að hún eigi barni sko. Það byrja svona lítið sko. Já, ég meina, ekki alltaf að kynna smokka, það ekki góðu lagi, bara svona smá sko. Svo þetta bara komið út í sko bóluefni sem að bara eyðurleggur getnaði 3 kynslóður sko eða getur sannlega sko skotist út í annar eða 3. kynslóð sko. Sko það byrjar allt með svona litlu sáðkorni anskotan sko. Já. Og það þess vegna sem að ég segi á því byggi ég sækót kenningarna mínar að ef þú byrja bara með smá sáðkorni anskotans í hjartanu þá endar í helvíti sko. Það eitt áhugavert í þessu ljósi að sko ef þú horfir á sko samsæriskenningagarðinn af því hann svo stór og flókinn, það ekkert bara þú veist fyrirbæri samsæris eða kenningasmiður er bara þú veist fáránlegt hugtak því að sko samsæriskenningagarðurinn svo stór, það svo mikið af mismunandi skoðunum og viðhorfum og greiningum til þar og ég held svolítið upp á þann garð og ég vil ekki telja mig með í þeim hóp að vegna þess að það svo mikið af fólki úr alls konar áttum sem kemur með alls konar niðurstöður og rökræður og rannsóknir og pælingar sem eru áhugaverðar og leið og byrjar að stroka það út sko þá þeir sem eru að stroka út þetta allt saman þeir eru með að stroka út fólkið sem kemur auga á þessi litlu smáatriði og það þegar við til hans horfum á eins og þú veist ég til að gert mér mikinn mat úr því að pæla í Frankfurt-skólanum og Frankfurt-skólinn einmitt byggir svolítið á þessari hugmyndafræði að lauma inn hlutum hér og þar og byggja smátt og smátt upp þessa umskiptingu á almennu velsæmi og það allt byggt á þessari 11. kenningu 11. thesis Karl Marx sem einmitt byggist á því að meitla kultúrin í sundur og ég gerði mig mikinn mat úr þessu í fyrra og þessu thesis 11 eftir Karl Marx og sem að tengist þetta með Frankfurt-skólan og heimskultúrsmeitlunina og eyðilegginguna og umskiptinguna þannig að en ef ég fer aftur á bak til þess tíma þegar Karl Marx að vinna með þessa hluti þarna frá 1850 til 1870 að hann í nákvæmlega sama hugarramma eða hugarrými eins og Freud og Darwin á sama tíma. Darwin er fæðist hvað 1850 og eitthvað reyndar, þannig að þeir ekki alveg þarna ár frá ári samstiga en Marx og Darwin voru algjörlega samtímamenn, Freud svona, ég má segja 20 árum og eftir þeim. En þarna eru 3 hugarstefnur sem allar bera sama marki, að breyta öllum í svona materialísk, flatneskjulegt monster sem stroka út alla þá dialektík, þessa fíngerðu smáhluti í grasrót menningarinnar sem tryggja þá hún hafi dýpt og hún hafi blæbrigði og liti til þess að vinna með.
og mér finnst mjög áhugavert að sjá til dæmis í þessu ljósi þegar ég var að gera eitt vídeó þarna í vikunni á íslensku að þar þurfti ég að viðurkenna opinberlega þó að ég til dæmis pæli ekki í samsæringunum sem í weather modification pælingum og ég pæli heldur ekki neitt í þeim samsæringum sem að grúska í jarðskjálftapælingum. Nú veit ég að þú nefnilega grúskað í báðu þessu að ég grúska ekkert í þeim samsæringum sem að pæli í þessum hlutum en síðan á miðvikudaginn var þegar jarðskjálftahrinan byrjaði hérna á landinu. Hvað segir það? Ég hef verið í hverju þegar samsæringalandi. Nei, þú voru aðeins grúskað í, það eru geirar inn í samsæringagarðinum. Það er fullt af fólki sem að pæla í weather modification. Já. Og það er líka fullt af fólki sem að pæla í geocentric modification, eins og jarðskjálftapælingum og slíku. Já. Hvort það segja að fabrikera jarðskjálfta. Og ég hef aldrei verið neitt að spá í þessa geira. Ég hef bara látið þá eiga sig og ég til eins og þú veist, ég hef alltaf lýst frá nákvæmum frati í chemtrail pælinguna og svona. En ég hef reglulega tekið fram, sko, þó ég sé að lýsa ákveðnum frati í þetta, þá ég líka meðvitaður með það. Ég veit að þessar pælingar eru þarna og það myndi aldrei hvarfla að mér að stroka þér út og ég myndi og ég hef alveg hlustað á ýmsa sem í þessum geirum, en ég þarf ekki að leggja neitt lóð á vogarskála þarna. Sjálfur. Ég get alveg einbeitt mig bara að því sem ég einbeita mér að. En á miðvikudaginn var, þegar jarðskjálftahrinan byrjaði á Reykjanesinu, þá tók ég eftir ég fékk heimsókn og að sem ég var að spjalla við gestinn sem heimsótti mig, þá tók ég eftir og gesturinn tók eftir að ég var úrvinda af þreytu. Og viðkomandi hringdi síðan í mig sólarhringi síðar og sagði við mig, veistu, allir sem ég þekki, bara í minni fjölskyldu og kunningjahóp og annað, það kvörtuðu allir að vera sama, alveg óbúslega miklum sljónleika og þreytu. Og ég fór að velta því fyrir mér hvort að þessi jarðskjálftahrina á Reykjanesinu núna sé anthropomorfisk. Já, ég skal svara því. Ég fekk hérna sendt vídeo með klukkutíma vídeo sem ég myndi nú sennilega yfirleitt slökkva á fljótlega. Það byrjaði að hljóma svolítið fáránlega. Ég var að vinna og stundum hlusta ég á fáránlega og með ég að vinna, sko. Og svo líður bara klukkutíminn á en ég veit af, sko. Og þeir myndust á í þessu vídeo, þá minnst á Ísland, sko, að það sé verið að taka niður, sko, göng eða neðanjarðarbyrgi á Íslandi og það sé skýringin á þessum jarðskjálftum. Ég er ekki að segja, ég trúi því að segja hvað þeir voru að segja, sko. Og það tengir við náttúrulega eina spurningu sem ég hef lagt fram sem að hérna þegar þið voru að bóra einhver jarðgöngin og þá ákveði bara að skilja einn bórin eftir niðri, sko, nokkra milljarða króna verkfæri. Svo það var erfitt að ná honum upp, það var ótrúlega bara að skilja hann eftir að það niðri. Og þá var sagt, sko, hann bara verið keyrður aðeins niður undir veginn og svo bara malbyggaði yfir, sko. Það mína kenningar náttúrulega að þessi bór hefur verið að störfum allan tíman neðanjarðar á Íslandi, sko. Og hérna og kenningin þá það að það sé verið að taka þetta út, ég sé ekki tilgangin í því, sko. En ég fékk reyndar þessa spurningu strax upp í hugan þegar ég heyrði þessa jarðskjálfta að þetta væri ekki alveg náttúrulegt, sko. Og ég er á þessum stað núna, ég bara veit það ekki. Ég bara, sko, það sem í gangi núna að það aðeins annað eitur í chemtrailunum núna og það eru meira drónar, bara sjálfkeyrandi drónar. Þeir hafa ekki farþegaþotna núna, sko. Þannig að það aðeins búið að breyta kemikalinu í
chemtrailinu sko. Og ég sé ekki alveg ástæðuna fyrir þeir vilja vera að sprengja eitthvað neða, það meikar ekkert senn sko. Og ég tel 99,9% örugt að það séu gríðarlega neðanjarðar mannvirki á Íslandi sko. Og ég trúi náttúrulega gufuaflsvirkjarnir eru kjarnorkuveri í felubúning sko. Þannig ég trúi alls konar vitleysu sko. Já, við höfum nú einmitt rætt þetta svolítið. Já. Og ég sjálfur þeirri skoðun að það sé kjarnorkuvera framleiðsla hérna. Já, ég held að það sé. Og ég held að þetta sé ákveðið sem þeir að selja erlendi sko. Trikkið að setja eitthvað svona gufuafls ímyndunarveiki ofan á kjarnorkuna og þá allir bara þessu umhverfisvænt sko. Ég held að það sé tækniþekkingin sem Íslendingar að selja sko. Sko íslenska elitan engin fávitar sko. Það sé að 8% af öllu bitcoin búið til á Íslandi sko. Nota 5% af orku landsins. Þetta hef ég beint frá Guðmundi Franklín. Ekki hann. Já, nei, ég veit að þetta, ég held að reyndar að vera meira. Ég held að hlutfallið vera hærra. En hann vil skattleggja bitcoin. Það var alveg bara, núna það er mér, sko. Samsæring. Hann er Ayn Rand sósíalisti, sko. Já, kommunisti. Og hann er líka, climate change sósíalisti líka. En vissirðu það? Það sem heitir kommunismi gyðinglegt hugtak. Nei, það vissi ég ekki. Nei. Það til eitthvað sem heitir kommunismi sem að gyðingunum sko. Ok. Og það mjög áhugavert sko. Það meira svona eins og samvinnufélag sko. En það til skilgreint kommunismi. Já, það sem gerir manni svo verið fyrir með sumar hluti, það einmitt sko umskiptingurinn. Þú veist að alveg svo þegar ég bara fattaði í vetur, þegar ég kveikti á símanum og ég var að hugsa upp á þetta, ég gerði bara vídeó og allt í einu var ég á einum klukkutíma búin að skilgreina munin á marxisma og kommunisma. Og allt í einu fattaði ég að þetta nákvæmlega sem dialektikal materialismi það umskiptingsfræði á öllu. Því að það margt í kommunisma sem áhugavert og margt í sósíalisma sem áhugavert, það ekki neitt sem bara svarthvít, sko nema náttúrulega skurkóðadýrkun, náttúrulega reynmúrættu mannvaska. En það eitt eitt sem ég leifði mér einhvern tímann fyrir nokkru vikum þegar ég var að gera þessi vídeó mín og annað, að ég fór að átta mig á því, ég man ekki alveg hvenær þetta var, ég ætla að taka skjámynd, þetta skemmtileg pæling. Þegar ég áttaði mig á því, sko, það eitt sem að, já, það mér langar að, sko, ég nefnilega, já, ég var að hugsa, sko, ég var að segja þetta einhvern tíma fyrir kvöld, sko, í dag eða gær þá var ég að velta fyrir mér, já, ég hef ekki verið að standa mig alveg nógu vel í einu síðustu svona 4 til 6 vikurnar og það náttúrulega búið að hreinsa svo mikið af fólki út af Twitter og Facebook og Google og YouTube og svona dóti. Ég hef náttúrulega byggt upp eitthvað á til hans Bitsút og Gab og annað sem að maður fylgist með og ég nota líka Telegram, það 4 grúppur á Telegram sem ég fylgist með og ég sagði já, fyrir svona 4-5 árum þá var maður með meira af mismunandi rásum sem að maður tók mismunandi mark á sem að maður fylgdist með. Bara svipað eins og til hans, ég var að hlusta á Alex Jones á föstudaginn og aftur í dag. Hann var með laugardagsþátt í gær sem áhugaverður og svona special Saturday hjá honum í gær sem áhugavert, svo allan fyrir helmingurinn af því. Og ég sagði, sko, já, ég hef ekki búin að hlusta á Alex Jones í 2 vikur. Maður þarf að fylgjast með maður þarf að vera með ákveðin lista af aðilum sem maður fylgist með til að fá ákveðnar breyttir. Hvað að gerast í kommunismanum, hvað að gerast í kapitalismanum, hvað að gerast í samsæringaheiminum, hvað að gerast í fréttum líðandi strundar, hvað að gerast í alþjóðapólitíkinu. Upp á að maður svona hafi ákveðna yfirsýn yfir svona eins konar mælistiku eða dashboard
frá viku til viku og svona hafði maður ákveðna grófa hugmyndum hvað að gerast á hlut hér og þar og þannig að maður líka taki eftir flöggum, þannig eitthvað að gerast, grafðu aðeins niður í það, þá finnur þau eitthvað áhugavert. En það eins og þetta með geoengineering og weather engineering, að þetta hlutur sem ég hef ekkert verið að fylgjast með núna í smá tíma og ég tók eftir að Alex Jones var einmitt með í þessu laugardagsspjalli sínu sem hann setti á netið í gær, að þar var hann að birta upplýsingar weather modification upplýsingum sem tengjast aftur kuldakastinu í Texas, sem var mjög áhugavert. Og að hann var að varpa við upp þeirri spurning hvort að hreinlega það hefði verið beitt einhvers konar weather modification til að koma kuldakastinu á þar. Já, ef við förum aftur að Bandaríkjunum, þá virðist vera flótti hjá ríkum og meira sé að verðbréfasölum í New York niður í Florida, sko. Það bara, New York að tæmast, sko. Og síðan mikill flótti frá Kaliforníu niður til Texas. Og úr báðum fylkjunum upp í biblíubeltið í miðunni, sko. Já. Það mest traffic hjá U-Haul upp í fylkið, ég man ekki Kentucky eitthvað, ég man ekki nafnið á því. Það sem biblían lesin mest, yfir 50% lesa biblíuna daglega, þangað mest traffic að U-Haul upp, sko. Þannig að og það mikið að ríkjum, sko, sem eru bara í góðu lagi, sko, frá okkar heimsmynd, sko. Og það að þessi ríki að taka stöðu sem að verður þá annarkur þannig að þessi réttarhöld í þinghúsinu í Washington endar með að þessi glæpa mafía verður upp skorinn, sko, sem þýðir gríðarlega mikið aftökum, sko. Eða þessi ríki draga sig út úr Bandaríkjunum, sko. Þá svona tíu og hvolfi svolítið. Það verður bara ekki hluti af Ameríku lengur og þá munu hin ríkin breytast mjög hratt í vestuslömm nútímann, sko. Já. Og Texas, Florida og þessi miðríki, þau munu bara blómstra, sko. Og sennilega verða þannig að þessi demókratar sem þvælast með þeir verður bara sparkað út, sko. Og bara hendi yfir í Kaliforníu og New York, sko. Eða þetta ruglsvæðið, sko. Þannig að ég held að menn átti sig ekki á því hvað það mikil átök þarna í gangi, sko. Og svo náttúrulega globalismin alveg, sko, búin að spila rassinn úr buxunum, sko. Það bara, sko, einhver 60-70% segast bara ekki alltaf koma á nálægt þessum bólumefnum, sko. Bæði bara allan heim virðist vera. Og núna þetta allt opið, sko. Þú þarft að vera alvarlega þroskaheftur þegar þið ekki búið að politík korrekta mig. Það alvarlega þroskaheftur til þess að átta það ekki á því hvað í gangi, sko, og sjá alveg blákalt raunveruleikann. Og það það sem góða að unga fólkið, það að vakna hraðast af öllum, sko. Og Hvernig sérðu, hvaða merki sérðu það? Sé það bara á tölunum í YouTube og þeim sem að tala við mig. Ég sé það gríðarlega mikið af ungu fólki sem alveg að fatta hvað ég að segja. Það þorir nú kannski ekki að gera það mikið opinbert af því að það bara vinnu og fleira slíkt. En já, annar punktur.
Það ekki political correctness, ég tala það. Stefan Molyneux. Það breyttist aðeins soundið hjá þér. Já, í lagi núna eða? Já. Já, Stefan Molyneux var með fyrirlestur. Það sem var að tala að þessi cancel kultúr væri undanfari morða, sko. Eða, þú veist. Það fleiri verið að tala þetta. Já, þetta sé eins og að þeir eru að pröfa núna, sko, ef að einhverjum bara eitt af samfélagsmiðlunum og bara eitt úr umræðinni. Það bara allir, já, það bara svona. Það allir sama einhvern veginn. Já. Og þá hann að segja, sko, þegar að einhver bara hverfur, þá allir bara, já, það var bara fíbl. Það bara allir sama. Og Steppi, hann á til að negla hlutina, sko. Já, hann mjög klár, sko. Ég þarf eiginlega, hann með bitsútrás? Já, það spila þetta eins. Já, ég ætla bara að skella hann með subscription á mér. Heyrst þetta eða? Já, ég að hlusta. Cancel culture is a dress rehearsal for mass murder. Já, hann að segja, sko, að cancel kultúr er dress rehearsal for mass murder. Be very clear. Cancel culture is a dress rehearsal for mass murder. They're seeing if people can be disappeared from social media, and if people accept people being disappeared from social media, then they will accept people being disappeared from the world. When communists get into power, when socialists get into power, they kill us. No kidding, no fooling, and our families are lucky to get away. Spot on. Leap forward up a cliff. Cancel culture is a dress rehearsal for extermination. Yeah, listen, they call it character assassination because it's a rehearsal, right? It's a rehearsal. And the kind of lies that are told about me in the mainstream media, in Wikipedia and other places, are very specifically designed to get crazy people to target me in a violent manner. It's an incitement to violence, right? Because they portray me as such an evil person that's the old, would you shoot Hitler as a baby, whatever it is, right? So yes, it is a sociopathic dress rehearsal for extermination. And it's very, very serious stuff because we want to push back while it's still in the form of language rather than wait until it's guys kicking in your door at 3 o'clock in the morning and everybody vanishing. So yeah, cancel culture is, well, first of all, it's the opposite of culture. See, culture is when you disagree. Otherwise, it's a cult. It's just the first syllable, cult. Þetta allt sem við erum að segja, sko. And we are allowed to disagree because that's... Þess vegna ég ekkert að hlusta á hann, vegna þess annars myndi ég bara vera að segja það sem hann að segja. Þannig kemur að öðrum punkti, ég að býða eftir einum punkti. Já, alltaf bara. Þetta gott að henni. So when you silence people you disagree with, that's the opposite of culture. That's stagnation, that's decay. And there's a murderousness to it. There's a murderousness to it. But they're changing the definition of the words. They're changing the definition of fascism. Fascism is to violently push someone back, not free. Now they're changing it to these labels of people that approach free speech. Yeah, of course, yeah, of course. So what they do, what they do is they will charge up words with such negative connotations that when they then attach those words to people, it's like that laser painting for an airstrike, right? So. Já, þetta eins og laser painting með airstrike. Hárrétt, sko. Já, þetta alveg spot on, þetta mjög flott. Mjög flott. Og eins og þetta með að kultúr sé the collective of disagreements, sem nákvæmlega það sem við höfum verið að tala sko. Algjörlega. Og þú veist að mér einmitt tíðrænt þetta. Leið og þú byrjar að stroka út óæskilegar hugsanir, þá ertu að drepa kultúr. Og þetta það sem ég á við í vetur, það sem ég alltaf að segja ítrekkað á netinu, menningin hrunin. Því menningin saga hugsunar. Algjörlega. Og þegar ég að segja svo hluti og að tyggja þessa hluti, þá
þá finnst mér sorglegt sko með eins og við erum að tala um þetta og Stefán að tala um þetta og það eru náttúrulega fleira að tala um þetta að það mjög sorglegt að við þurfum að vera að segja þetta. Já, ég hugsa aldrei svona. Ég bara að segja og svo bara fuck it sko. Já, nei. Já, við erum svona svolítið ónaglreisa timbur. Nei, ég það ekki búið að drepa eins mörg á ég hélt, en það á eftir að koma í ljós sko hvað margir alltaf að hækka dauðatölunar hjá þeim. Ég hafði miklar áhyggjur af þessu fyrir svona mánuði síðan, 5 vikur síðan þegar ég tók eftir hvenær var það sem Parler var eitt. Var það ekki í lok janúar, byrjun febrúar, þegar því var eitt og það voru svo alls konar aðra rásir teknar út og 20.000 fólks eitt út, náttúrulega Facebook er kerfisbundið búið að henda út milljónum fólks og rúma ári, Twitter líka, þetta sko, að þegar að það voru fullt af jaðarrásum sem að maður var kannski að fylgjast með sem að gáti einmitt sagt manni, þarna var eitthvað að gerast og þarna var eitthvað að gerast og þarna var eitthvað að gerast og maður var að skoða eins og til dæmis með gaura eins og til dæmis Dr. Vernon Coleman sem að setur á vefsíðuna sína, hann er að fylgjast með dauðatölum í kjölfarið á genasprautunum í neytakalda bólusetningar. Sjáðu það búið að innprenta manna kalda bólusetningar, þetta er ekki bólusetningar sko. Þetta eru eitursprautur, eitrar. Að það er fullt af fólki sem er að fylgjast með eins og þegar ég fattaði að ég fylgjast núna einu sinni í viku með henni LauraLynn.tv að hún er að fylgjast með, það er maður svona, þú pikkar upp þarna en maður fylgjast með þessum og þessu, það er fólk að núti sem er að fylgjast með sem hlutum en maður þarf að núna leggja sig eftir því að finna út hvar það er, hvert að flúði eða hver það fann var þegar því var fleygt út og maður tekur eftir hvernig á meðan að maður næri ekki að fylgjast með dashboardinu þá veit maður ekkert hverjir hverfa. Maður er búin að hafa áhyggjur af þessu og já. Þetta er hræðilegt ástand þegar maður sér síðan að benda fólki og meginströnnum á sko mælanlegt ástand og þá nei, þetta er bara kenningar hefur og það er bara allt í lagi það sem verið að gera og búið að vera að gera undanfarið ár og já, ok. En heldur þú að jarðskjálftarnir séu tengdir þessu hér? Ég hef enga skoðun á því. Það er alveg pottþétt að þessi jarðskjálftar eru tengdir endurræsingu Íslands og það er alveg pottþétt að það er þessi kletturinn að ég og eftir að koma ringlaður af eldfjallinu með þetta sko, hamraði í stein sko, ég þarf ekki að hamraði þetta í stein sko. Svo kem ég með þetta ringlaður af eldfjallinu, það er ekki ís núna, Keilir er það ekki? Keilir að fara að gjósa. Þú getur náttúrulega búið til The Axel Guidestone. Já. Þú bara gerir þannig steypugjörning og setur hann upp það er nú til nokkri svona víkingasteinar í Svíþjóð sko, með rúnum og fúþarki og svona þannig að þú getur sett mismunandi letur sko, hebresku og fúþark og egypskt myndmál sko. Ég kem ekki lögufölsunum konungsmanna. Það bara þú finnur upp á ykkur góð útfærsla þessari hugmynd. Þetta er bara góð hugmynd, ég ætla bara að meitla þetta í stein. Bara The Axel Guidestone, þú getur steypt hann, nú þarf ekki að meitla, þú getur steypt hann og síðan imprinta steypuna bara eins og þeir gerðu með kalteðanir gerðu. Já, ég get allavega ekki haft það einfalt, ég þarf að gera þetta eitthvað rosa flókið, sko. Þú sér það sko, nei, ég er bara það verður gaman að sjá hvað kemur út úr sig að þér. En af því það er svo lítið mál með hann að steypa í blaut að skrifa í hana með the divinely guided finger. Já, ég get líka að fara hérna á vegstæði sem er hérna. Og þú getur gert mér sér vídeo af öllu ferlinu, þannig að það er óvefengjanlegt hvernig þetta var til, sko.
Já, með jarðskjálfta og eldfjall í baksýn. Já, bara whatever, sko. Glóandi hár eins og mótsjóð, glóði á honum. Dynamic intelligence. Nú, Axel komin á flug. Það var í CNC-kallin hérna á svæðinu og láta það CNC fyrir mig planka sem að það út í garði hjá mér hérna rosalega flott steypulistaverk sem ég gerði eftir mig sem svona snúin eilíðar hringur sko Ég hlakka til að sjá afleiðingarnar af þessari hugarleikum Ég reynda mjög sennilega að gera fleiri steypulistaverk í sumar. Ég meina endurvinna þetta eilíðar listaverk. Sko. Það misheppnaðist þess. Svo getur þú náttúrulega sett rétt tákn einhvers staðar hana. Já. Ég sit náttúrulega niður í víkingasverð, sko. Ef eitthvað getur hjálpað með það, þá vantar mig afsteypu af víkingasverðum. Þessum ryðguð flottu. Þarna ég held í Stavanger, Þú getur náttúrulega smíðað, þú getur keypt á næstu vélsmiðju einfalt sverð. Nei, það þarf að vera þessi hérna típa, sjáðu. Já, og þú getur alveg látið smíða sko úr ryðfríu járni. Já, mér vantar þetta típu hérna, sjáðu. Já, ég náði því. En þú getur sett einmitt í stein að þú setur fleini í sverðið þannig að það bara steypist ofan í og nær því enginn upp, sko. Ég ekki nú líka bara leira þetta fyrst, sko. En ég vil sko gera þetta með steinstöfum. Nei, ég bara gera þetta með höndunum. Ég vil gera mörg, sko. Þess vegna vil ég hafa mót. Ég vil að setja þetta bara í garðin hjá mér, sko. Ekki alveg svona stórt, kannski. Hvernig hvað nágrannin að segja það? Þetta er rosa flott. Normin eru klárir. Já, ég myndi vilja fá sko afsteypu af ykkur svona gömlu drasli, sko. Já, þetta eru bara sjálfsvarna vopn, sko. Víkingar réðust aldrei á neitt. Þú náttúrulega ferðast ekki með auðavið heiminum að verja þig, sko. Þessar kettlingar sem ég var að tala með þeir eru rænt, þetta voru bara óhemgjusamar heimasætur sem enginn vildi. Og víkingar eru svo góð hjarta, þeir samtidig að taka það með. Kettlingar sem ekki fengið það í marga frá fæðingu. Svo komum við snillingarnir sem kunnum þetta og þá bara, heyrðu pabbi, ég er farinn. Fæ ég arfið minn greiddan núna. Svo þegar allir kettlingarnir voru farnar, þá kom bara fílan. Já, þau komið nú rændu öllum stelpunum, sko. Ég segi bara já við þessu öllu, sko. Ég er alveg sammála þessu. Þarna með þessa greining og víkingunum. Þeir tóku enga þræla. Nei. Stunduðu fyrst og næst verslun og viðskipti og vináttubönd. Varðandi líka eins og með ásatrúna og annað. Ég veit ekki það hvort hún eins og varst að tala áðan, en ég hef lengi verið á þeirri skoðun að þessar gömlu mýtur hafi verið notaðar til þess að binda einhverja þekkingu frekar heldur en í trúalegum skilningi. Já, þetta er bara eins og Matrix, sko. Þetta er bara, ef þú flettir upp til með Zeppelin, þá sérðu bara ef þú segir, sko, Led Zeppelin, það er bara hljómsveitina, sko. Það kemur ekkert sko, loftfari, sko. Þetta er þetta nýtt, sko, áður að þú settir Zeppelin þá komu þeir bara líka, sko. Þegar núna kemur Zeppelin, sko, þetta var ekki svona áður, sko, ekki áður þeir eru ekki breytt þegar ég var að kvart undan þessu. En þú veist, ef það er eitthvað sem þeir vilja ekki að komi fram, þá sita þær eitthvað svona ívent ón á það, sko. Frægar hljómsveit eða
og bara stapla ofan á orðið, sko. Já. Og það er, ég man á tímabili þá var ég voru duglegur við það að sko taka, ég er svona misað hvað ég duglegur, ég gerði til þessum tímabili ef ég sá okkur fréttir og prentaði ég PDF-útgáfu og geymdi sko í ykkur skjalasafni. Átti mörg 100 megabæta dóti ef ég var að leita ykkur frétt og kom í ljós á að búa breytin eða hún horfin á netinu þá gæti tekkað á mínu eigin afriti sko. Já. Svo hætti ég alltaf ólar við þetta. En ég gerist alltaf mikið af því að taka skjámyndum og ég er alltaf með, þú veist, eins og núna er ég í Linux-tölvunni að gera að spjalla, sko, ég er ekki með Windows-tölvunni að stilta þannig. En það skiptir engum máli hvort ég er í Windows-tölvunni eða Linux-tölvunni, að fyrsta sem ég ger að tekka hvaða forrit hef ég til að vista skjámyndir. Já. Þannig að það er bara control print screen og þá er skjámyndin vistu niður. En það er hérna sko dæmi þetta á Íslandi, landsdómur, þetta er reyndar eins og þið gerðum okkur í úr landsdómi, sko. Valdstjórnin dró sjálfan sig fyrir landsdóm og dæmdi sig saklausan að megninu til. Sko, til þess að reyna að fela þetta hugtak, þá gerði landsrétt, sko. Þegar hann byrjar að læðast hérna inn, svo eftir nokkur ár, ef þú situr landsdómur, þá kemur alltaf landsréttur, sko. Já. Og allt þetta klúður í kringur landsrétt, það skiptir einhver máli, þetta er bara decoy, sko. Þetta er bara disinfo psyop, sko. Þess vegna er alveg sama hvort þetta hafi verið löglegt þegar þið breytir, þetta er bara skrýpamynd. Já, við erum alveg spottur samanlega. Þannig að hún Sigga danska, sko. Já, hún er bara djók. Það má passa sig á henni, sko. Ég tók svolítið marka á henni tíma, en svo, veistu, hún er alveg, hún er út. Hún er orðin Dr. Kaufmann. Hún er í Dr. Kaufmann klíkunni. Já. Ég veit það. I know, but I had to find out for myself. Já, ég hafði alltaf vara á honum. Ég komið með svona Spider-Sense fyrir þessum. Spider-Sense. Já, ég tek undir það. Það var eitthvað við hann. En maður var svona, já, veit ekki alveg. En ég féll fyrir Judy Mikovits alveg bara leið. Hún hefur styrst í mínum haus. Já. En það er enginn að pikka upp þetta sko. Nei. Það er bara menn bara er ekki að fatta þetta, sko. En tekur eftir öðru, Bessastaðir, Stjórnarráðið og þetta hús er allt saman tukthús í upphafi. Nei, Alþingishúsi var reist til þess að vera fangelsi í upphafi. Ertu veins? Já. Ertu ekki ruglaði saman við fangelsið upp á Skólavörðustíg? Nei, Stjórnarráðið er líka fangel. Já, ég vissi það. Það var þetta mikil trafík, sko. Bessastaðir það var rétt að hann fóru, sko. Ég vissi að það var fangelsi tíma á Bessastöðum og ég vissi það og gálgaklettur rétt hjá þar sem fólk var leitt til aftökur. Það er allt saman fyrirverandi tukthús. Alþingishúsið. Þetta var íslenska þarna. Já, það er 81 sem það var reist, já. Já, þetta er kannski rétt hjá þér.
Meitlaði stein. Ég er mjög hrifinn af þessu byggingastíl, nota bene, og ég höggva íslenskt grjót og hlaða úr því og maður sér með þessi hús sem hafa verið byggð á þennan hátt eins og húsi á Skólavörðustíg, þau standast mjög vel álag. En þau eru líka mælikvarði á það að Íslendingar byggðu engin steinhús fyrir en eftir 1850. Ég er sko því meira sem ég grúska Íslandssögu, þeim mun meira kennst ég að þeirri niðurstöðu að fyrir ára 1700 hafi engin byggð verið hérna. Hugsanlega. Ég er ekki að segja þessi trúi þessu, það er bara svona, já, mér finnst vera, sko, eftir því sem ég skil Íslandssögunan betur, þeim mun stærri verða vafaatriðin í henni. En ég veit að til að segja svo með mannkynssöguna sjálfa, það eru mörg vafaatriði henni líka og ég veit að Max Igan er á þessari skoðun að það sé reglulega gert bara reset á mannkynssögunni. Það sé bara 3-4 alda fresti reset á allt rastlið. Já. Og hann komst að þessari niðurstöðu fyrir mörgum árum sko, eftir mikið að grúski í svona sagfræðidóti sko. Þetta er hann að Tartarian. Já, það er partur af því sko. Empire sko. Það eru tölvöld að liði núna sem trúir því að Tartarian hafi, og hann er hérna eitt sem ég horfi á svolítið sérstaklega gaur, gaman að hlusta á hann er að horfa á sko þessar rosalega fallegu byggingar og svo bara kofa allt í kring sko. Já. Hann er að spá í það sko að þetta hafi verið allt saman byggt af einhverju annari menningu, öðru fólki sko og plebbarnir voru einhvern veginn skildir eftir sko eða þannig að það er aldrei útskýrt hvað varð tartarana sko, stóðir eða, og þá talaður það sem að hefði kallað mudflots. Mér rámar eitthvað ég hafa heyrt það, já. Já, hérna bara mudflot conspiracy. Að hérna, þetta var frekar, það er svo mikið að fávitum að skrifa samsæriskenningar. Já, það þarf við þurfum að setja upp svona conspiracy authentication, svona shield of conspiracy authentication. Það er kannski það sem við ættum að gera, bara einkaleyfi á the conspiracy, the seal of authentic conspiracy analysis. Menn þurfa að fá hjá okkur gæðavottun á samsæriskenningum. Það er náttúrulega bara að menn koma hingað og fá þannig vottun, sko. The conspiracy seal authority. Það er bara einn útskrifa. Já, það er alltaf að gefa út, þú veist, conspiratorial seal authority. Þú getur gefið út slíka vefsíðu og má ég aldrei klára að útskýra neitt, sko. Ef þú býr en Axel, þetta er góð hugmynd að búa til eina vefsíðu sem er bara það að conspiratorial seal, veist, approved conspiratorial seal eða eitthvað, þar sem að menn þurfa að senda þér segjum $100 til þess að þú takir út vefsíðuna þeirra eða vídeósafnið þeirra áður en þú gefur út síl sem að þú publiserar á vefsíðinu og þeir geta linkað í. Þetta er góð hugmynd. Já, þú ert svo eini sem að hefur eiginlega útskrifast. Ég þarf að muna að senda þér hérna skýrtinni. Það er hérna managementin á skrifstofun hérna fram mér alveg í höng, sko. Já. The mudflots of Tartaria theory. Já. Þetta er alveg heil kenning, sko. Það er eitthvað pælingar hérna, sko. Hvernig er bara, hérna... Já, þetta, hann Igan vinnur okkar hefur í þessu líka. Max Igan, sko.
Og það, sko, það sem mér finnst, sko, ég var nú svona ekkert alveg upptekinn að þessu, en það sem mér finnst að áhugavert að þeir eru að reyna að ýta þessu eitthvað niður, sko. Það finnst mér áhugavert, sko. Það gerir þetta, það gefur þessu ástæði fyrir second look, sko. Tertarian. Já, ég get útskýrt það. En það annað sem að mér langar að segja, sem að ég var að byrja að rúlla upp á þann, þegar ég fór að tala sko, þegar ég tók þá, hvaða mynd þetta? Þannig að svífandi píramídar. Disinfo-gengið mætt, sko. Já, það er alltaf gaman að því líka. Þetta flott. Hvað heitir þetta? Nei, ég misti það. Prímat. Þetta CIA. Sko, leið og hérna CIA, Disinfo, globalista gengi mætir, þá, já. Þetta skemmtilegt bíó, sko. Þá finnst vakna maður, sko. Svo dýbönka maður var nú í þessu í 4-5 ári. En sko það er eitt sem kemur reglulega fram í aðalorðræðinni. Og það er spurningin. Hvað fyrir ekki? Það er hérna. Og hérna. Ok, já, ég sé. Tenging hérna á milli einhvern veginn. Það er CIA alveg fínt í dag. Ég held að CIA disinfo-genginu þykir vænt okkur. Þetta er cool. Þeir eru skemmtilega. Það var Hallgrímskirkja þarna. Hvað er þetta? Public not allowed access? Það er eitthvað. Já, ok. North Korea. Akkur hérna segir flýja til Rússa, akkur ekki flýja til North Korea. Já, alveg eins. Það skiptir ekki máli. Já, annars ætlaði að tékka hvernig ástandið væri í Marokkó. Ég er svolítið skotin í Marokkó. Já. Komum þetta kynning á Tartaria. Þetta er allt saman diversion. Þetta er allt saman disinfo. Já. En þá maður að debunka að sjá hvað er í gangi, sko. Já, ég gerði þetta, ég debunkaði þetta fyrir löngu síðan. Það sé 3 ár síðan ég debunkaði þetta. 2 ár, maður ekki. Það bara tekur engin mark á debunkunum mínum nema þú. Þetta er einhver hóplisti, þetta er einhver fleiri mig. Nei, ég bara að gera vídeónu mín handa þér. Þetta er eitthvað sem ég var að horfa á áður. Fólk á bara að sækja leyfi hjá þér áður að það kemur að horfa eitthvað hjá mér, sko. Já, nei, ég er ekkert í svona sósíalisma, sko. En mér langar að segja eitt meðan það er í haustum á mér. Þó ég sé náttúrulega búin að segja það í vídeónu mínum. Og það er eitt sem að kemur reglulega upp hjá öllum jaðargreinendum, bæði rugluðum greinendum og frábærum greinendum. Það er þessi afhverju spurning. Af hverju gera menn eitthvað sem er svona mikil illska? Hversin eru menn að gera transhumanisma og andmennsku og djöflamennsku og rústa kúltúr og gera alls konar svona vitleysu? Þegar það er svona augljóst hversu margt af því sem verið að gera hér og þar er gegn inni náttúrulegu lífeðlis heilsu mannsins, hvort það eru á einstaklingsgrundvelli og hópgrundvelli. Og þegar ég leyfði mér í vetur að segja, ástæðan er mjög einföld. Fólk sem er að gera augljósa andmennsku
fólk sem bókstaflega haldið illum öndum. Já. Sem bókstaflega búið að leyfa illum öndum að taka í sér bólfestu og taka sig yfir. Hér eru orðnir hýslar, eins og innantóm skel sem að hefur látið illa anda yfirtaka sig og þar með eru þau ekki lengur mennsk og þetta náttúrulega tengt monsterpælingunni sem að þú ert svolítið hrifin af þarna og Black Law Dictionary að þegar að þú hefur látið djöfla eða púka yfirtaka sálarlífið þitt og innra líf þá hættur að vera manneskja og þú ferð með skilvirkum og kerfisbundnum hætti að vinna gegn hinu mannlega og gegn fólki sem óandsetið, gegn fólki sem sem sagt, spiritually sacred eða clean, sem sagt, helgt eða hreint og beitir öllum upphugsanlegum ráðum til þess að annarkvort með góðu eða illu, þess að annarkvort með tælingu eða ofbeldi að fá fólk beint út í dímonísku, púkaeðli, djöflamennsku. Og þegar ég fór að leyfa mér í vetur að vinna með þessa skilgreiningu sem útskýringu á því hvers vegna fólk vinnur gegn sínu náttúrulega eðli og rekur eða tælir annað fólk út í það, þessi skilgreining sem mörg þúsund ára gömul, hún svo eina sem svarar þessari spurningu. Já. Og má ég bæta við? Takk fyrir að vera með slideshow af svona fólki á meðan ég var að lýsa þessu. Tókst þetta uppstillinguna hérna? Öllum þessum satanísku uppstillingum, sko. Ég var meira að horfa á satanísku andlitin. Já. Það voru augljós sálarleysið í þessum andlitum. Hvað þetta að meina? Það sæta stelpur. Nei, þær eru sko ekki sætar þessar. Guð hjálpi mér. Oh my god. Sjáðu þessa plebba maður. Já, ég býta aðeins, ég að fletta upp hérna á Facebookinu mínu einni mynd. Heyrðu, svo sástu náttúrulega Joe Biden búin að hefja loftarósar í Sýrlandi. Já, sá það. Það verður að gera greiðana, sko. Þetta voru ykkur að voðalega lélega loftarásir endar. En það breytir engu. Íran... Já, ég að horfa á þetta tákræna með það, sko. Íranir eru með undirtökin á svæðinu, sko. Það verður ekki að hrófla við þeim. Þú ferð ekki í stríð við Persa, sko. Ég að senda þér linkin í myndina á hérna Facebookinu. Það svo hægvirt Facebookið, sko. Já. Það svo mikið ritskoðun, sko. Það mikið af logaritmi sem þeirra renni gegnum hvert orð. Svona. Sýndu þessa mynd sem ég var að senda þér. Já. Kíkjum á það. Þetta nú mynd. Já, ég var að senda þér skil á Facebookinu. Já. En að byrja með. Já. Ég svolítið reyna að fara að valega með Facebook eða kannski fólk sem ég vil ekki að koma í útsendingu sem á. Skilja. En hvað Jóhannes hérna? Þetta var frétt. Jóhannes var að fá nokkra milljónir í styrk til að gera fræðslumynd COVID á Íslandi. Og ef þú flettir tilbaka, fyrir ekki? Jóhannes Legari, hann að fá styrk? Já, þeir allir þrír voru í þessari sömu frétt, sko. Þessna fannst mér. En það var önnur mynd sem ég postaði á undan þessari
Þannig að þú lítur að geta flett áfram með aftur á bak. Þessi lína. Kovacs. Allir dímonarnir, þeir ekki óhultir fyrir mannfólkinu fyrir þeir hafa bólusett allt mannfólkið. Já, svo á eftir að koma upp annað, það sko einkaleyfismálin sko. Ef þú ert búin að taka bólefni þá eiga þeir einkaleyfi á þeir sko. Og það eru sífellt fleiri sem að byrja að tala þetta erlendis. Já. Og svo eru fleiri að byrja að pikka upp þetta Syncytin-1 prótein sem að í sæði, sem að messenger RNA ræðist á og rústar. Það var Dr. Simon Goldor fyrst til að tala þetta, en það voru, ég var alltaf að tala þetta bara við mainstream mannesku í símanum í vikunni og hún sagði, já, ég er búin að heyra þetta, reyndar. Þannig að það eru fleiri búin að heyra þetta. En mér finnst andlit svipurinn á þeim segja alveg meira heldur en textin segir á mér, sko. Fyrir þá sem taka eftir svona, sko. Já. Þetta er nú svona drullusokar, sko. Ég veit ekki hvað maður á að bæti í það, sko. Nei, mér finnst bara mikilvægt að koma, sko, þessum leið og, sko, þegar andlegt fólk tengir við þessa röksemdafærslu, þá sérðu þetta svo skýrt og þá svo stutt í þá fólk fara að pæla í því sem ég kalla frumefnið 4. Þau andlegu, metafísísku eða frumspekilegu frumefni sem að varðveita mennskuna þína og verja þig fyrir djöfulmennskunni og breyta, sko, ein manneskja sem að helg, hún margfalt öflugri heldur en púkafólkið og það eru fleiri að benda á þetta. Laura Lynn að benda á þetta, David Knight að benda á þetta, Carrie Madej að benda á þetta og það eru fleiri að tala um þetta og þegar þú sér til dæmis hjá kristnu fólki eins og Ingo G til dæmis sem við fylgjumst með að það hópur af fólki úr eingyðistrúnni sem að þó að sé með á milli þess að fylgjast með að koma með þekkingu hvað í gangi, þá það líka að minna á þessi gildi sem skipta svo miklu máli. Og ég sé það að sko ég ekki einn að gera þetta, við eingyðistrú og fólkið erum mjög stór hópur. Og það sem mér finnst, sko, það var svolítið moment fyrir mig þarna þegar ég las upp úr 11. kafla 4. Mósebókar, þar sem ég las þessa lýsingu á því að Guð kallar 70 öldunga en þú veist ekkert endilega hverjir þeir eru eða hvar þeir eru, helgað fólk víða heim sem ekkert endilega í einhverjum sérstökum söfnum. Það ekkert endilega í einhverjum sérstökum hópi eða einhverjum sérstakri rás. Þau eru dreifð. Það nánast útilokað að reynsa þau út því að þau ekki háð því að vera í þessum hópi, á þessari rás, á þessari útastöð, því þau eru út allt. Og þau að varðveita þessi gildi sem breyta leðjun í klett. Ég ber nú ekki mikla virðingu fyrir þessum mannskap sem að vakna núna af einhvers konar síónista dáleiðslu, sko. Sem að þögðu meðan að börnin voru sprengt í Írak, þögðu meðan börnin voru sprengt í Afganistan, og þögðu meðan börnin voru sprengt í Líbíu og náttúrulega í Palestínu reglulega og ennþá, sannlega bara í dag og í gær og í fyrradag og daginn þar áður. Svo allt í einu núna, þá rekkur þetta fólk upp með einhverjar fínar skoðanir, sko. Ég bara tek ekkert mark á þessu pakki, sko. Ég algjörlega sammálaður þetta og ég ekki að tala um það pakk. Ég að tala um pakk sem búið að vera að minnast á þessa hluti líka í gegnum árin. Þetta sama fólkið og sama fólki og klappað og Alþingi þegar að það var útvíkkað skipulag morðstarfsemi, sko, af valdstjórninni og þetta fólk klappaði þegar það var verið að sprengja Palestínu til steinaldar, sko, og klappaði þegar að vondi kallinn í Líbíu var sprengtur í tætlur, sko, eða hann var ekki sprengtur, það var allt fólk hérna sprengt, sko. Þetta fólk bara já, það þarf náttúrulega að fara á í gegnum, sko, iðrunarferli, ég sé ekkert svoleiðis hjá þeim.
Já, við vitum ekki, við getum ekki sagt svona. Við getum ekki sagt svona. Jú, þetta bara drullupakk sem á ekkert erindi upp á dekk fyrir að búa að iðrast og fyrirgefningar, sko. En þú ert ekki arbiterin það hvenær einhver hefur iðrast og hvenær ekki? Jú, ég ræði því. Það verður þá á Seal of Conspiracy Authentication vefsíðunni. Það er þá að vinna í verðlistanum, sko. Ég veit ekkert, sko, á hvaða tímapunkti ég fór að fatta þessa glæpi þessara eins mafíu og þetta gerist í stigum. Ég ætla ekki að dæma neitt sem að, sko, ég skrifaði nú einmitt á Facebookið núna fyrir 2-3 dögum að, þú veist, lendir þú líka í því að þú þurft að kjöldraga þig til að svo fatta þér hvað skiptir máli? Já, býttu augnablik, ég held að sé 2014, frekar en 15, sem ég baðst afsökunar á þessari rás yfir því að hafa gleypt sæjónista lígina hráa og ég hafi ekki áttam á því hvað var í gangi í Palestínu. Ég bað palestínsku þjóðina afsökunar á heimsku minn, opinberlega. Ég hef ekki séð neitt gera það annan, engan. Ég hef ekki gert svona. Ég hef ekki, nei, ég veit það, ég man eftir þessu. Ég man eftir þessu. Einhverju svona drullu plebbar með skítin upp alla veggi, sko. Þeir eiga ekkert erindi upp á dekk, geta bara haldið áfram í sínum drullu biti, sko. Já, ég geri það, sko, við erum ekki mælidómarar á það hvenar fólk vaknar til vitundar munin á mennsku og djöfulmennsku. Jú, ég get alveg lýst mínum skoðunum að því, sko. Já, en ég meina, þú veist, það einhver sem að, þú veist, maður veit ekki, sko. Já, þú veist að það stendur í headerinum á þessu vídeo að viðkvæm gólem ekki velkomin, sko. Já, ég ætla ekki að fara að skóla þig til, ég meina, ég bara að segja mína skoðun af því að því ég hugsa þetta sama og þú veist að tala á þannig að þegar ég horfi á ástand hruninnar menningar eins og það í dag, þá ég meðvitaður það að þessi menning, COVID-menning, var að sprengja Líbíu í tætlur. Hún sprengdi Sýrland í tætlur. Og allskins glæpir sem að vestræn menning hefur unnið kerfisbundið síðustu áratugi. Ég var að minnast á þetta í enska vídeónu sem ég gerði í morgun. Að COVID-19 bara toppurinn á ísjakanum af risastórum ísjaka, sko, sem að flýtur í marandi hafi. En einstaklingar sem vakna til vitundar hvað er í gangi, vaknaður 2001, vaknaður 2014, vaknaður 2020 og fórst þá að kynna þér rannsóknarefni, kynna þér hugmyndir. Og þetta eins og við vorum að taka eftir í vetur með ákveðna einstaklinga sem að vöknuðu á Íslandi núna í vetur við COVID-19 martröðina og fóru síðan að vera með allskins yfirlýsingar út allt af því að fatta eitthvað sannleika allt í einu og við vorum að gera grínaðum daginn, já, tölum saman eftir 2 ár þegar nýjungagirnin þegar útbyrjað að fann að skólast aðeins í þessu, sko. Sko, það frekar að kalla þetta boomerang 19, sko. Af því að það sem að drullusokkarnir hér á Vesturlöndum hafa verið að klappa upp og græða peninga á og hafa bara þótt í fínu lagi, sko. Það eru þessi vélabröð sem verið að nota núna á Vestlendinga sjálfa. Það er alveg boomerang, af því að sko, það var alltaf sagt, sko, já, heyrðu, ISIS í Írak, sko, neða það geta Al-Qaida þá og þeir og falsku fáni, sko. Og það var bara alltaf strengt í tætlur, sko. Já. Og svo var Sýrlandi og bara ISIS, sko. Allt bara ímyndaðar vittlisur, sko. Og svo kemur sama pakki með sömu áraðsmaskíðunar og sömu undirverktakanir, sko, sem að unnu í hinu, veist, bara þeir sem við vorum að það er bara boomerang aftur í hausinu á okkur. Og í staðan fyrir að við sitjum undir loftarinn, þá áttu bara að eitra, það á að drepa megnið að liðinu með eitri, sko. En svo kemur líka eitt flutur á þessu og sko maður stundum að hlusta á einhverja sem eru svona
að greina þetta COVID-ástand og pólitíkina í kringum Trump og alls konar svona hluti. Fólk sem síðan að tala jú, við þurfum að iðka hérna kristilegu gildin eins og fyrirgefning og iðrun og bæn og allt þetta dót, sko. Og svo allt í einu skipta þeir kafla og segja að fara að tala hvað vestræni menningu stafar mikil hætta af innrás múslíma í Evrópu og Norður-Ameríku. Og maður segir, já. Þetta þarna, þegar ég reyndar eftir að stofna félagið, það sko heimskipniðurinn. Það svo heimskipnið að ekki fatta að stofna stofniðurinn einu sinni. Já. Ég ber enga virðingu fyrir þessu pakki. Eflust eru margir að þeim hlutundir hjá mér og kannski styrkja mig með einhverjum þúsköllum eða eitthvað, ég veit það ekki. En veist, það þetta mjög gott fólk sem hefur verið að styrkja mig, sko. Ég get ekkert kvartað undan því. En það ekkert engar upphæðið það maður getur lifað á því, sko. En veist, ég bara ekki séð neitt, ég meina, ég ber virðingu fyrir þér með heimspeki og guðfræði, þar þú alveg bara, það að takast á við þar, sko, en svo allt hitt bara guðfur einhver. Það enginn sem að, veist, ég ringi fólk og segja, viltu koma í viðtal? Bara, nei, þorið ekki, ég ætla að vera í pólitík, sko. Já, það ætla að breyta ykkur, já, en ég ætla samt að vera í pólitík. Það ekki koma að tala það hérna, hjá mér. Nei, þorið því ekki. Ég ekki að tala því, þá ég bara búin í pólitík, sko. Já, ég meina, við bara tölum eitthvað aðeins svona bara létt, sko, þetta þarf ekki að vera alveg svaka samsærist, nei, ekki að ræða það, sko. Og það fólk sem alveg bara fremst í þessari baráttu, sko. Það er bara piss off margar, sko. pissoff.com Það engin að gera neitt, menn að hlaupa til ringi svolítið rungandi hver öðrum í sömu vitleysunni í heimsku söfnuðunum og finna svona smá volt í smá tíma, sko. Svo endar þetta með að vera allt bara eitthvað klístrað partí, sko. Og ég hef ekki náttúrulega að vera í, sko. Alveg fáránlegt pakk, sko. Alveg fáránlegt pakk. Þetta svona svolítið fenómen með, sko, ég og þú erum einhvern veginn svolítið fenómen, sko. Það bara ekki alveg ljóst hvort að við séum heimsk, eins og Páll, eða var ekki Pétur eða Páll sem sagði, það eru aumastir allra. Já, þetta var allt svona vitleysa sem þeir voru að boða. Við erum ekki alveg vissir, sko, hvort að við séum gjörsamlega gaga, sko. Gjörsamlega bara át og vitt. En það þá aðeins skríti hvað við höfum hitt bara eiginlega alltaf í mark, sko. Ég held ég sem skori á mér bara 99%, sko. Ég mist, sko, fenómenið sko, ef það er eitthvað sem við höfum báðir verið mjög færir í að gera, það er að finna ákveðna svona kjölfestugildi og það endurspeglast svolítið í kópavogsfundirum okkar. Já. Og líka þegar við hittum þarna fyrir aftan lögreglustöðina við öndvegissúlurnar. Milli öndvegissúlurnar, já. Að við vorum báðir búin að auglýsa þessa atburði og allt þetta fólk sem hefur skrifað okkur og sagt, já, flott vídeó hjá þér eða flott þessu út að segja og gera, okkur komum ekkert þessu fólki að hitta okkur. Þetta er allt saman pleppar. Veist, og þetta er bara fólk sem í heimskasöfnunum og það er bara flott, þú verið þar bara, sko, og bara, ég stið trúfrelsi, sko. Já. En að ætlast til þess að maður fara að taka þetta leið eitthvað alvarlega. Bara, come on. Já, en þarna var einmitt tækifæri sem fólk hafði til þess að hitta okkur og rökræða við okkur og eins og alltaf með þig sem er búin að vera að gera vídeó lengi en eftir nú ekki hverjandi á Íslandi, sko. Já. Og auk þess að við vorum náttúrulega að gera þarna ákveðin gjörning í Kópavoginum sem að menningarlega hefur ákveði gildi og það var, sko veist, það var enginn sem kom nema Bjarni, sko. En þegar það kemur líka að því að vera að horfa á hvað eru hinir og þessir að gera út í heimi og hvað að gerast í fréttum hérna heima og hvað að gerast í þjóðfélagsverkfræðinni bæði á heimsgrundvelli og hérna heima og tengja og reyna að finna alla þessa vírun undir borðinu,
þá höfum, jafnvel þó við séum mjög ólíkir karakterar og þegar við erum ósammála erum við algjörlega eins og bara grjót í grjót, sko, að þá höfum við alltaf náð, sko. Það endar bara alltaf á því að við komumst að ég hafði rétt fyrir mér, sko, þetta hvað miskilið þetta. Þannig höldum við áfram. Já, við náum alltaf að lósa okkur þá úr allan að því hjólfæri og stilla bara steinunum upp hlið við hlið og halda áfram og við höfum átt mjög auðvelt með að vera að horfa á, sko, inn á þessa rýnendur erlendis og komast að sambærilegu niðurstöðum um þá. Já, þetta nú aðeins verðan, sko, maður heyri bara, sko, þeir eru á prep-fundum hjá NATO og CIA og augunum 5 og 17 eða hvað að pota í augunum, sko. Og þeir alltaf með svona prep-fundi fyrst, sko. Það alltaf kannski að segja uppskriftina hvernig maður heyrir þetta. Ég heyri alltaf í þeim, sko. Veistu, það bara, ég heyri það í orðunum, framsetningun, ég bara heyri strax hvenær það eru disinfo plebbara mættir, sko. Og svo kalla ég þá disinfo, alltaf þessa íslensku, ég kalla þá disinfo og þá verða það svo sárir út í mig, sko. Hvað, nú? Þegar ég svona mikið vilsingur skiptir ykkur máli hvað mér finnst ykkur. Alveg bara. Og svo líka, já, nei, ég ætla ekki að fara þarna þetta. En sko, það sem náttúrulega er svo erfitt að komast fram hjá að ég bara með 99, það er spurning hvort að 99,3 eða 99,6 sem ég hitt í mark, sko. Er ekki 97,3? 973 sem sko 97,4 heilast af COVID af sjálfum sér. Hvað þeir eru? Næ, þetta er lágsóttur húmor. Já, X-ið er 97,4 eða ekki? Nei, ég var bara vitlausast. En maður sér að með 97,7, sko. Ég er alltaf með mikla herri, ég get ekki notað það, ég er mikla herri 90, það er ekkert nálægt því sem ég er, sko. Það bílben er 98,9, ég er aðeins herra en það, sko. Já, en var þetta ekki brandari frá mér? Ef fólk sér ekki, sko, þegar ég virðist hafa rátt fyrir mér, það er af því að þú skildir ekki greininguna. Þetta var brandari frá mér. Varst að snúrum upp á mig. Skam. En já. Þetta var mín röksemdavæsla fyrir því ég var alltaf rétt fyrir mér, sko. Já. Þegar þú sást mig á rátt fyrir mér var að því og miskildir greininguna. Ert þú með 107% rétt? Nei, ég var einhvern tímann með þetta einhver stað. Ég var eitthvað að tala um þetta fyrir þetta eða einhvern tímann. Já. En svo það sem áttur að koma næst, sko, það er fullkomið fjármálahrun, þess að þetta peningakerfi á þetta hrynja. Bitcoin er á þetta hrynja niður 0 líka. Verð á timbri hefur tvöfaldast núna. Ok. Verð á sojabönum hefur, það er bara beina línur upp, sko. Getur mér að kannski kíkt á það eitthvað, ég veit það ekki. Höfum við haft einhver áhörfundur í kvöld? Ég sé að kommenta frá þeirinn alveg döður. Já, það er búið að vera stöðugt, sko. Það er eitthvað renneri, sko. En hérna er gull, sko. Það er að vera að pressa það niður, sko. Og silfur er á leiðinu upp líka, sér það. Hvaða vefsíða er þetta? Ekki, þetta er sænst. Ég get vesla hérna í vill, sko. Þetta er timbur. Sér að það er bara svona heimsmarkaðsverð, svo bara búm, beint strik upp, sko. Þetta er það sem kallar exponential. Sojabönir, það reyndar ekki með hámark sem var hérna, hvernig er þetta, 2012, sko. Þeir eru ekki alveg komnið þangað upp, sko, en þetta er ekkert kræsis, sko. Þetta er bara markaður að leita eldri hæ, sko. Hvernig er nú aðeins að koma niður aftur. Þetta var að fara alveg niður í 0, sko. Þetta er píramítasvindl, sko. Já, nú hérna er þess að sænskur banki.
Og svo hérna athyglisvert að sænska krónan að styrkjast. Þess að hún kemur hérna úr 9 krónum niður og farin niður í 8 sko. Og virðist vera að stefna töluvert niður sko. Þannig að sænska krónan að styrkjast á móti dollara. Það náttúrulega líka því það var ekki hérna þetta lockdown vitleysa sko. Evran sama þar sænska krónan að styrkjast gegn evrunni og hérna evra og bandaríkjadollar eru náttúrulega bara á leiðinni til helvíti sko, saman það ekkert að marka þetta hér en svo var annað sem að ég tók eftir sem ég var mjög hissa á sko að norska krónan að svigna gegn þeirri sænsku sko. Þannig að sænska krónan bara sænska þjóðfélagi bara að meika það sko í gegnum alla þessa vitleysu sko. En það sko þetta En hefur borað íslensku krónuna sá eða? Ég veit ekki hvort hún hérna byrjuð valúta hún náttúrulega svo lítil að ég veit ekki hvort hún sé hérna eins það nú ekki all pörin það sko ég get leita hérna hvað ekki, IKR eða? ISK já sýnist það ekki verða á móti dollar þá það ekkert á móti þetta bara svo lítill gjaldmiðl að þeir ekkert að En manstu þarna ég ætlaði að kaupa virtual server þarna hjá, hvað heitir það aftur, Hert? Já og svo fór ég að kíkja inn á að ég var að spá í að því þeir voru að klára þarna The Hive og gast keypt Brick hjá þeim þeir eru verið að reyna að fá fólk til að kaupa Brick í þarna eitthvað hjá sér áletrað The Hive Dell Big Tree Brick The Hive Dell Big Tree Já Því, þú veist, ég fylgist með honum á 50 dagum þegar The Hive þátturinn kemur út og þau eru eftir að þau fluttu til Texas í vetur eða haust þá hafðu þau verið að byggja upp þar og þau hafa verið að markasetja það að fólk kaupi múrstein, áletraðan múrstein Já, það bara í garðin í honum sko Já, þetta var svona cool ég fór inn á vefsíðuna og sagði ég ætti nú kannski að henda $100 í að kaupa eitt múrstein það væri í múrsteinunum Reinberg eða Guy Ellis from Iceland það var að selja þetta Nei en ég var náttúrulega ekki að fara að eyða $100 ég hef engin efn á því en ég fór satt inn á vefsíðuna að tekka á því sko og þá kom linkur að Íslendingur alveg eins og þarna með þegar ég ætlaði að kaupa virtual serverinn ef þú ert á Íslandi þá ertu bara á vafarsömum flokki en þá sko bara í ruslflokki Já Þeir Brick í Shanghai Það hérna hvað heitir Já hvað heitir hérna Asia Economic Zone í Shanghai sem var stofnað líka sem endurreist á gamalt félag sem Japanir stofnuðu á stríðsárunum þetta sionistar sem að gera þetta Ég veit ekki Ég veit ekki Náttúrulega ef þú græðir pening á því þá eru alveg pottið einhverju sionistar í það sko en maður veit ekkert sko með long play það manst þú eftir því þegar ég var að greina hrunið 2008 og var að pæla í því hvort Rússar hefðu ítt þessa stað og var að tengja því það við átökin í Ossetíu
Og þá var ég ekki að pæla í því hvort að Rússar hefðu í rauninni komið hruninu 2008 á, heldur, sko, að því ég var búin að átta mig á því að módelið, hvernig módelið virkar, hvort sem það COVID-19 eða hruninu 2008, að módelið virkar eftir gamalli sovjerskri uppskrift. Sovjetmenn unnu í því mörg ár að þeir ættu svona grasrótarhópa, astrotörfhópa á Vesturlöndum sem aðfylltust ákveðna tegunda marxisma, fengu fjármagn úr alls kyns leynisjóðum, þar sem að fólk var leitað upp í háskólanum þegar það var á háskólasviði og var síðan sko nurturað, ég veit ekki hvernig ég segi þá í íslensku, að það var sem sagt ræktað næstu 10, 20, 30 árin og meðan það var að koma sér áfram í stjórnvaldsframanum eða innan efnahagslífsins og þangað til hægt var að nota það, kippa í spottana á því í einhvers konar coordinated aðgerð, jafnvel þó það sjálft hefði enga yfirsýn yfir það. Þetta er gamalt sovjest módel og sovjetmenn gerðu þetta, bara þetta var partur af þeirra aðferðafræði í þeirra stríði gegn vestrinu. Og þegar ég fór að skoða 2008 frá þessu sjónarhóli, þá stemdi allt. Það stemdi bara eins og stafur á bók. Og þá fór ég að pæla í því hvort að Rússar hefðu keypt í spotta sem að þeir höfðu vald á út af því sem Sovétmenn höfðu gert áður. Og ég Já, þetta er bara svona bollaleikingar. En þegar ég fór að spá ég var eitthvað að spá í daginn sko, með þetta sama varandi COVID-19 dæmið. Vegna þess að sko useful idiot fyrirbærið er svo mikil snillt þegar þú byrjar að fatta useful idiot fyrirbærið. Sko, ef maður, sko ég er mikið verið að velta því fyrir mér af því náttúrulega þegar ég er að tala um sturlunina sem er í dag og hvernig raunsæi hefur horfið og annað. Þar er ég meira að horfa heimspekilega og trúarfræðilega. En ef ég horfi geostrategist á hlutina, út frá geopolitical strategy, og ég hef sett þetta í vídeóin mín, þá hef ég komist að þeirri niðurstöðu að þeir sem græða mest á þessu ástandi eru Japanir og Rússar. Tek eftir hérna að HBSC er miklu hærri bygging heldur en BRIC. Þeir eru bara smá tippi hérna. Hvað er HBSC? Það er Hong Kong, það er breski bankin sko. Þetta er brettar sko. City of London banki. Alveg sama hvað þú kemur að þessum banka, það er bara glæpastarfsemi sko. Þú peninga og allir pakkin er hérna. En sjáðu, þetta er globalista. Það eru miklu globalistar hérna í Singapúr. Þetta er stór borg. Mikið hérna kínvest. Þetta er mjög spennandi menningarumhverfi í Shanghai. Þetta er náttúrulega, þetta er síónista bæli sko, en eitt af þeim. Ég er að segja það, þetta er ekkert kínversku kommunismi, þetta er Shanghai, er alveg sér menningarsvæði. Hefur alltaf verið og verður alltaf. Þetta er hérna Singapúr, eða ekki? Þetta er Shanghai, byrður það. Nei, á Shanghai, já. Ég las þetta eitthvað á Kolvi. Já, þetta er Shanghai. Shanghai er cool. Mér langar að fara til Shanghai. Heyrðu, þetta er flott, maður. Þeir verður ekki lengi að drepa þig þar, maður. Nei, bara, þú veist, Shanghai er menningaborg sem ég var á. Það er bara eitthvað í sjálfum með það. Það er ekki gott að eiga viðskipti í gegnum Shanghai. Það er allt margfaldast í verðið og kemur nálægt Shanghai. Ef þú shippar út úr Shanghai þá bara fer allt í vitleysu sko. Það er betra að taka beint frá héraðunum sko. Framleiðslu héraðunum. Og það, já, ég held að vera Singapúr.
hérna, ég held að þetta væri hérna og ég er orðin þreyttur sko. Hvað heitir það? Já, Singapúr. Ísland, Asíu. Singapore. Þetta hins vegar hann Joe Rogers hérna. Jim Rogers, já. Það var ekkert heyrst í honum í svolítið tíma, nema ég hafi ekkert verið að fylgjast með rétt ás. En það svo mikið, hann náttúrulega hann nú bara svona skilgreining á disinfo, en þannig Lee Kuan Yew, ég nú mikill aðdáandi Lee Kuan Yew. Já, einmitt. Ég fjalla mikið hann. Já. Það margt gott í Singapúr, sko. Það þetta þeirra gjörsamlega dehumanized, sko. Hvað raunverulegt það? Já, það svona spooky. Það margt sem að gera spooky, núna til að verið að gagnrýna Tæland mjög mikið. Nú. Já, það sko Tælendingar stóðu sig, veist, ef við horfum á COVID-pælinguna, eins og meginstraumurinn horfir á hana, að COVID sé bara til og allt það, að í baráttunni gegn COVID þá stóðu Tælendingar sig bara, við voru í hópi 6-8, þeirra 6-8 ríkja sem stóðu sig best. Og fengu mikið á hóli og sko Tælenska heilbrigðiskerfið hefur verið að fá alveg gríðarlega mikið á hóli á síðustu 20 árum fyrir að standa sig alveg framúrskarandi vel. En núna á undanfarið hefur komið í ljós að Tæland neitar að taka þátt í COVAX-aðgerðinni sem er VU-aðgerð og er samstíga Gavi-aðgerðinni. Gavi og VU og COVAX er nánast bara sama fyrirbærið og Íslandi með því. En Tælendingar tóku aðra afstöðu. Þeir tóku þá afstöðu að vinna sjálfstætt. Að vera sérst ekki undir miðstjórn VU með þetta. Og þar með breyttist öll umfjöllunin í meginfjölmiðlum, bara Tæland og bara aftast á merinni og allt bara í skíti í Tælandi og ömulegir og bla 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 bla. En það náttúrulega, ef þú skoðar pólitíkina í Tælandi, þá gerst alveg raunum það er fullt af fólki í Tælandi sem er mjög ósátt við konungsríkið. En það er líka mikið af fólki í Tælandi sem þykir mjög vænt konungsríkið. En holt og bolt með tælenska menningu, þá gleymir fólk því að Tæland þýðir fríland. Þegar þeir skiptum nafn úr Siam yfir í Tæland, þá voru þeir að draga fána á húnni og benda á við erum eina asíska ríkið sem stóð af sér heimsveldin. Og við erum frjálst land. Og eins og fólk sem hefur kynnst Tælendingum, og ég náttúrulega átti einu svona tælenska kærustu sem að býr hérna. Þannig ég kynntist svolítið tælenskri menningu í gegnum hana, kynntist fullt af fólki, Íslendingum og Tælendingum, að þetta er mjög duglegt fólk og það er alveg með á nótunum. Þetta er engir kjánar, sko. Þetta er fólk sem á sitt eigi tímatal og sitt eigi letur og þekkir sína sögu mjög vel og það er svona áhugavert að fylgjast með að þeir eru sérst að taka sína eigin afstöðu. Þeir eru samt með reglur bólusetningar og grímuskyldur og alls konar svona dóti svo allir hinnir, sko. Það þeir alltaf þurfa að vera með í partíuna, sko. Þeir vil ekki vera Kúba suðursins. Já, akkurat. Akkur viljum við ekki vera Kúba? Hvað er því? Já. Þeir hafnir globalistum. Það er ekki gott mál? Ég held það, sko, en þetta er svona áhugavert, sko. Malaysia hefur líka farið nokkuð skynsamlega í gegnum þetta, sko. Já, ég hef ekki sett mig inn í það, en ég leið og minnist á það, jú, ég hef eitthvað heyrt það, en Malaysia hefur líka verið undir ákveðnum árásum ákveðni gagnrýni, en Malaysia stendur Íslam mjög sterkt af vígi og þeir láta ekkert vaða svo auðvitað lífið sig. En ef ég er að horfa á þetta, sko,
ef ég fæ aftur að snúa mér að Rússlandi og Japan, að Rússland hefur farið ákveðið svona vegasaltleið í gegnum þetta COVID-19 dæmi. Þeir gerðu Pétursborg og Leningrad, Pétursborg og Moskvu í lockdown í fyrra vor og þeir voru með, en eins og ég hélt fram með mitt í vídeóm á sínum tíma, þeir pössuðu sig á því að megnið á borgunum voru ekki lockdown, þeir pössuðu sig á því, alveg svo Japanir gerðu þetta nefnilega líka. Þeir pössuðu sig á því að þær borgir sem að fóru í lockdown voru þær borgir sem að Vesturlönd horfa mest á. Leið og fólk sá Tókjó, Pétursborg og Moskvu fara í lockdown að í mánuð, þá sannfærðust öll Vesturlönd það að Rússland væru að gera lockdown. En þú varst ekkert endilega í lockdown í Ekaterinburg eða Ulan-Ude eða í Kursk. Og þannig að það áttaði mig á því það ákveðið sýndamennska í gangi, það ákveðið svona lip service í gangi, alveg eins og með það að við sjáum til dæmis að þegar þeir koma fram með Sputnik 5 bóluefni byggt á adenovírusnum og þegar maður, veist, ég bara að horfa, ég sagði þér í upphæði, ef ég horfi á þetta í gegnum meginstraumskattið. Það bara svo fyndið að Putin býr til einhverju svona sullar saman einhverju. Já, en þegar þú lestir til þá fræði, adenovírusfræðin, þá kemst á raunum það að þeir sem voru að vinna að þessu að byggja á mjög sterkum grunni. Þeir eru ekki að vinna þarna með messenger RNA, heldur koma þeir inn á sjónasviðið á undan öllum öðrum með bóluefni sem byggt á klassískum aðferðum, sem byggt þegar þú ferð ofan í bóluefna rannsóknir og bóluefna árangur, þá kemur í ljós að þeir sem að vinna með þennan adenovírus og þau fræði sem Sputnik 5 byggt á, nýtur mjög mikilla virðingar og þú finnur mjög lítið af antivaksín greiningum gegn því. Þannig að þú sér að þarna kemur fram eitthvað sem að þeir hafa sjálfur mikla trú á, hafa mikla rannsóknar vinna bakvið og bla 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 bla. En við sjáum líka þegar núna eftir því sem tíminn hefur liðið, þá sjáum við að það fjölgar bara frá viku til viku, þá fjölgar þeim löndum í heiminum sem að segja nei, við ætlum að hafna messenger RNA, við viljum frekar Sputnik 5 eða afbrigði af Sputnik 5. Það verið að tala þróun á Sputnik 5 afbrigði í Kína og í Indlandi og víðar. AstraZeneca til dæmis, sástu myndina sem ég postaði á Facebook að ég skrifaði Lyfjastofnun. Ef þú ferð aftur í myndina þarna og flettir upp það, kannski gaman að setja það inn í vídeóið, að ég skrifaði Lyfjastofnun fyrir núna á föstudagskvöldið. Það sem ég tók fram að ég fór inn á lyfjastofnun.is og las þessi 3 bóluefni sem byrjaði að nota hérna og eitt þeirra AstraZeneca. Hin 2 taka fram að þau séu messenger RNA, en það kemur ekki fram í fylgiseðlinu með AstraZeneca hvort það sé messenger RNA eða ekki og ég bað að Lyfjastofnun myndi svara nánar til þetta og í leiðinni vísa á ef lífveldið væri búið að gefa út einhverjar upplýsingar munin á klassískum bóluefnum annars vegar og messenger RNA stunguefnum hins vegar. Að maður að sjá reyndar mikið af villandi fréttum, maður sér til dæmis eitt af því sem fékk mig til þess að skoða þetta. Ég var búin að sjá fréttir í vetur það að AstraZeneca væri að hefja samband við Sputnik 5 fyrirtækið, sem ég man aldrei nafnið á hann í Moskvu. Og það kemur einmitt fram, ef þú ferð í fylgiseðilinn á Lyfjastofnun fyrir AstraZeneca bóluefni, það kemur fram að þeir eru með adenovírus úr monkey base. Úr einhverjum apagrunni og það er sérst vitað þegar við vilja vinna með Sputnik 5 liðinu en við sjáum að meginstraumurinn, þessi gafi Bill Gates straumur í því að búa til fréttir til þess að ala á efasemdum meðal fólks AstraZeneca efnið. Ef meginstraumurinn segir frá aukaverkunum eða vafaatriðum eða efficacy yfirlýsingum þá það bara AstraZeneca. Þannig að maður sér að messenger RNA klíkan að vinna í því að veikja tiltrú fólks á AstraZeneca efnið og þá sér maður þarna einhver átök í gangi.
Þannig að þetta svona áhugavert, sko. En þarna einmitt miklar samkomur hjá heimskasöfnuðunum, sko. Ringsnúast í kringum þetta einhverja rökræður þessi bólefni, sko. Ef að bólefni virka, akkur það ekki búið að finna bólefni við AIDS, til dæmis. Akkur ennþá að greinast AIDS. Þeir eru búin að hafa alveg 20 ára til að leysa það vandamál, sko. Akkur ekki búið að finnast lækning við krabbameini? Eða bóluefni við krabbameini? Já, hvað bóluefni við berklum? Já, og hvað bóluefni fyrir bara flensunni? Sko núna þetta að gera flensubóluefni í langan tíma. Síðan 1930. Aldrei virkað. Já, búið að vera að þróa bóluefni gegn influensu í 90 ára og það hefur aldrei virkað. Já, en þeir sem að framleiða eitthvað og selja eitthvað, þurfa aldrei að ná árangri. Einmitt. Ég bara, að ykkur sé að hlusta á þessa vittlýsinga bara, þetta bara svona ég var að horfa á þetta bara frá meginstraums sjónarhorninu. Já, heimskasöfnuðinum. Að það verið bara þeim að hafa sína trú og sín söfnuð. Það gaman að þessu öllu saman, þetta allt saman vitleysa. Við erum að fara í 5 klukkutíma, ég veit ekki hvort það eitthvað fyrir að slá okkur út, sko. Nei, þetta orðið gott. Ég held að sé 6 tíma limit á YouTube eða eitthvað. 4:56, við erum komið fram í öllum álfuru mínútum eins og 3 tíma 33 mínútur. 4, 5, 6 er flott. Láta það skella í 4, 5, 6, 7. Bara tellja niður. Þetta er orðið gott hjá okkur. 4, 5, 6, 7, 8. Við erum báðir búin að verða pirraðir í kvöld og hlæja því öllu saman. Já. Skara verða í 5 tíma blaðri, sko. Það kemur maður ekki. En eru við ekki búin að negla einhverja góða sannleika í kvöld? Jú, þetta var mjög gagnlegt, sko. Þetta er nú yfirleitt gagnlegt eftir á, sko, hjá okkur. En þetta búið að vera gaman. Sömuleiðis. Og ég fekk smá hól, hefði mátt vera meira hól en ég fekk smá. Já, með hundi maður ekki að gefa honum allan kekspakkan. Þetta veistu. Ég þarf ekki að hæla þér, þú sér það sjálfur, sko. Já, það er bara sjálfsbjörgin. Hefði mátt vera meira kommentum hann okkur að vinna úr? Nei, þetta er ágætt. Menn eru hálfsofandi, það er ekki allir þessi steinsofna fyrir saman sjónvarpið. Það er allir dofnir af rafbylgjunum sem er að koma á jarðskjálftunum. Já. Ég held að sé reyndar það er eitrið í chemtrailinu sem er að fara með fólk. Herru, takk fyrir þetta. Ég minni fólk á miðasöluna við útganginn, eða var að innganginn, hvernig var það? Og mun að styrkja líka hjá Guðjóni, þá er að miðasala við útganginn. Hverju ekki leitt út með borgið, sko. Herru, góða nótt, við þurfum að gera þetta aftur. Kann maður finna rafsina þennar aftur? Nú hef ég eitthvað að hlusta á í vinnuna. Já, það er bara takk fyrir mig og Guð blessi þig og þína. Já, við heyrumst. Ok. Bye. Bye. Góða nótt öll. Bye.